баба, нана. ТӀаккха иза нана, бабех ала тарло, жима бе ала ца олу, нана олий, шен бабушкех. Ткъа иштта настолько кӀорга а дуй, оьзда а дуй иза, дац, и цхьана хӀуманца долуш дуй те аьлла, дац, настолько хаза ду-кх и, приятно ду-кх иза, дац, уьццул гӀиллакх. ТӀаккха и цхьа муха ду иза хӀума тӀехь, и Делах тешарий, и адамал бохуш долу хӀумий, мел чӀогӀа иштта цхьа вайца Ӏедал цхьаьна гӀиллакхаш ма чӀогӀа почти ду вай. ХӀума кӀорга ду иза, Ӏам ду иза, дац, Ӏамийна вер воцуш, и цхьана дешнан кхин маьӀна долу, шорта Ӏамо йиш йолуш ду-кх вай, шен бух болуш, хаза. Шуьш тахана. Дела реза хуьлийла. Масана дийца иштта хаза ду, Дела, чӀогӀа хаза дац, юьхькӀам хуьлу иштта, хӀума иштта тӀаьхьа а кхуьу, ца хууш вер тӀаьхьа кхуьу, хӀинца цхьа дицделла а хуьлу, кхин даккхар нисло, цхьа дицделла. ХӀинца оха чохь бистхуьлуш хенахь суна, иштта цхьа раз олий цхьамма цхьаъ дийца ма дийца, хьажахь суна и хууш ма дара иза, Ӏалелай дицделла хилла суна и олий, юьхькӀам хуьлу иза хӀуманна тӀехь дац, иза цхьа и кхин доккхуш, дуьйцуш хилча, тӀаккха иштта вовшийн тӀаьхьа кхуьур ду-кх вай хӀуманна дац, вай нехан хӀума кхин даккха яц, вай вешан хӀума ду-кх вай кхин а даьккхина. Иза и хьадало гӀерташ. Дела реза хуьлийла шу. Рузба Дала къобалдойла массеран. Аллаху амин. И мосул тахата. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. Ламанхо, хьо цхьаъ дуьйцуш варий суна? ХӀа, хьо цхьа хаттар дала гӀерташ волуш, ма дӀайоьдуш йолу тема юкъара ца ялийта, ца далийтира вай хӀинца. Юкъара яьлла аьлла хета суна. Не, уже эта как бы тема прошла, была тема о похищении девушки. Ну да ладно, это прошло уже, как бы не хочется опять начинать. Ничего, весело, хӀума да, ты что-то хотел спросить. Не, просто с чего всё это началось? Вот что вот вы традиции, вай Ӏедал, да, с чего всё началось? Вот кто это нам так, знаете, в голову это нашим чеченцам втюхал, что это можно, что надо воровать девушек? Тахана шичина маркхетар цхьа осал буй Ӏадат бохуш йолу, и санна нах йоцу хӀуманаш юкъадаьккхина ду потихоньку, чуть-чуть. «Кавказская пленница» кино-м ца хьийжина те дукха? Да, смотрел я «Кавказскую пленницу», да, как они там её воровали, видел я. Халиф, прочитай нам, пожалуйста, хадис дня. Сегодня как раз-таки пятница. Ты халиф православных. Хьо шайтӀанаш лахкийта гӀерташ ву, я уьш хьагулдайта вало? Иштта дац цхьа хьадис ма. Сперва и то, а потом другое канал. Масуд, маршвол, ты хотел насчёт денег спросить у Ибряйма, я помню, что у нас была введена валюта. Тоже было, да. Да, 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 да. Хьажа Бергфрау. Thank you very much. Ибрахим, у нас была введена купюра в Ичкерии, при Дудаеве. Этот, как его, нахары. Мы успели ими попользоваться или нет? Нет, не успели. Тут у любого можешь спросить. Все знают это. Просто их напечатали. Но вот из-за того, что русня на нас напала, не получилось осуществить, пустить их в обиход. Из-за того, что русня нарушила свой договор, да, получается? Суна хуур ду дай. Из-за того, что русня... А, вистхила. Бехк ма билла, ИбрахӀим, сайн дагадеъча дийца ас. И нахарший, тӀаккха паспортш ма хилли, цхьаъ хилла ма яц суна, иш хьалхаваьлла цхьа. Паспорт, и нахарший, хӀаъ. И гӀазкхаш вейтан аьлла, и хеза суна, тӀаккха тхо цхьанахь склад чохь делахь, подвал чохь делахь, и нахарш ду боху цхьанахь Ӏуьллуш. В Мюнхене, паспорт. Они в Мюнхене. А? Они в Мюнхене. Эти деньги, паспорта ждут своего предназначения. Они сейчас в Мюнхене находятся. И нахарш ду, паспортш цхьанахь ду моьтту суна, Ичкери бохуш ду, мила ву Закаев, мила ву, уьш духкуш ду. Суна цхьаъ ди, оццул нисйина фамилия, имя, фамилия, имя. Короче, винчу а даьккхина фамилиях, имя, имях, отчество цхьа. Суна цхьа базаре хьакхаьчча, суна нисде аьлча, дӀадахьийта. Ну, им цкъа чун уьш дац. Короче, иштта боху боккха, и паспортш ду вай цхьана Ӏуьллуш лаьтташ ду, вай духа а дирзина, вай дине дац, вай бакъдолу дин ду, и нохчалла тӀе, дин тӀе а дирзина. И де яц, и ислам головного мозга, корта чуьра оззар хьа а яьккхина, дӀа а кхоьссина, шайн Ӏарбошна, шайн арабийюн лисанун аьлла, царна дӀа а кхоьссина, вассалату вассаламу аьлла, милаш аьлла кхуза туьйхина, иза дӀа а даьккхина, вай нохчаллий адамалла тӀехь дӀадахча дац. Да, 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 без всяких отрезаний голов там, да, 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 из расчленительства вот это всего. Вот это убрать всё, и всё получится нормально. Да. И бая, канал. Дерба, дерба, вай то чӀирхо шен карвичи, и чӀирхо цомгуш карийча. Метта валац, Ӏадвуьтуш хилла. ТӀе шайна карвийча цкъа хьалха билггал волий, хатта а хоттий, муха нисделлера, наха дуьйцуш санна делахь дацахь, и вай оцу меттехь гучуделла, и гуча а даьлла, Ӏадвитина меттигаш ма ю оццул шерашкахь. Шайн чӀирхо, шайн да вийна хила и, я цхьа ваша вийна хила и, гуттар и лаха ма веза, лаха а веза, кечам бан а беза. ТӀаккха шайна напкъ латта а дан деза, чохь берш, чохь болчарна а латто деза, юха цхьа догӀу разведкан волцунах лела везаш ву и шайн вижар, гӀаттар, шадерг эцу тӀехь долуш, ткъа шайн карвича, шайн хӀума галдаьлла ца хилийта, цуьнга хоттуш ма хилла, иштта ша хьанех ву, хьан чӀирхо ву, и муха нисделлера, хьайн дийцар дарий ахь вукху, дӀадуьйцу тӀаккха. ХӀара нис ца хилера хьуна, тӀаккха хьо витира-кх ас олий, иштта Ӏадуьтуш хилла, оьшуш делахь. Меттиг ша йиъначух тера ду. Иштта ма ду, вай дин иштта ду. Нехан дин, Ӏарабийюн, марабийюн, тера шай ду, вай церца бала бац. Иштта ду-кх. Да, да. Халиф православных мусликов. А что ты скажешь по поводу этого? Я скажу, что имам Шамиль петух. Имам Шамиль петух, бая? Бах, ша долу хӀума дӀадоккхуш дӀайолаелла буьйху хьакъ ю-кх и имамат хӀоттийла. Слова дня. Дела дина ца, он много чего натворил, этот имам Шамиль, он. Много. Иза Киевский вогӀура, до, вари дайша лелийна болу Казан, мел хӀума хӀаллакдина цу ублюдок ву. Аллахьи закон дӀахӀоттор ду вай, дӀа а йолийна, вот он, как обычно. Подожди, нохчий бу кхузахь, иштта там баьхки, которые его избрали. Цхьа нохчи избрать вина вац. Нохчи избрать ца вина. Со висалетиш. Со цхьа хӀума дийца волавеллера, до цхьа халифаш тӀера, ламаз муха юкъадаьккхиний, и хӀума дагадайти ахьа соьга, Хьасан, со Дела реза хила. И цу хенахь цхьа разведка хӀума а ца хилла, иштта аьлла, элира-кх, иза цӀе а валийра, цхьа тема хийцаелла, я со гена велира моьтту суна, дицделира суна. ТӀаккха царна и хӀума эш а дац хӀинца, наха хьан хӀун леладо, халиф шай хӀоцунах, наложница юккъе а ваьлла, шай воллушехьа, переворот хуьлий, йой, тухий, и кхоссий дӀа а вуьйтий, кхиберш дӀахӀутту, юха кхечара, хӀара иштта Ӏехавала ву Ӏаш, я хӀара кхоссий дӀа а вуьйту, ницкъ карахь болчунна ма дай, бусалба динахь, ту, имамул, шайхул ислам, Тумсос ма-аллара, цо хьахдо-кх шайгара дуьйцуш ма дац и цо. ТӀаккха цундела царна хӀун эш, дера дан деза вай, хӀинца мазгехь ламаз ца дичунна, Дала и вагийна ца Ӏаш, и вагийна чим хиллачул тӀаьхьа юха а кхоьллина, юха а вагор ву боху, и хӀумаш придумать деш. ТӀаккха ша пайхамаро олуш боху, шена ламаз хан хилча молла кхойкхина, къамат дайтина, шен пайхамар бен вала, хьалхавала бакъо яц олуш ма хиллий цара. Шайн меттана кхиверг хьалха а ваьккхина, цӀахь ламаз деш берш боху цо, цӀахь ламаз. Са бусулба нах, бусулба агош берш. Шайн дуккха дечка этта, тӀехьа нах хӀоьттина и дечка царний. ЦӀахь ламаз деш берш. И го баккхана тӀехула и вай хьайбахе муха дина. Изза гӀиллакх ду-кх, изза дин ду-кх и гӀазкхий, и Ӏарбой, цхьа дин ду-кх церан, цхьа источник ю, цхьа бух бу. Тохха да, баккхана дечка а йиллина, дечка а диллина, и да багор ма бара ша бохуш. ТӀаккха и хӀумаш дийна, тӀаккха церан мазхӀабехь дина хилла-кх цара, и хьахедара, и хьайбаха дуй, лелийнарг. Ермола, верг, кхиверг, мила вара, бери, ца бери, цара шайн мазхӀаб тӀехь лелош хилла-кх, цигара хьадийна ду-кх. Вайн дац и хӀумаш. Короче, ица маьждигехь ву, маьждигехь мича вахана, хьан хӀу лелийна, цигахь разведка ю. ТӀаккха генахь балхахь верг ву кхечу гӀалахь, кхечу юртахь. Цунна лаххара барамехь, кӀирнахь, и цу рузбана, хӀетте ван везаш вуй, рузбана хьан везаш, цо тӀаккха доттагӀашка, накъосташка шайгахь дерг, лелош дерг, ша лелийнарг, хӀу лелош ву, хӀу разведкагахь санна къайлаха лелош вала, иза гучудер ду. Кхо кӀира далахь юханехь тоба дан дезаш ву, кхо кхаа рузбана и ца винехь, тӀаккха хьовсал и мичахь ву. Тхо цхьанхьа цхьа кӀело ян гӀерташ хӀума ас те аьлла, хьовсал, таллам бел, цхьа шайх, хьажал, хӀей, шайх, цхьа ши хьадис придумать дела, цо цхьа ши хьадис придумать йо, хьо те ваххал, ламаз мичахь, хӀу, муха олий, иштта долийначух тера ду цара и ламаз, цундела хьала а даьккхина, цунах кхин муха, и чӀагӀдархьама муха болх бина цара. Кхидолу Ӏибадаташ, марха кхабар дерг, закат, ша дерриг а аят доссош, иштта тӀедиллина ду, боху цара. ХӀара ламаз дукха деза долуш, дӀо ворхӀалгӀа стигала, Сидрул Мунтахьа, Ал-Буракъе хиъна, дӀо цхьана хьала а вигина, цхьа сказкаш, цхьа дитташ, цхьа полларчий гина, цхьа гӀаннабарш, ва, суна ва, жоьжахати чохь баго, и зударий бу жоьжахати чохь багош. Божарий шайн ма-товв лелаш бу, цара гӀазот до, царна наложницаш хуьлуш, ялсамане боьлху. Короче, цхьа хӀу оцунах ца хууш, Мальчики танцующие, бачи-бази там. Пайхамаро, цу тӀе кхачале, пайхамаро дехьа ца хууш туй тоьхча, и туй, короче, ша вратаро санна кхоссало и туй хьалавоций, шайн батах мара-Ӏуьргаш, короче, ялсамане хуьлу цунна. Эцо, и цунна и хуьлу, а важа ламаз оьцуш волу, Делан дуьхьа ламаз дӀахӀоьттина волу. Цунна цхьанхьа цхьа маӀар Ӏотталла, екъа хӀума йиса, и хьо, хӀара хьавалаве, хӀара ваго везаш ву. Олий, короче, цхьа боккхур бу-кх и, вай цунца вала бу со, кхеча вац, и Ӏаддита дезаш ду, и хӀумаш хьеха а ца деш ду. Юьстах даха вай бан безаш шорта болх бу тӀекхуьуш. ТӀаьхье ю, ах сов галъяьккхина, вассалату вассаламу аьлла дехьабаха бу. Вай, со эр ду-кх аса, сан дисина долу цхьа жимма хьекъал цхьа метта гӀерташ, кхин хӀума дацахь, со галваьлла хилла хиъна, сеца со. ХӀинца кхидӀа вай тӀекхуьуш болчарна и хӀумаш вовшахтухуш, цаьрга кӀай дерг кӀай, Ӏаж дерг Ӏаж, иштта охьа а дуьллуш дац. Церан шайн хьекъалш ду, шайн кортош ду церан, ши царна хуур ду-кх, нийса дерг, доцург царна хуур ду аьлла хета суна. Кстати, канал, я сейчас наблюдаю вот своих сверстников, вот это вот. Они это всё потихоньку, у них вот логика включается, нет, нет, они вот это вот арабские сказки, вот это всё перестают верить потихоньку. Я вот это наблюдаю сейчас. И чӀогӀа дика хӀума ду. Ӏарбой юкъахь ма ду. Кегий нах буй Ӏарбой, церан шайн хӀумаш делахь. Да, я это слышал, да, я видел там видео, там есть. Дукха занижать йо, лаххара йо цара, 100, 120 кхин дукха а хеза шарахь иштта юхаболуш. О, юхаболуш, царна дукха шоковый состояние. Суна сайна а хилла и хӀумаш дац. ИбрахӀим, кхечара, Халиф. Эцу цӀехь дӀаваха гӀиртина волу саг вуй, цӀехь хьаша хьуна, о, хӀара хӀун ду аьлча хьуна, хьа. Те, которые уже выходят из ислама, ты имеешь в виду, да? Маршалла ду шуьга массаьрга, Дика ву. Канал, а, марш вогӀийла. ЛадугӀу, Канал, Канал. Ты сказал, они в ужасе бывают. Это именно когда они выходят из этого состояния, имеется в виду? Ты же, я правильно понимаю? Примерно, да, хьо ара хьуна хьажал, хӀинца масала, со вуьйцу ас, хӀинца цхьаъ дуьйцуш ву, цхьаъ лелош ву со, суна тхан дас а Ӏамийна, тхан деда, иштта ас куьг лоцуш маздиге лелла. Со гуттар а иштта, хӀун оцу цунах, цӀа веанчул тӀаьхьа, дукха ас Иорданехь со ламаз деш, сан баттанаш а болура, со даже со доьшуш волчу хенахьа, Махачкалехь, Пятигорскехь, эццигехь баттанаш а болура сан, и Къуръан ламаз ца деш, я къилба даже мича агӀор ю ца хаьара. Ну, иштта и дан деза-кх ас, маца дина со нислур ву-кх, нисвала хьожур ву со, нисвала веза со, дицдала ца деза суна бохуш, цхьа иштта и хӀумаш хуьлура ойланашкахь, керчаш. Ну, сайна и нис доций ма хиънехьа, цунах ванах цо мича вуьйцуш хилла техьа, и хӀума хилла-кх цунна, хӀоранна шай, ша тайпа хӀун хир ду, и ас цунах иштта шоковый состояние, цхьа лёгкий шок олу цунах. ХӀинца кхечуьнга аьлча муха хир ду те ас, хӀинца и чур, вай чурнига цунна, со, тхо Пятигорск, тхо, а? А дуьйцург дуй, шок яц, у меня тоже это было. Но прикол в том, что человек, когда выходит из этого состояния, у него появляется вопрос: а если я это неправда, то получается, если мы умираем, то куда мы попадаем? Вот такой вопрос появляется сразу. Понимаешь? Ну, и хьайн вопрос появиться ма дина, нахуй, да, сразу кхин цхьа вопрос ло хьайга. И хиъна мила ву кху дуьнен тӀе аьлла, иццара дӀадолу, мел атта дӀадолу, ха. Да, Ӏийса, хьо ву таппал, аш цхьа хаттар дац, Ӏийса? Шайн делахьара хаттар дийр дара, иштта къамел деш, цхьа хада вай, галволий. Ӏийса, хьо кхеташ вац, цхьа хаттар дац, цхьа дац? Дац, дац, цунна хаттар дац, Ӏадуьтан, Ӏийса. А, Ӏийсага бара сан, Ӏийса боху, мукъочу вац, а, бара. Къамел хилла, шайн делахьара чу вер вара, иштта ладугӀуш Ӏадуьтан. Шайн сурх доккхуш, Ӏаш хир ву иза, шайн ладугӀуш. Ӏилма подтянуть деш вара Ӏийса, аккуратно. Цхьаъ дийцина валийтахьара аша, Далла дуьхьа, юкъа ца хилча. Да, хьадийца канал, хьадийца, да, хьадийца. Хаза дийца, а ты красиво говоришь, мне нравится. Мила ву дийцина ца волуьйтуш верг? И ма дуьйцу, и маршалла кхов дийчий таппа, цхьа а дуьхьал хӀума олуш волуш, дӀадуьйцуш дара иза, дац? Мила ву и дуьйцуш верг? Юкъа вуьйцуш верг. Канал, телеканал Германия. Сан, цхьа хӀуьттаренна, цхьа вац, я хьоьга, я ца хазаш хуьлуш, ца хазаш хуьлуш шуна, тӀаккха цхьаъ дуьйцуш наччахь, вукхунна хезаш ца хуьлу, ткъа юкъе а волий, цхьа юхе къамел хада хеда, юха ша дуьйцуш хилларг ала гӀиртинарг цхьа вицлой гал волу. Цхьа хӀуьттаренаш яц шуна кху чохь, СМ, хьо хӀинца чу ваьлла, хир ду, я. Туслан, боху. Маша йо иза. Канал, иштта ма вовше чучу тухун кхузахь, кхин чучу цхьа ца карича. Иха, ша, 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 ша тухуш бо. Иха зене а вала геча. И бакъ ду. И дӀадаккха деза, вай суннатехь дац, вай суннат, и до кхечу суннат, кхечунех суннат. Ӏадеана дуй. ДӀада гӀерташ, нисдала гӀерташ ма дай вай. Иштта хӀума ду. А где наш пророк? Пророк где наш? Каждый чеченец пророк, чё вы. Каждый чеченец пророк, ба? Нет, я говорю про особенного пророка, формата. Докажи, что нет. Я не собираюсь ничего доказывать, но формат где? Вот, чекхделик. Формат шай пророк. Формат где? Рузбана ву хӀутту деш, рузбана. Хир ву. Рузба дӀа ма даьлла, нагӀас, да, рузба бе деш ма вац, албу. Да, рузба дӀадаьлла, дуьне плоский долчан, чӀер букъ тӀехь долчан. Рузба дӀадаьлла, ву кхечана дӀадолуш ма ву, хана дӀадолуш. А, так это тренировка. ХӀора йиъ минот массаза йолуш хан хуьлуш ма ю, ю ма боху ламазан хан хуьлий иштта. Хьовса вера. Хезий шуна? Хорошо. Это же говорится, что несколько миров же есть, что ли? Девять таких же миров есть, получается. Получается, подождите. Девять Мухаммедов было и девять Иисусов Христов было, получается. Во всех этих мирах. Хьуна шиъ мичара ваьлла, ворхӀ ву хӀинццалц исс хилла вац? Исс хилла аша? Дело в том, ну, сколько этих миров? Ну, получается, есть такие же миры, которые похожи на друг друга, а я спрашиваю, а там... ВорхӀ латтий дацара? Ну, а детали, это не ключ, это не ключ. Я ключевой вопрос. Там такие же пророки были или какие-то другие пророки были? Дьявол кроется в деталях. Хьо параллельные миры йийцаш ву моьтту сан, Масуд. Не параллельные миры, а которые говорится, что есть ещё ворхӀ дуьне бохург. ВорхӀ дуьне бохург. И ма ду это параллельные миры. А, параллельно, ты это, ну, понял тогда. Может, хьо цигахь хьо хир ву пророк, вай ма ца хаьа, а кхечу мир чу хьо пророк хир вац. Вариантов много. Вай пророкаш, марокаш, пайхамарш бац вай. Эти параллельные миры где находятся? В других этих, во Млечном Пути другом, да, находятся? Кхин йолу измерение. Параллельно, хьо хаьий дош, ты же знаешь слово параллельно? Параллельно. Существует с нами. Измерение. Кхин йолу измерение чохь хир бу уьш. Вай цаьрца бала бац шайн пайхамарш, уьш церан хир бу, вай пайхамарш бала бац, вай къонахий бу. Нохчалла тӀехь и адамалла тӀехь. Причём здесь это къонахий, къонахий? Сейчас идёт вопрос про параллельность. И другое измерение, хорошо. Да, иза ду-кх вай, да. Хорошо. Цу параллельный мире веана цхьа а вайза вай? Хьо вац цигара хьавеана, халиф. Со совр бус дӀасавоьдуш, Ӏаш ву-кх Албуракх. ХӀара барзах чухула дӀасалелаш ву иза. До конца дӀа а ца кхочуш, сехьа вала йиш ю, барзах ю. И Аль-Бурак бохург, и цунах бусалба стаг, иштта хаза баккъал теша везаш, и догма юкъа юй исламехь? Нет, это, короче, конь-горбунок, на котором дед. Канала я спрашиваю. Ю, цара хьадийцара иштта бакъ ду боху, и хила деза, цунах теша. Цара дуьйцуш там бацахь, и дарбан хьакъ мал суна дегаза хета аьлча, цара хьо муртад вина, корта боккхуьйтуш хилча, тӀаккха Аль-Буракъах муха эр ду, цунах хӀума аьлча, Ӏалели эр ду цара. Короче, и дуьйцу гӀерташ ма ву со, и ламаза хьалаайа гӀерташ, до, ворхӀалгӀа стигал арабовла тӀехула юха, до, Джабраил малико. Хьовсийша, ладогӀийша цигахь, муха тамашийна, муха нисло и тамашалла хӀинца, масала, суна корта чу деаниг эр ду-кх ас ойла ечкахь. Пайхамар веана боху, винчхьана дийна оха сужде вахана хиллий, цӀонга хадийна хиллий, цхьа туьйранаш дуьйцу иштта хиллий, вуьшта хьалхьаьжча, цхьа нур даллий, цхьа иштта дуьйцу, винчхьана дийна дац дуьне чу ваьлла. ТӀаккха юха цунна тӀе Джабраил дина, пайхамар хилла цунах. ДаӀват дан араваьлла, хӀинца стигала хьалаваьккхина и ламаз тӀеделлархьама. ТӀаккха дуьххьала тох, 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 тох олий дац, неӀ туху стигала, дуьххьала стигале. Мила ву олий, хьанех ву? Мила ву хьоьца? Мухьаммад пайхамар ву. Ава баӀист? Ваийтина вара и бо. Ва стигалахь ца хаьа, лаьттана, стигална, цӀераш, до, хӀун хӀеданиг, до, мажусаш олуш болу огнепоклонникаш, церан цӀе дӀаяйнерий. До, хӀун хӀеданиг, византийский цхьа балконаш, цхьа ворхӀ балкон бо, исс балкон охьайийжарий. Вот хӀун хӀеданиг, землетрясение хиллий бохуш, дуьне чу воча, ненан кийра ара воча, иштта дуьне яьлла йолла. ХӀара хӀинца хӀара буракъ тӀехь до стигала ламаз тӀедилла хьалавочу хенахь, стигалахь хӀун ду ца, и ваийтина вара, ава буӀист бохуш. ХӀаъ бу, тӀаккха цунна бен ма елла аьллера, ой, неӀ хьайолу хьалаволу тӀаккха. ХӀун ду, мила ду, таможнях чекхболеш, шолгӀа стигала хьалаболу, неӀ туху, мила ву хьо, со Джабраил ву. Мила ву хьоьцани, соьцани Мухьаммад пайхамар ву, ай, и ваийтина вара. ШолгӀа стигала тӀехь ца хаьа, ваийтиний хӀара, дуьне чу волчу хенахь, нехан цӀераш дӀа а йовш, балконаш охьа а йовш, дуьне чу ваьлла волу. КхоалгӀачу стигалахь иза хуьлу, ва дуьхьало ворхӀазза тӀе стигала хьала а волий, тӀаккха Сидратил-Мунтахьа тӀе кхаьччу хенахь, иштта жимма гина а вацара шена и Джабраил пайхамар Делах кхерам алсам долуш, ша Я цхьа муха оцу тӀадийна котам, иштта цхьа хаба хеб жима велла хуьлу боху дуй дац. Аллахьах кхоьруш дац, цунах оццул кхера хӀунда веза аз, тхан шича кӀанто аьллера, вай оццул Аллахь дихкалц цунах хӀунда кхера веза, а, цунах дела. ХӀара кхоьруш Ӏадийна вега а веш дац. ТӀаккха сан кхин бакъо яц, со вогур ву олий, тӀаккха ша хьалаволий, пайхамар, Джабраил, короче, крутой ву. Эццахь хьала а волий, шайна вукхе охьа а хаа. ТӀаккха хьадисаш ду церан, цо тӀехьа шина лопатка юкъеш пӀелгаш, ши пӀелг Ӏоьттира шен, فوجدت برد إصبعيه بين ثديي бохуш дац хӀинца аса, Ӏарбо диччи, ца диччи шуна хӀун ду хуур дац. Цунна шина пӀелган шийло, шина накъа юккъа, шайн хьалха накъа юккъахь Делан пӀелгаш шийло хаъелира шен бохуш, цхьа хьадисаш ду церан. ТӀаккха эццахь ламаз тӀеделира, тӀаккха йисина вайна туьйра хууш ду-кх хьал, охьавоьдуш, Мусас дӀавохуьйтуш, хӀокхо охьавохуьйтуш, вукхо дӀавала, хьалавоуьйтуш, и пхеа ламазе охьадеара. Юха и пхеа ламаз дукха хир ду аьлла, хьалавала аьлча, шайна эхь хета, элира цо, юха дӀогара цхьанхьа иштта мохь беара оцу. Аллахь ву ца боху цара, ну, ткъа Аллахь волуш санна, Аллахь бен вац цигахь яла. И пхи ламаз 50 ламазан меттана хир ду шуна, хӀора цхьа ламаз 10 ламазан меттана ду шуна олий, тӀаккха иштта охьа вогӀу со, цхьа чекхдели и. Оццул цунах и ламаз даздархьама. И ламаз хӀунда даздеш ду? Ла маьждиге ваийтархьама. Маьждиге хӀунда ваийтуш ву? И хьенца хӀун барт бина, хӀун переворот я гӀерта, я хӀун переворот, я хила, цхьа муха эр ду, цхьа шеко хила йиш йолуш доцуш, хьан хӀун лелош ду, и цу хӀуманна лелийна ду цара и маьждигехь деш долу ламаз, маьждигехь дан дезаш хилар, и я цӀахь дан дезаш хӀума дац. Хьайна вониг дан ца дезий хаар, иза муха эр ду, цхьа Делах хоттавалар нагахь санна дарий, церан жайнахь я церан Къуръан тӀехь хьалаьцчи иштта нисло и, вониг ма леладе, диканиг дӀахьажа, диканиг нахе леладе ала, вон дерг деш гича, цуьнга вон дерг ма де ала, во, и хӀумаш ду церан, и чохь церан шайн хӀумаш ду, вайнаш ду. Иштта и ламаз чӀагӀдина, короче, цунах хьала а даьккхина, доккха перз дина, перз доцучехь. И тӀетоха лиънера со хьалха, велира шу со къинтӀера довлаш. Заза, ахь дийцахь хӀума дуьйцуш долчу Америкехь хӀун ду? Чохь юй, Заза? Чохь ю. ХӀаъ, ю, ю, ю. Вай Малхбузехь цхьа стихия. Канал гуш яра суна, канал бохуш и хьан ник. Хьо хилла-кх. Тахана вистхилча, хааделира-кх сан. Тушлан ма вац дешара. Хьо муха ву, Тушлан, хьан могушалла муха ю? Ю могушалла, иштта, са ши-кхо де даьлча, ва больнице вахавилла везаш. Операци ма ю сан, ну, иштта дика ву со, Делан къинхетам бу. Хьан могушалла хӀун ду, хьо лелачо? Хьо лелачо хӀун ду? Шайга хатта мел веза могуш вуй? Ду, массо а дика ду, Дала бу хаза. Дела ву. Заза. Иштта хила. Аса-м еле-еле. Аса-м Дала вайна кхоьллина де а, буьйса а маьрша хуьлийла массарна. Экка. Дела, Дела, надо. ХӀара и видео ю-кх чу тесна, ИбрахӀим, хьоьга хатта еза. ХӀунда быстро вацара семья, тӀехула машен яьккхина, семья йийна. ХӀинца хӀара Ясин Закрев ву, ну, племянник аьлла ву-кх. Цо дина хилла те и хьал? Вукхо быстричо шена тӀе а лоуьйтуш. Дуьххьара быстро ма вара цара вуьйцуш вара. Хезирий, тӀаьхьакхийрий? Хилийша, ИбрахӀим. Шайна хуучо ала-кх. Хезира, хезира, Ахборз, хезира. ТӀаккха муьлш бара уьш, кӀай куйнаш олуш бара-кх уьш. Ткъа цара дехарш деш, балхара дӀа ма ваккхара, быстрый бохуш. И ца хилча йиш яцара, цхьа гӀуда а ма тоха, цхьа кхел ма е, оха витина хьуна и, аьлла. Балхара дӀа ма ваккхара, коьртаниг. Эгге Шалинский район, Веденский район карахь йолуш. Иштта движение ма яра. Иза карахь, левый карахь, аьтту, правый карахь, муьлха карахь. АллахӀа карахь ду ша дага аьлча, даим ойла еш Ӏа со, муьлха карахь ду те сан боху. Цуьнан бакъахьара куьйгахь я важа вукху бакъахьара куьйгахь боху я? Да, да, ойла йора-кх ас, муьлхачу карахь ду те вай цуьнан. Ва хьуна и индийский цхьа ца гина хьуна церан и миларе? БархӀ куьг долуш. Богиня. ТӀаккха цуьнан цхьана карахь хила ма дезий. Оцу бархӀ куьйгах муьлхачу карахь? Бакъволу ша дерш цхьана агӀор ма ду когаш, куьйгаш, аьтту агӀор. И хьан куьйгахь дай, борз, иза до буни юй, Москва йолу буни, Джавахарлал, и буни чохь болчеран куьйгахь ду и, карахь ду и. Цара дӀааьлча, цара эшахь чӀир кхойкхуьйта, ца эшахь чӀир Ӏаддийта олий нах арабо. ТӀаккха ю, цхьа ца хууш дай, светофорна дехьаваьлчи, цӀе светофорах тӀехваьлчи, Украине дӀахьажо. Аса ма, бехк ма бе, юкъара ваккхар. И карахь ду аьлча, иштта баш нис ца ло, делахь, мы знаем, киснахь ду и. И дерг хьал киснахь ду церан. ХӀунда оцу гӀийла мискачу нахера и ахчанаш доьхуш, и налогаш йоьхуш, и цӀийна еш, последний цӀийна тӀадам вахьа божжалц дуй. Ла а ма лайла, я ваха а ма вехийла боху санна, латтош ма дай и адам. ТӀаккха ду, ду. Киснахь хуьлу. Ду. Киснахь хилла ца а хьадаш, делахь и церан дуьйцуш там бацахь, зударий оьшучун шорта зударий бу, ахча оьшучун шорта ахча ду, дӀаса кхосса алмаш ду, дарж ду, иза буни яц, иза буни чохь болчара. Шайна луучу агӀор, барам боцуш, печатать диш йиш йолуш, и хӀун ду, раз кнопка тӀе таьӀийчхьана, и зорба туху, и печатать до, и ахча дӀаса юьста, и дӀало цара. Эца везарг эца а оьцу, эца луш верг дӀовш тоьхна, тӀе машена тоьхна, ва суна гексоген йиттина, хӀуъу дина цара и тӀап олий. Вай а цара, церан шорта аьтто болуш бу церан, церан АллахӀо царна аьтто бина массо а агӀор. Халиф, хезаш вуй хьо? Хьо ма вара юридически яьккхина. ХӀинца ши саг вуьйш авари юкъа йина. Уголовное дело а доцуш, дӀа муха доьрзу и санна долу гӀуллакх? И санна дерг эр дарий ахь? Ши свидетель, ши пострадавший волу дерий? ТӀаккха и пострадавший болуш хуьлий те иза? Уьш бехке болуш дӀадерзалуш ма ду и, дуй тӀаккха? Важа бехке ву. Делахь, ас беллачарна догӀун дацара, ас нийсо. А, вистхила, вистхила. Хьалхо и цхьа накъост ву, цхьа миска валахь, цхьа мила валахь, и цхьа аварийн, цхьа нах беллера цигахь. Цуьнан цӀера цхьана цӀера ма бера цара, юьртара баьхна. Вообще, цхьа бал ма бира цара. А, бусалба динехь иштта мегаш ма ду. Асан монц. Халиф, юридически. Ца хилча, юьртара мах боху иза. Ну, Санчо, Санчо, ас и сайга хаьттича муха нисдийдара хаьий хьуна? И сайга хаьттича, соьга ахь муха дийдара, ахь муха закон царна боху, со юридически яьккхина ма ву. Со кхета ахь хӀун боху, аса-м нийсо цигахь муха ялур яра хаьий хьуна? И тӀекхеттарг вац, и мила ву хьажа, хотя бы и страховка ша ерг долу, хӀокхунна бахьанехь важа а ма велли, и цунна дӀахьажор яра-кх, ша ерг нийсо еш волчу иштта хила дезара аьлла, хье цунна. ДӀакхетта, хьераваьлла хаьхкина волуш хилар вон, и дукха вай, и церан нахана хьалха светофорехь машен сацо, Санчо, законно уголовно дело дичи, висеть дийр долуш ду, закон даьккхинчунна хаа ма хаьа, цигахь цхьа а кхин яхь бац. Ага. ХӀинца дийна виснарг бехке воцуш дӀадерза дезаш дуй и тӀаккха? Ши таг вилхалча, уголовный дело открыть дийр бу. Дац де. Дац де. Просто именно цхьа ас сайга хаьттича судебный решение тера-кх ас, иштта хӀокхунна бахьана веллера ши. КӀайн некъ бац эцу высоткаш чохь, дика ресторан чохь шайн дууш молуш 2-3 миллион киснара ваха а кхуссий. КӀайн некъ чу а узий. ТӀаккха машена хиъча, хьай дада, ма къонах вайза, ма бежан юхса. Аьлла, 200 Сирла некъаш олу царах, сирла некъаш. Сирла некъаш дарий уьш, хӀа? Иштта положение. А, Б ца аьлла, тӀехӀоьттина а ца вайша. Цхьа хезний хьуна, сирла некъаш тӀехула лелийла хьо даима а олуш. Не, Санчо, дика замечание ю хьуна, нийса ду, нийса бо, лазийкаш, упущенеш дуккха ю, хӀинца вай маьрша долчу вайга нислур ду-кх хӀума, шорта хӀума нисло. Ара вац, и дийгал санна цхьа шлангаш хьабалина, цаьрга а ца нисдойтуш. ХӀинца дуьйна ларбала а хӀора ду Делахь. Нохчаша шайн конституци тӀе кхойдинарш, хӀинца бахка болу чохь бахкош бу несколько пожизненный тоьхна. Кхин ваьхьар вац цхьа а забарш тӀаккха. Это, даже и велла вала, иза вуй, и дийгал велла хуьлий цу хенахь. Тахана велчи, жима Ӏийна велчи, таг цунах уже хир волуш вац. И хьакха елла хила, несколько пожизненных, посмертно тоьхна, тӀаккха цунна и доьзалш уьш буй, вообще несколько поколений в роду не должно вообще никакие должностные места занимать в этом государстве. Вообще от слова совсем. Государственная должность, я мел чӀогӀа хьекъал долуш уьш балахь. Просто, чтобы потомки знали, хьовсал, да, цаьрга церан да боху мудахь еллашехь, несколько поколений Ӏедал балха ца бохуьйтуш латтийна шуна цаьрга. Чтоб неповадно было мразям, продажным шлюхам. Несколько десятков, сотни тысяч кӀент бехк боцурш, арабевлла шайн мохк ларъян дуккха кӀентий ма белла, мехкарий, бераш, баккхийнарш. Это и просто так дитиш яц и хӀума. Как целый народ страдал, должно пострадать в хорошем смысле этого слова, назидание. Их несколько жалких потомков, потому что их и мы бы не говорили, что они жалкие потомки, если б хӀара и дийгав, хӀара нах, Закаев, они бы признали, да, тхо дохкаделла, тхуна къинтӀера довла, хӀара тхо доьзалшна мукъа неӀ ца бича ца волу со, со дӀаволий, бакъдерг олу ас аьлла. И бакъдерг ала хӀокхарах цхьаъ яьлла, таг яьлла, къинхетам бий, нохчийн къам къинхетаме дуй хаьа суна. ТӀаккха бийр бара, ца бича нийса хир дац. Нохчаш бешаш бац. ХӀокхараш ей еза боху дуьйцуш дерш ду, котамаш санна, тӀе кхаьчча-кхаьчча. ХӀокху хьовсал? А? Дика бай эш, охьадис, дӀакхоччо. ДӀаделла шуна тӀера ба. Цара муха дара иза, спектакль яра. Автобус тӀера чу вуш. Делахь водитель ахча дацара, со цхьа мел туху. Даже паспорташ тӀехь отметкаш йи, уьш борз, кхин ду хьан борз. Паспорташ тӀехь отметкаш ша езар ю шу царна. Это, хӀорш вай доьзалша, вай иштта биц ца далийта а до, миччана а цхьана заведение чу вахча, хӀокхуьнан нохчийн къам доьхкинчун тӀаьхьенах ву-кх бохуш, кхетий? ГӀарч аьлла, хорам латто беза, несколько поколений гахь церан хорам латто беза. Именно церан чуьра тӀаьхье ю, цунна тӀаьхье, цунна тӀаьхье. Цхьа государственный должность, цхьа престижный метте, вообще нос дӀа ца йоккхуьйтуш дуй? Но ахча бохча цигахь дала гӀиртина хиъча, чу кховдинарг, и делларг, хьаэцнарг шиъ чу вуллуш дуй, на 10, 20, вообще чӀогӀа дӀанисо дезаш ма дуй сихонца. Цундела иштта Эдигов, иштта законаш хӀитто дуьйна, Дала мукъалахь. Хьо проститутка, законаш хӀиттина, йовдар яц хьуна цигара нохчий, кхетий хьо? Хаза боьрша низам хир ду хьуна цигахь. Хала, вай нохчий. Ӏарбой халачаш йоккху, йовлакхаш текан лелаш йолу нах йоцу хӀумаш яц, церан закон хӀоттина цигара цхьа а нохчий йодар яц шуна, шу пашмандовкаш санна. Кхетий хьо? Цхьа нохчи цигара вадар вац шуна. Шу нах йоций хууш яйда ма ю шу цигара. Кхетий хьо, и гӀазкхашна дезарг дан а дина, цу гӀазкхашна дезарг даккха а даьккхина, дойда дӀадохуш ма ду шу проституткаш. Вай нохчий баккхийчара олуш дара, цхьа дош аьлли, ворхӀаза литта аьлла. Вот то же самое наказание, ворхӀ поколений аьлла, печать тоьхна ду, хаза даппа аьлла. Ваьхьа дезаш ду-кх тептар. И пусть все знают, хӀара фамилия на семь поколений наказать йина ю. Правильно? Иштта гӀуда тухуш. Ишам, иштта чӀогӀа, просто цига назидание хӀун хуьлу иза? До кхечарна, хьажа Дела, чӀогӀа даг ца до, 20-30 лет назад дочеран дас динчун тӀе хьовсийша, церан Ӏедал цхьана метта болх бойтуш бац аьлла. Чтобы люди знали, к чему это приводит. Вай царна хуьттаренна деш дац и. Церан тӀаьхье хӀара Эдигов вайна тӀохал дӀа ю. Просто кхечарна и дамаст ца хилийта деш ма ду и. Миллион долларш хьаэцна, первый нападём на кафира бохуш, цӀога а еана. Кхетий хьо, едда цхьанхьа дӀа ца яхийта цхьаъ. Кхетий хьо, ша кӀелхьаръер йо, шен доьзал, шена шен доьзало неӀалт кхайкхор ду, иза каш чу ша йохчу, кхетий хьо. Ша дага массаза вогӀу шена тӀехь неӀалт лаьттар дуй хаийта. Цунна деш дуй, цунна доьзалца гамо лаьцна деш ма дац, цунна доьзална тӀохал дӀабар суна. Марша догӀу, кел чу бехкамаш. ТӀаккха чергаш, хӀу, жӀарш тур я хӀу дийр церан чергаш тӀе цхьа тоха ца еза, чурт дац, дац, российский лахара жӀар йиш, лахара я хӀу дийр. Карахь иша долуш, бера долуш, кхин педофил вуллар ву-кх цу тӀе, цу чӀогӀа дукха веш вацара кхарна. Чурт тӀе и тур ду, гӀазкхий бохбелчарна иштта цхьа карор дукха дуй, а? Чурт тӀе тур. Аллея. И подчеркнуть да, иза цу тӀе. ГӀала аллея йир ю вай. Яма, яма. Бехк ма биллиш. Аллея йир ю. Яма. Нис ду. Аллея. Да. Даг тӀе даже тӀулг биллар бацара ас царна. И даг тӀе оле, чурт долу меттан. Жима тӀулг буй, и биллар бацара. Стега алийтиш, ас эр дара цунах лаьцна. Веллачул тӀаьхьа шен луург хирхьара цунах шен хӀара дийна берш буй, цара хӀара вай ца хьийзийша хьан дац шайниг дуьйцуш. Веллачо шен лаахь тӀе Ӏахар билла, шен луучо борз йилла, шен луучо шен лаахь жӀар йилла, шен луучо седа малх, ва суна ва, йист, ман йист, стох, та, юккъе вай цхьа цӀераш дӀаделий. Шен луучо шен луург вилла, велла, веллачул тӀаьхьа, цунах. Цхьа а вайн хӀун хир ду цигара? Нийса ду иза, канал, факт, кхечарна хаийта, и нах буй, бовзийта, хьажал, хӀорш предатель бу, да, хаийта, и хуу дуй хаийта, дац, муха буьйшучарна хаийта, хьажал, и предательш вай муха лоруш бу, муьлхачу хӀуманна тӀехь лоруш бу. Муха лору лаьрра вай, царна беллачул тӀаьхьа дац царна, кхочур ду царна, дац, ну, факт бу, хаийта, дац, церан чергаш иштта шу дац, царна хаийта, муха болчарна хаийта. Иштта, сайн хетар дуьйцуш вон, сайн хила деза болу дац, сан дела дац. Вару, знамяс мел чӀогӀа дика, и аллея йой, тӀех волчо, шен луучо тӀулгаш кхуьйсур ду кхуза керта. ТӀулгаш кхиссина, тӀаьхьа хӀун яра, пирамида, оцу темно. ХьажцӀа иблисан детташ дерш санний? Да, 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 вот, тӀаккха. И вай, и хила ма хилла. Шуна хезий, хӀулам олуш хӀума ма хилла. Цхьа юьртахь, я гӀарваьлла, цхьа галваьлла, цхьаъ хилча, цунна хӀулам хӀоттабой, эцу тӀех дехьа-сехьа волчо неӀалт олуш, хӀулам олу цунах. И хӀоттор бу-кх, хьанехьара цхьа ледарло яьлла, кхин санна ледарло ца ялийта хьовсал, ледарло яьлча иштта хуьлуш ма, жимош дийна гур ма ду цунна шайн дас, дедас, ненан-нанас, иштта эцу юрт чу вуьйцучохь цхьа гуччохь хуьлуш хилла-кх, хӀулам олуш хилла, шуна хезар ду-кх и. Цхьа галдаьлларг, цхьа даьлла И садикехь долу бераш дац, и садике лелла школе дӀабуьйлабалли. Уьш цига тӀе бугуш, вай хӀорш муьлш бу аьлла хатта, хӀорш а иштта вай къоман зулам дина нах бу, вай къоман зе дина нах бу олуш. Иштта подсознание чу иццехь дуьйна дика дуьжур ду и. Это кхин воккха хила ицу моментехь. Эй, най, халиф, вай дайша иштта лела, и хӀулам бу, иштта нахана хууш хилла, и хьенан хӀулам бу, хӀунда хӀоттийна бу. Ша и санна дерг дича шайна и хӀоттор буй, шайна и ца хӀоттайта бахьана леладан, иштта лелош ма хилла вай дайша. Вай дайша Ӏамош хилла, цундела тӀаьхье иштта хьалакхуьуш хилла, тӀаьхьа иштта и хууш берш дӀабохуш, хӀаллакбеш, дӀадаьккхина-кх юккъера. ХӀара цхьа будулаеш велла хир ю-кх цу хенахь, уна Ӏибадаташ дар санна, къе ду аьлла, цхьа дӀайолаелла хир ю, ял. Ю, ду. Как обычно, шаьш. Яй бохийнарш бац, вай яй бохийнарш. Уьш цара кхидӀа дӀакхехьа-кх, и болх дуй, дӀабахана-кх иштта. Вежарий бара вай? Вай белахь, вай бу аьлла ца хета суна уьш, вежарий бу бохуш. Яй бохийнарш бац. Церан мазхӀабехь бу-кх уьш. И хӀулам цара дӀабаккхийтина хир бу, идол ю пак. Цара кхин хӀун хуьлу хаьий шуна церан хӀинца? Цхьа сурт ду-кх хӀинца, скульптура, хӀума цхьа хаза, цхьа куьц хуьлу, я цхьа сон хӀума, цхьа шайтӀа куьц хуьлу, цхьа тайп-тайпана хуьлу. Хьалха заманахь хӀун деш хилла, иштта цхьа хьенех дика стаг ву олий, цунна и виц ца валийта, памятник хӀоттий, цунна сурт дуьллуш хилла, тӀаккха тӀаьхьа богӀуш берш царна, цара и хӀунда биллина а ца хуу, и тӀулгана Ӏибадат деш хилла цара. Ас даимна а олу, жимачу дийнахь а олу, хьалел валахь. Оццул и Ӏовдал велахь, оццул цунна керча хьекъал дацахь, жӀар ю, и скульптура елахь, и памятник елахь, цунна и Ӏибадат деш вала, Ӏад витахь, дайтахь, цунах хӀун пайда бер бу? Хьо цунах хӀуъа дан гӀиртичий, цунах адам хир дац. ТӀулгех Дела ву моьттуш, цунна корта бетташ, цунна ламаш деш, цунна сагӀанаш доккхуш, цунна масуна а, бежан, уьрстагӀа, эмкашна урс а хьоькхуш иза тӀулгана. Оцу хьекъалехь верг хьуна цунна хӀун пайда балур бу, я цо хӀун пайда бохур бу? Ӏад витахь шен тӀулгах а ветталуш, шен тӀулгах а цӀий а Ӏано, Ӏад вита, лартӀехь волчо лелор ма, хьажал ма хаза говзалла елла цунна, хьажахь. Эццен накъла, и лерг, и мар, и бат, иштта хьажахь хаза говза йина-кх цо, и иштта и хьажа-хьажа дӀагӀур ву. Важа и тӀулгах Дела хетта, Дела хеташ волу, и оццул Ӏовдал хилча, вай хӀун ду цунах, Ӏад витийша, хетийтийша цунна, Дела хетийта. Ну, канал, вай-м Ӏад вуьту цара, вай ца дуьту-кх, и Дела вац ахь олий цаьрга хӀинца, Аллах вац, алло, 29 Ӏаьржа тӀулг бу аьлча, хӀан-хӀа. Хьо цунна мостагӀа ву, хьо шен куьйгашкахула ветахьара цо шега хьо. Ас хьо мичахь ву ала, ас хӀун аьлла, шу нана а, хьо а хӀун аьлла, шу род насиловать йийр ма яра ас. Ас хӀун аьлла дийр ма дара бохуш. Представь, эй, дебил, хьо вообще хӀун юьйцу хьоьга, ас тӀулг Дела хила йиш яц боху, коьртан дикий придурок аьлча. Вообще, хезаш вац цунна со, прикинь, де. Хьо бусалба дин луьйш ву боху. Вай дӀаяла, придурок, бусалба дин со муха луьй? Ас хьоьга и тӀулг бу боху. Цо хьуна никъ а цхьа а пайда бийр бац боху, хьо цунна тӀе мотт хьоькхуш, тысяч долларш луш, вовшийн хьеша а хьоьжуш, 21 века, дуьненна гуш, эзаршкахь тӀулган просто тӀе хьакхабала гӀерташ, дӀа жертвоприношенеш еш лелаш ма ю шу, дебилаш аьлча. Абсолютно мимо ушей дӀадоьдуш ду-кх цунна, ша соьга хӀун дуьйцу, ас шега хӀун дуьйцу, а, иццал тхов дӀабаьхьна кху придуркаши. Но ты это скажешь, заметь, ты это скажешь, плюс ко всему, они ещё на тебя нападут. В этом весь прикол, Халиф, ты это забыл подчеркнуть. Нападут, шайна дуьсур дуй хаьа. Не нападут, а дӀаяьлла, Дела да дӀаяьлла, гӀо цец йоккхур ю. Хьо ша цец яккха вариант юй хууча, напасть ца дон. Мара а вала бойши цхьана, цӀога а таӀадо, дӀайоьду. Шайн нуьцкъ болчийн доккхаре. Цундела кхеран нуьцкъ хьабалли дӀабашаш ма дуьйладелли вай кхеран. ХӀокхеран нуьцкъ хьабеанчеран кхара къам цӀогнах ма ца хьакхара. Масса, хӀокхара миллион долларш хьакхайойтан, кхара шай-шай базанаш йина, шай-шай 2500 стаг, вооружённый, дазу боху тӀехь нах хӀиттина. Нохчах баша а ца беш, буьйлабелла, буьйлабеллера уьш, тӀаккха юхане вукхара бахка а баьхкина, кхеран дӀабешара, нохчийн къам тӀаккха ара ца делира, пошли вы нахрен. Халиф, Халиф, нийса ву, къамел дац цу тӀехь. И 30 шо хьалха, иза нахе дӀааллехь, царна дӀагайтинехь, шу муьлш ду тхуна хьехамаш бан? Шу муьлш ду тхан ден, тхан дайн? Къалах лоьмаш дӀабешара, гӀазкхаш тӀехь уьш. Ца бешара аьлла, Дела. Вата и 30 шо хьалха ала дезаш цаьрга, иза тахана ца дийцича ца долу, 30 шо хьалха а дац, шайн метте вахчийна пиш ю уьш. И тахана а нормально хир. Ткъа иза тахана а гой хьуна, уьш нисло вай хила. Товш ма дац и ала, хаза ма дац и олий дац. ХӀинца уже предел ю дац. Ала дезаш вара. Место ваховш ву, дезий нах дац. И 30 шо хьалха дац, иза баккхийчара ара бара, шу баха, шу ву ю дац. ГӀарчӀа чекхдаьккхина яра, и Ӏедало чекхдаьккхина яра. И Ӏедал ца дити цара, больница, и шайн копейкаш санна, мапейкаш санна, вайн юкъе шорта нах эца, и цара, оьзда бехи, чам боццуш даьккхи, 30 шо хан дӀа а эли, бац вайн, я дин бац вайн, я гӀазкхашна вон цара бохкабеллаш вайн юкъам беш. Бац, хьа вац юкъам беш. Та дар ала ца деза. Дац, кӀеза. Аша-м нийса боху, Халиф, вахархо, цара еш йолу ойла, цара дуьйцург вайн, вай шадерш ала мегар долуш, цара бохург дерг нийса ду моьттуш, хьехам беш со лелла иццахь. Мичахь яра цкъа хьалха тӀом балале хӀора цунах? Стадион уллера кхин дӀа, завод, нефтяной завод цига вуьйцуш. Цхьа меттиг яра-кх, жамаӀатера бераш, цхьа мах белла яра, арендовать дина цигахь рузба деш, и ва къахьде. Со цара хьалаваккхинера, со бакъдерг, суна имам бохуш долу дош, суна девзаш долу имам бохуш долу дош, маьждигна хьалаволуш волу имам ву. Цара со имам Чечни и Дагестана и Кавказа хилира церан дуй. Иштта хӀума дара цигахь. Но и хӀуманаш вай дукха а дийцина, кхета лууш верг кхетар ву, кхета ца лууш верг вай стигала хьала а девлла, лакхара чу кхоссаделча, уьш кхетар болуш бац. Вай юха а тӀаккха хӀара нохчалла, вай хӀокху чохь вай йижарий бу, цара шайна довш дерг, шайна хезнарг маре ечу муха, цу цкъа хьалха маре яхар, ца яхар, яло иза цул хьалха жима бер долуш дийнахь цунна чу муха и нохчалла чу муха дилла деза цунна. Цунах волан муха хилийта веза, юлан муха хилийта еза, йоӀ ялахь. КӀант цунах. Просто хӀинца милххо цхьа бусалба динах лаьцна долу цхьа хӀума дуьйцу вай мархи бутт дӀаболало, передача йолу, прямой хӀун дерг эфир ю, телефон хьатоху, хатта. Я шайх, ас цхьа хӀун дерг иштта кхаьллара, йо иштта со хьала а гӀаттина, со иштта дӀавирзина, эццахь молла кхойкхучу хенахь ас цхьаъ кхаьллинера, я цхьа хӀун къурд бира ас, сан марха мегаш дуй, даций, тӀаккха вукхо цкъа хьалха вассалату вассаламу олий, цхьа 5-6 минот йой, я вара телефон тӀехь ма ву, международный ю, тӀе дӀадуьйцуш, копейка ю дӀайоьдуш, хаза нехан санна, бесплатный ма яц и телефонаш. Хаза нехан санна и студи чу йохуш, ахча копейкаш ю. Вукхо вассалату вассаламу аьлла ца волуш, тӀаккха иштта аьлла ю, эцунна ши мнение ю, и ши мнение, хӀора мнение, ворхӀ мнение, дӀасаерзаш ю уьш, хьенехо мегар ду аьлла, вукхо мегар дац аьлла. Мегар ду хӀунда аьлла, юха дӀа кӀур буьйцу, буьйцу, цунна цӀаллиг цӀа ца гина, бусалба саг яц, ца хаттар дой, я хӀаъ, я хӀан-хӀа, яра иштта, иштта ду хьуна олий, иштта жоп луш цӀаллиг цӀа ца гина вац, цундела цара Ӏама а Ӏемина цхьана хенахь со вара, иштта цхьа хьадис, аят, цхьа гонаш тосий, айса хӀун до ца хууш, и колдовать вой, цунна корта а хьалабой. В итоге баккъал а хьаьжча, суна айса делла долу жоп цунна я кӀай, я Ӏаьржа доцуш, иштта жоп дала дезаш нисло-кх церан, да? Иштта и кӀур бу цунна. Ой, канал. Канал, со цхьана метте хьаллатийна вистхуьлуьйтуш вац, хӀинца и Ӏелам нах бу бохуш бац, чӀогӀа дин дойла шайна. ДӀа а воьдий, иштта саламаш а луш, и чохь я Аллахо Ӏалаш дойла шу, ма хаза болх беш, со хьаллата валлалц хотя бы, цо хьаллатича дӀавай, яхха хеташ цхьа жимма хьо вистхуьлуьйту цара. ХӀунда аьлча до чохь ладогӀа лергаш вахкина Ӏаш нах ма буй, хӀокхаьрца цхьаъ юьйцу моьттуш. Царна хьалха просто яхь дӀа ца яла, цхьа ши-кхо хаттар наггахь ду, наггахь вообще ца латаво. ХӀинца тӀаьхьара хан со вообще латош вац со цхьана. Сан аз дойуш а, я сан аккаунт веш а, дӀаяккха, араяккха до, буй хӀума еана шуна. ХӀун аьлла, эй, со шуьга аьлча хьадийша хаттар дагӀа я, чу ма вай, со дӀабохуш а, ара кхуссу со, представь. Эй, хьадийша аьлча дешийта вайга. Экран тӀе дӀа а хӀиттош, массанхьа а иштта. Ду дац хьовсу вай чу чохь. Вообще ладогӀа маста яц кхуьга, представь, де беш бац. Ва шаьш хӀокхе хьадаьхкича, царна, хӀо чохь нанна диччи, ден диччи микрофон луш ма ю цу ублюдкашна. Это, дера юкъ ю, лар тӀе веана хир вац те, короче, дӀахецар вац те аьлла. Висто мичара, короче, лар тӀе бахка дагахь бац, короче. Ю, вай дайша цхьа сакхташ доцуш долу, сакхташ лоьхуш, буьйлабелла лелаш бу, кху эр дара, нохчийн дайша мича пӀелг Ӏуттар бара боху. Юха дӀа кего баьхна, кхин ша беш суьйли бу-кх, представь де. Ша беш. ХӀунда аьлча, мила ву, со, например, лично 72 жиро яц путан. Царна тӀехула сайн варий дайшан голубой шал дӀайуьллу хӀумаш ю аьлла, со барделчу, со воьдуш вац, я для себя это решил. Пошли вы все нахрен со своими гуриями. Это? И гуреш баха сан сайн дайша голубой шал дӀайуьллу хӀумаш ю ала ма деза. Это зикар деш беш, мовлид олуш, зиярте буйда цигахь, усташа мел луш беш, беллаш до, хьалха беллачарна тӀехь ала дезаш дон сайн. Аллахо, пайхамаро бахахь нис ду-кх аьлла. Юха и сайн дайша дагабахахь, суна сразу хьадеш ду далош, хьайн дай хӀун яздинг хьалаца кхетам кхелаш царна волу. Прикинуть, де, ой, хьоза болу лоруш соьца царна. Да, да, ни хрена себе, вай вообще шу е муьлш ю? А, ублюдкаш шаьш ма яр йолу. Шу мичара йолла алиш? Шуна маца гина, маца хезна нохчаш ю, иштта, шу дино да яздина ма ю, къам ю. Аша хӀун, аша деш долу къамелаш дац? И цунна бахьанехь, действительно, шу хийла нир дӀатохийтина хӀара шу, и къамел нохчаш цӀа ма ца дайтина шайна, ва. Шу пайхамар вац, и ву бохуш волу таг мел лелинарг, и чуьра дӀадешча, хьа боху, чохь цхьаъ вегӀа гӀерташ, лата гӀерташ, шу мичахь ю, шу хӀинца иншалла йойур ю. Эй, шуьга аят, хьадис деша боху шуьга тхоьца цара, хӀун ду дан пайхамаро лелинарг? ХӀокхара ца боху цо и лелина хӀун да, буя ду. Аша дийца сен дуьйцуш ду боху, представь, де, шуьга диплом дац, и шу хӀун яздинг цхьа жуьгти ю, шу цхьа отщепенцы ю, ли вайн юкъахь, хӀун яздинг цхьа Канал, со цхьа хӀума хатта яра. ХӀун хьагӀ лаьцна, цара Ӏарбаш санна, хӀун яздинг хали, дин ца дили. Цхьа хӀума хатта. Канал, хӀокху чохь вуй хьо? ЛадугӀуш ву хьуна, йистхила. Канал, Суьйлехь, нохчийн маьждиг дара, дагадогӀий хьуна? ДагадогӀу, хӀинца дӀадаьккхина цара. И хӀунда даьккхина? Суна хьахетарехь, вообще и нохчий долу дела, хӀуьттаренна дӀадаьккхинчух тера ду, хотя маьждиг хилчий ца хилчий, суна хӀинца кхин башхалла ца хета, но и нохчий просто, нохчий дуьххьара и диллина, и обосновать дина, и долу дела, и хилийта луур дара суна, дац, и хьалха, ну, дӀадаьккхина цара. ДӀадаьккхийтина специально, ду, кхиниг де ду аьлла, кхин ца де. И Заркъехь дерг, и тхан деда, тхан да лелла, со а лелла волу. И иза тишделла уже дилханий, ремонт еш, даже и момсар, цхьа цӀенйина хӀума дира цара, цхьа ахча вовшах, Рамзанигара ахча доьшуш бу бахара, тӀаккха вовшийн юкъахь яхьий боху, дӀавала Рамзанигара муха де, вайн цхьа вовшах тоьхна хӀума ца до бохуш. И хьал ду Заркъехь долу маьждиг. Ну, и дӀадаккхар да, и Суьйлера маьждиг хьуна гина хир ду. Довзар дагадогӀу суна. Эцу чуьра цхьа минбар олуш хӀума яц, лами хьала а вале, рузба дешаш верг тхан деда, дечиг пхьар хилла ву. Цунна хууш дацара, и Суьйлера цхьана воккхачу стага вера, и шу дедас йина ю аьлла. Цо сурт гайтара сайга, со Суьйлера маьждиг доху цкъа а хилла а вац. Со цӀахь волчу хенахь, лелаш волчу хенахь, со и чу вахана дага ца догӀу суна, ас ма-аллара кхин ламаз, иштта, дас гуттар кхочуш вогӀу, и де богӀу дела, цунна хьалха цхьа кеп хӀоттайора ас, наггахь маьждиге гӀорий, цунна меттана хьалха а волура со, но Иза бар тхан дедас йина бара, дечка бахьана хиларе терра, дечке хьийнера. Ну, дӀадаккхар-кх цара. Цхьана бахьана дӀадаьккхина хир ду-кх цара. ДӀадаьккхича кхин боху. А может, потому что Нохчийчохь уже 1500 маьждигаш есть, задача выполнена. Эц Иорданехь и оьшуш дац аьлла, дӀадаьккхина дуй теша? Иштта ца моьтту суна. Хила тарло, амма иштта суна ца моьтту. Ас ма-аллара, просто вай нохчийн истори дӀаяккха дуй, кешнаш дӀадогӀу, Заркъера кешнаш тергал деш дац, Сувелехь-м бакъдерг цара кешнаш го баккхарна, Сувелехь хилла хир ю-кх и, и тӀулг кертан Сухнехь дац, Сухнехь дац нохчийн кешнаш? А Сухнехь, ну, келланиг Сухнехь ду, хьалха хилла долу кешнаш Сувелехь хӀинца долуш ду, ну, кхин цига дӀавуллуш вац, дӀавулла меттиг йисна яц цигахь. Юьзна долуш. Но всё равно цара керт йина-кх Заркъехь, тхан ден-деда дӀавуллун валли, и дуьххьал хилла, дуьххьара дӀабахана берш буй, цӀера дӀабахана нохчий буй. Тхан дай, церан Заркъехь долийна долу кешнаш, хӀинца ица Мухайями, ица Палестинера баьхкина церан лагери, ица базар юккъахь, цигахь юккъе, цунах ца роза, цхьа уьш там бацахь, мусор йина, туалет йина, иштта Ӏаш бу. О, бех. Ну, и каш, бакъдерг велла волу стаг, цунах каш хилчи, ца хилчи, цхьана агӀора логично. Цхьа хьесап хӀума ду аьлла ца хета суна, исторически эццигахь нохчий хилла аьлла, наоборот, и хӀулам, и чурт, иш ларде дара-кх, сайн аьтту хилча, ас ремонт йина, Сувелехь санна, керт го баьккхина, керт йина, мелла вай цӀахь муха до, каш цӀена дой, иштта тодой, хӀума, и де дара ас. Иза ас ма-аллара, вайн нохчийн истори ларъярхьама, цигахь цхьана хенахь нохчий хилла аьлла. Нохчий ма бакъалла цига кхаьччу хенахь, хьуна хезний иза, дуьххьара дӀакхаьччу хенахь тхан дай, Шам махка, Ӏарбой махка, пайхамар лело махка дӀакхаьчча аьлча, когара махсеш дӀа а яьккхина, когаш Ӏийр бахана. Уьш, и Ӏарбой цу хенахь когаш Ӏийр ца аса, уьш когаш Ӏийр лелаш хилла. Цхьа таксист вара суна вогӀуш. Суна лулахь Ӏаш вара иза. Телефон тухе, сан иштта машена хилла. ТӀаккха ша хьан вогӀуш, цхьа воккха стаг чу хаьийна ша бахара. По пути со волчу агӀор хьан вогӀуш хилла, Бани Хьасан бохуш цхьа къам ду-кх церан. ТӀаккха цуьнга аьлла, хӀокху таксисто, ша, цхьа кӀант ву, цхьа накъост ву, иштта гӀант тӀехь ву, и, иштта и хьаэца вуьйцуш ву ша аьлла. ТӀаккха иштта хьахделла нохчий ву аьлла хилла. Цо важа воккха стага, и нохчий хьабахкале, шайн и ламаз, бусалба дин хӀун ду цхьа элира бахара. Суна дагадогӀу тхан дедас, тхан дас дуьйцуш дагадогӀу суна, и нохчий шайн маьждиг чохь ламаз дечу хенахь, корехула, и Ӏарбой гуллуш дац, цо вара хӀун леладо ца хууш, ца хууш, корехула чу хьоьжуш хуьлура бахара бу. Ткъа иза таксисто аьлла вуьйцина волу воккха стаг, цо элира бахара, куьйгаш, куьйгий долуш, и маьждиг хӀун ду ца хууш, корехула чу хьовсуш шаьш бохуш. ХӀинца долу маьждигашкахь тӀулгаш доккха ду, цу хенахь цхьа дечка йиъ, цхьа хӀун, цхьа кхер йиъ чохь иштта дина ма дара, ма хилий цара юьхьанца. ТӀехь-тӀехь шор деш, доккха деш, то деш, чӀагӀ деш, иштта гуттар нисдина ду и маьждиг. Доцца царна и ламаз хӀун ду хууш ца хилла, вайна уггар цхьа, вайна кхечарна а цара муха деш, муха до цара и даӀват деш хенахь хьа а богӀий, шуна гина хир ву-кх цара ролик тӀехь цхьа Иисус, Иса мила ву, Иисус мила ву олий, вукхо иштта Дела вац и Дала. О, хьажал, бусалба дин, хьажал, хьо бусалба ма ву бохуш, дац? Хьо цхьа нуш атта ду, хьо вуьйцу ца хууш, бусалба ма ву хьо олий, иштта хӀумаш леладо цара. Вай нохчашца иштта лелийначух тера ду вай нохчаш. Масала, воккханиг лара, о, пайхамаро ма аьлла, воккханиг лара веза аьлча, жимачух къахета деза, о, пайхамаро аьлла и бохуш ду, и хӀума дуьйцуша. Пайхамаро воккханиг чуваьлча хьалагӀаьттинарг вац иза, иза чуваьлларг воккханиг, иза цу шиммо шаьшшинна жоьжахати чохь чоь кечъе аьлла. И президент пайхамаро хӀун аьлла, тахана вай хӀума. Кхин цхьа хӀума алийталахь соьга. ХӀинца и дагадеанчуьра юха. Цхьа пайхамарна тӀевеана, пайхамаре маршалла хатта киг дара боху. Ткъа киг кховдийна долу, киг кховдийна, маршалла хаьттина, об ала мегий ша хьуна аьлча, Мега аьлла, оба яьккхира боху пайхамарна. Мича яьккхина хууш дац, бесней тӀе яьккхина. Нохчичо яьккхина боху. Сабар дела, хӀан-хӀа, хӀан-хӀа, пайхамар заманахь, цхьана Ӏарбочо веана пайхамар. А, Дела аятан бу суна, нохчичо яьккхина боху, ма цецваьллера. 1400 шо хьалха хилла хӀума ду боху и. Куьг делча, пурба даьккхина цо, уба яккха магадой ахь шайна, уба яьккхина, мега аьлла, уба яьккхира боху. Иза Бухари, со гал ца валахь, я Бухари тӀехь далахь, я цхьа Муслим, иза уггар дезачерах жайнаш ду, хьадис юккъахь ду. Нуьс, юххун цул тӀаьхьа, я цул дуьххьал кхин цхьаъ ду. Хьадис, иштта куьг делар боху, уба яккха пурба лой ахь шуьга аьлча, ца мага, пурба ца лош аьлла, ца яьккхира боху. Шиъ сахьихь ду, шиъ бух болуш ду, шиъ нийса хьадис. Ва и муха хуьлу аьлча? Цуьнан маьӀна муха хила деза аьлла хета хьуна, халифа, хьайгара иштта цхьа вариант, цхьа уза, цхьа пурба ло хьуна, цхьа минотан иштта, хьайна иштта жоп хӀун хила деза, хӀун хилира аьлла хета хьуна иштта ала, хьайна. Цхьа вариант просто иштта. Ала хьайгара дац. Канал со уггар хазчохь юкъаравелира, интернет дӀаяьллера сан, хӀинца хьайа связь. И цо куьг кховдинчо цуьнга аьлларг хиъча хуур дара суна, цунна хӀун жоп ду. Ара хьадийш вообще хаза ма ду кху чохь. Ду, ду. Боршам ден и ночь дуьйцуш Ӏаш ма дуй. Юха олу хьуна, цхьаммо куьг делла, салам да, тӀевеана, цхьана пайхамарна тӀевеана волчо, куьг делла, юха уба яккха мегий шайна аьлла, пурба даьккхича уба яккха мега аьлла, уба яккхийтина. ШолгӀа кхин цхьа хьадис ду, иштта куьг делла, юха оба яккха мегий аьлча, оба ала мегий аьлча, ца мега аьлла, ца магийна боху, ший хьадис тӀаккха и муха хуьлу аьлча, хьайре ма вой вообще, цец тӀаккха ма вой вообще, ша йолу сунца, каналаш, плюс-минус, ша контакт, ва суна хьербер ма вай, и хӀума ший нийса ду боху. Цунна жоп муха ду аьлла хета хьуна? Хетар йо? Цхьа безбородный хилла те? Хьатта дӀа. Али, йох, пригод, канал, канал, хьан дешо дала, хьо чохь хьол ма хӀинца хьадийш дуьйцуш бан вац. Иштта оранчо айдаш ма ду чуччечаш. ДӀадола делчан дуьйна. ДӀадолуччен дуьйна. Ислам мирная религия, насилие нет, хӀун ду, иштта добровольно бохуш, цхьа хьоьжуш цхьаъ хуьлу, йодо нуьцкъ хьабеана вукхунна, 23 шарахь гӀовш тоьхна нуьцкъ ма бу яра, вукхо шен копейкан гӀовш кхетта, наёмникаш ма лаьцна, режьте их, убивайте крест-накрест бохуш. И чо аьлча тӀехь ма ду иштта противоречить деш. Хьо хьадис гина цецваьлла ву хӀинца. Цецваьлла вац со-м, хьуна хӀун дагадогӀур дера те аьлла цига. Вай, ас олу хьоьга. Шена вуйга, шена кайхьег дийцина, дӀавахана таг ву-кх и пайхамар, ву бохург вац кхеран, и хаза таг. Шен цхьана дийнахь настроение ца хуьлуш, цхьаъ олуш хилла, вукху дийнахь диканиг грипп кхолла, тӀе гашиш а оьзда, анкал компот мел шен дуьхьал, 50 градус, йовха а ма йий, шена иццехь хьакхеттачен дагадеанарг, цигахь и олуш хилла. Хетий, шена по кайфу дерг лела а дина, и ша дерг ша шегара лелош дац шуна, иштта АллахӀо леладойтуш ду шуна соьгара бохуш, цхьана АллахӀана тӀе а тоьттуш, и ша йолу боьхалла лелийна, дӀайогӀун, дато боьха шнир ма ю. Хетий? Вообще конченый ублюдок. Тахана Чикатило гехь лело мегар ду, моз ду кхунна Чикатило цуьнгахь. Буьйсанна чу лелаш, нехан зударий бойуш, нехан карабаьхкина зударий насиловать беш. Царах наложницаш беш, уьш бухкуш, лайш, церан бераш хьадаьлла доцу. Царах уьш беш. И тӀера валахь, халиф, кхочуш тӀе дӀа вицло, кхай хӀума вицло. То улетело два крокодила, один на север, другой зелёный. Один зелёный, другой на север боху. Сан хӀума ма де и церан хьадисаш, да? Да, да. Цунна жоп иштта ду боху. Дуьххьара пурба делла цо шен об яккха, пурба даьккхича, пурба деллиг къанвелла воккха дехлий старик хилла, вообще цхьа хӀуманна дуьйцуш там бацахь, зудчунца лело дезарг иштта и ойланаш мел чӀогӀа хилчи, дӀабала боху хилла цуьнгахь дерг. Дуьйцуш, ойхьаз ду, товша дац, ну, иштта ду-кх цара ма. Важа жима къонах хилла боху. ШолгӀа цундела вукхунна бакъо ца елла, цо об аьлча, бат яхча, жима къонах ву, и карзах вала тарло, цунна цхьа жима дегӀахь, иштта лаам меттах бала тарло аьлла. Иштта и маьӀна доккху цара цунна дуй. Оццул хаза ду-кх церан и дин. Кхин тӀе нохчех тера а ду боху, нохчаллех тера а ду боху. Делахь дац, я цкъа хилла, я хила йиш йолуш. Велаш хӀинца. Зудчун амалш йолуш-м хилла хаьара суна, якар вац хе, пайхамар, просто цхьа зударий амал йолуш, цхьа бер санна оьгӀаз оьхуш, цхьа ца гина хьуна. Хаза ма дац, боьрша стаг муха лела, хӀара хӀумаш муха. Церан АллахӀ иштта хила ма ву. Церан АллахӀ хьан ламаз оьцучу хенахь тӀадам хиллал меттиг. Хьан кхин ца кхеттехь, сразу хьан. Не, цхьа ша хьеста веза, цхьа ша хьеста веза мотташ, постоянно цхьа хьеста веза лууш. Цхьа хаза хӀума ала. Хаза хӀума хӀокхунна муха олу, хӀокхунна доккха, хӀокху вукхара доккха Ӏадин олуш ма хиллий хьуна, дабело нах бойуш. ЦӀахь вега ма вуй вай академик хьестош лелаш гиний шуна массара. Дедик Рамзан вациг бо, къамбел нах тӀехь дуьйхьна, хьаллелхаш, дуьхьал уьттуш, керчаш, короче. ТӀаккха хӀокхунна боху шех иза тарвелла, пайхамар тарвелла, кхунна шех. ХӀара вай цӀахь вега ву-кх иштта тху, цо мел нана боккхунарг телчи, ва ма хаза тоьлахь Рамзан Ахматович бохуш. Это тоххар да, нохчи тайпанаш гӀовш кхетта. Айла, вообще, лар тӀа и придурок аьлла хир ма дари цуьнга вай. Цигахь маьрша далахь. ХӀара хуй ваша лелийта шега, дуьнен тӀехь нах белош, короче. ХӀара хача аьлла шайн цӀахь сацаелаш, цецйоккхур ю шу хӀара. Нохча маьрша елахь, тоххаза шайн цӀахь сацийна котам хир ма яра яра. Паччахь, ой, президент хили вай, например, хӀинца, представь, да, иштта осал хӀумаш лелош, жовхӀар дуьнен тӀе волал лелаш, представь, да, иштта. Дала тӀе ма дайтора аса вообще пример. Нохча цо лелитор вара мотташ шуна. Я цига хӀоттор вара мотташ шуна, иза дӀаяьлла хӀума. Вацар де, цига хӀоттитар ма вацар. А хӀокхаьрга, наоборот, преподнести муха деш ду. ЖовхӀарс власть хьа а веана, хьаяьккхинера бо, захватил, насильственно захватил власть, Джохар бандит, узурпатор бохуш. И дара дуьйцуш. А хӀара гӀазкхаша тахана хӀун боху, хӀара шаьш валай охьахаьннарг вац, да, первый космонавт чеченский. Туьха ирхо да, гире а ден, гир, иза де до, аьлларг де до, кхийтаре, кхийта, цӀоган кӀел мира то, кемар чуьра ара а хец. ЦӀа вен, охьахаьннарг вац, и вай хаьржина ву боху. А до, жовхӀар вац, къомо вовшахе, короче, давай, аьлларг дӀаэр ду, дӀахӀоттано, таг вац. Иза вай вен, насильственно власть хьаяьккхина ву боху и. Иштта иза дин чохь долу хӀуманна ду кхара, иштта сверхнагло, массо а хӀума иштта, и пайхамар ву кхера иштта лелла. Это нах ша лелош йолу боьхалла АллахӀан тӀе а тоьш, цхьа Дела ву догахь оьгӀаз оьхуш боху. Ша шегара лелош дац бохуш. И ша йолу боьхалла цунна тӀе а тоьттуш, и нах тӀе а хӀиттина, нах бойуш. Нехан бамаш хьабохуш. Уьш йоьӀуш, трофейш йоьӀуш, зударий доьӀуш, бераш. 64-й года, ица рынок ю-кх, ица хьажцӀахь лайш бухкуш. Представь, берзан зударий бу-кх цу тӀехь хьагуш. ХӀинца 1964-й год. Представь, да иш? ТӀаккха седьмой векехь цигахь хӀун хаза картина хилла хир ду аьлла хета шуна? Вообще коьртана дика дуй шу? Понятие ю шу цигахь седьмой векехь хӀун хилла хир ду? Ца суна. Халид, ахь бохург нийса ду. Амма суна уже эхь хета, гича шу уже шуна цхьаннех ца хета, шу гича эхь хета суна. Халид. А, вистхилла, вистхилла. Реза ву ахь бохучунна со, ахь бохучунна тӀехь ву дукхахдерг, ахь бохуш дерг дуй, дукхахдерг суна нийса хета, аса тӀечӀагӀдо и. Ну, со хӀун ала гӀерта? Вай хӀинца мел чӀогӀа дийцарх, вай дийцча а, ца дийцча а, цара ла а ца дугӀу, я уьш кхета а ца кхета. Аша, хӀинца ахьа, аса, хьан а мохьар. Къуръан тӀехьара иштта дӀавала Ӏад тӀе, Делах вала ву хьо, вен везаш ву олий. Вай меттахь ша дуьйцуш, ас со вацара дуьйцург, хӀокху тӀехь ду аьлча, иштта ца кхета. И дукха дийцина вай, ша суна багара мотт, къам къарг, батт шайга кӀадделла, хила, кхета ца болуш, кхетар бац, кхетар болуш бац. Вай. Дала да канал, со кхералуш хиллехь, со цхьа жимма а цхьана хӀуманах юхаволуш вахара. Тоххара со кхерина сацина хир вара-кх цу наха. Со кхеро гӀерташ, цара къаьхьа дан лелийна-кх со чу телефонаш ечу. Вай до, короче, цӀахь, кхузахь, вай берашна угрозаш. Хетий? Сийна вай шайн ден дакъа теха. Де, аша вообще хьера ма ваьлла со тӀаккха. Представь, де, со лох санна кхера а йина. Сацор ю мотташ ю кхорш шаьш аьлла. И вообще дог даьтта, аса со иццал ца баьшча. ТӀаккха аса представь, догӀуш вообще хӀорш бешаш хӀума дан а ма дац, хьуна просто мила ву, хьенан ву, хӀун ду ца хууш, цхьа нехан нахе, представь, телефон ечу. Хьо мичахь ю, корта хьайоккхур ю ахь, хӀун яздинг? Тхо дӀадохуш дуй, хьо мичахь Ӏаш ву хиъний, хӀун яздинг хилий? Вай, оккха, ву хьан дуьйлиш, хьан баккхийш, аша хуьйий, цийца бо, бля, вообще аша-м оборзеть дина бу, корта хьабоккхур бу. Ас и нир дӀаоьхуьйтур ма ю шу, бо, ас хьаюьйлиш, дебилаш шаьш ма шу, вообще, нан, шун лар тӀа яц, бо, нохчашна телефон тоьхна. Представь де, бакъдерг дац, и цӀечка, хьадисашка, миччанахь хийла дуьнен тӀехь бакъдерг, бакъ ду, харц ду. И бакъдерг, хӀара бакъ ду, хӀара харц ду, хӀара буьйхьа ду, хӀара буьйхьа ду аьлла. Нохчо кхера, на, эр дац, ала тӀе чу кхуш. Дела ву хӀокху лора олуьйтур ду, аша вуй, цийца дӀайолу Ӏад тӀе. Ничего себе, хилча хӀун ду и пайхамар ву бохуш лела? Вообще тӀохал дӀаву-кх суна. Но цо лелийнарг тахана вайна юкъахь хӀара оправдать вай къоме далур дац боху. Шайн лаахь дӀа а вай, шаьш цунна улле лаьтта хьоькхуьйтуш? ДӀавайша цига, Дела, вообще, за маьрша ду-кх шу. Ну, короче, къомиг цигахь хилла седьмой векехь хилла законаш сан къам дехийтар ду шаьш, это реза боцуш, бойур бу шаьш. Прикинуть де, седьмой векера къоман законаш царна дахийта гӀерташ бу-кх нохчийн къам 21 векехь. Ва иццал Ӏовдал муха хир ву? Ва ша мичахь хиъна Ӏаш ву хаьий шуна, ша дерг дуьйцу кефираш, харцийш тӀехь? Халифат, меттера валахь, хӀинца ахь дуьйцуш дерг ахьа, аса, кхечара хӀокху чохь массара юха-юха дийциний, кхечаш ма дай вай цу хӀуманех. Жимма хьалха хьо чу вале дара моьтту суна, кхуза хьахийнера, цӀога дойъий, хӀинан дерриг и дӀа ухуьйтий бохуш дара хӀума дуй. Иза нохчичунгахь товш къамел дац вайгара, ну, соьгара дола и наггахь дац, и цхьа, муха эр ду, ца Ӏеба и, и санна дерг ца аьлча дуй. Амма юха тӀаккха вайн нохчийн суннатехь, вайн нохчийн Къуръан тӀехь, вайн нохчалли тӀехь, гӀиллакхца, то есть нохчалли гӀиллакхца вай мегаш дац, вай и хӀумаш Ӏадда а дитина, вообще и цхьаллиг цхьа я пайхамар, я Мухьаммад, я АллахӀ ца хьекхош, вай нохчийн гӀиллакх дуй, юха-юха и хьехо дезаш ду. Вай конституци. Вот кана, хьуна Дела реза хуьлда, и хьаболх бу хьуна нис как раз. Ахь чӀогӀа хаза а дуьйцу, ахь дика а дуьйцу. Но со уже къомиг даимна а олуш ду, вай кхоьллина Делан дуьхьа шух ца веша, я шу цхьа атта хетий дуьйцуш дац, ас ю сайн гергалжна, сунтхой, ненахой, дехой, сайн тайпа, тӀерло тайпа, и дин нохчийн къоман мел долу тайпане сайн къинтӀера довлар дуьйху, сан хӀокху багара мел даьлларг дуй хӀокху чохь, меттаза хӀума дуй. Ну, аса юха тӀаккха боху, со чӀир оьцуш ву, это хӀокху къаьхьа ма дуй, гена боцуш, иштта къамел ца дича ца кхиа. ХӀинца ахь хаза дуьйцу, кана, къамел дац ахь, чӀогӀа хаза а дуьйцу, оьзда дика а дуй. Хьоьга ладугӀур долуш шен цхьа категори нах бу вай. Къамел дац, иштта хаза дийцича кхетар болуш. Ну, ублюдкаш яц, уьш вообще хӀара къаьхьа де ду хӀара. ХӀокхара шен метте де, шен хӀокхе пайхамарс муха дуьйцуш хилла нахана юкъа дӀахӀуттий, хӀун аьллинг хьалаца бохуш. Со уже дин дийца, декхар тӀедоьжна ву со. Со хӀинца юха волий и ца дуьйцуш? Цу тӀехь ца хилчаш тера ду аьлла, ладугӀуш болчохь хетар ма ду. Дера ду, цу тӀехь, эца Къуръан чохь, аяташ чохь дерг, и мел боьхалла яла аса юьйцур йолуш ю-кх. ХӀара дин дийца, цхьана бага гӀаттош сайн хези, цхьана дин дуьйцуш ву-кх, цхьа шиъ гӀовшахкхетта. И вон, хӀара вуьйцуш дуй шу аьлла ас. Иццехь телефон хьала а яьккхина, сайн царна сборникаш цхьа, телефон, интернет ца гӀала до цхьа. ВорхӀ дац куьйга уьш йолу. Цу тӀехь хьадисаш, Къуръанаш эцна волалла лелор волуш ву-кх со. Интернет даже дӀаяла. ХӀара дин дуьйцуш цхьа нах бу аьлча, тӀе а оьхуш, и хьадисаш уьш кегош. Ца гӀо, лабарда вайн цхьанний вуьйцу пайхамар волчу. Дера вуьйцур ву-кх, ни хрена себе, аша вазан охьайиллина вац и чу. Тоже мне. Представь, моттар ду со сайгара дуьйцуш вуй. Ваша нохчийн къоман вахьа коьрте ца хаьа. Шен денал, ненал дукха веза везаш ву аьлла. Представь, де, иштта долу берца юьйш йолу педофил. Нохчашна шайн ден, ненал дукха веза везаш ву шена боху хӀара. Вай собар де, хӀарам, де, хӀарабай ма дац кхуьле. ХӀокхо нехан зударий насиловать. Не то, что хӀара соучастник, АллахӀ ву, нехан зударий дӀанисбеш. Представь, де. Вообще, хӀара хӀуй е, короче, дин ю бохуш, йийца а, ца йийца а. Вай нохчичо муха эр ду хӀокху динехь ву ша? Шен ден докъа тӀе детта, ран детта, дерьмо вонючее. Дин мичахь ду кхузахь? Дерьмо вуй гӀай шуна? Кега мел ду хьожа йолуш. Дела воккхалора эр дац, ас сайн да а яьккхи, со бусалба ву эр долуш дац. Сий, хӀо дуьнен тӀехь 8 миллиард адам далахь, соьх хан волур вац шуьга бусалба, хӀунда аьлча и чохь аяташ, хьадисаш ду нохчий бусалба ца хуьлуш. Дера ду-кх. Аш шаьш ма ца лоцу, хӀокху чу хьабаьхкича, тхан дац, шу хьокхуш ма дац, и чуьра буьйху аяташ, буьйху хьадисаш тӀе хӀунда ца лоцу аш? ХӀа? ХӀа, иштта дийца оьшуш дац, дера ду-кх, цу чохь дац уьш, цу чуьра цхьа хӀун яьдинаш хуьлий, чӀогӀа беза нах хилий боху, хаза хӀуманаш ша дуьйцуш, важа дерьмо дӀа а лачкъина, 90% дерьмо ю цу чохь. Цу чохь 10% дац хаза хӀума. Шу дерьмо дийца а ца юьйцуш, туьйранаш а дуьйцуш, ца Ӏа вай, вай динехь далахь, вай дин ма-дарра дуьйцур ду. Дера дуьйцур ду. Вай бусалба ду боху вай, бусалба дин ма-дарра дийца дезар ду. Суьйличун дийца мегаш ду хӀара ма-дарра, татарин дийца мегаш ду хӀара ма-дарра, Иваннин дийца мегаш ду хӀара ма-дарра, Ӏарбочун дийца мегаш ду, сириец, нохчо! Халиф, хаш вац. Чун дин ма-дарра дийца йиш яц, представь, де. Ни хрена себе. Мел чӀогӀа дин ду шун. Миллион дӀа йоккха разговаривать. ХӀума дац, тан, вай тан чӀогӀа хала хьолехь ду, да, кхул хало а бала а хьега дӀабахана буй вай дайша. Но царна тӀехӀотта цхьа а вогӀур ву аьлла ца хета суна, шуна гой кхузахь цхьа а. Дера, шу цхьа соседний къам деана, я дуьнен тӀе цхьа къам да деана, алло, 29-й, ма ала шайн дайша, голубой жал дӀайолу хӀумаш ю. Аша хӀун ю, я шу хӀун хилла эр ма дац шуьга, придуркаш еш ма яр йолу. Шуьга наха ала дезаш ма дац, шайн къомах болчаьрца аьлла, хьан эр ду шуьга? Шайн хӀун хилла хьовса, шайн хатӀиг хьовсийша просто. ХатӀ хьовсийша шайн, шу куьзгана хьовсуш дан а дуй вообще шу нах? Вай шайн хӀинца 20-30 лет назад хилла болу шайн дайша баккхачаьрга хьовсий, шайн хатӀе хьовсийша, придуркаш. Шайн хатӀ хьовсийша просто. Надо, надо, надо. Действительно, да, чӀогӀа бен дакхар, ну, да, он, да, будем лечить. Лечить ца дича довлий шу? ДӀа хьакхайкханчу, дӀа а оьхуш, леш, борш, джихад ду аьлча, бовди дӀабоьдурш. Маршо, Мурад, вистхила, вистхила, шегара хьа ца яьккхина, дӀахоьцур яц шуна. Салам, маршалла хуьлда, дӀабаккха оцу кнопки тӀера ког. Да, Мурад, аша иштта озана хьа ца яьккхина, сан дог чӀогӀа даьтта ву шуна, дукха ойланаш ма йиний кхунна. Цхьа галдаьлла хӀума дац. Канал хӀара халифа оцу процессехь вора хӀинца а, и опыт ю, и набирать еш йолу процесс яц, цигахь вора хӀинца, хӀинца юкъе кхаьччара, ну, кхин а ах чекхвала везаш ву. Цул тӀаьхьа дуьтур ду хьуна и хӀумаш дац. Пока оцу процессехь вора, цундела и амбиции, характер, там, эмоции, и уьш кхуьнга саца ца яло, ахьа, аса хьаъ ву бехчи цо, пока ша кхета а кхетта, шена и кӀордаллалц цо и дуьтур долуш дац хьуна. Дийцам кхо, дийца ма-деззара дуьйцари, дела вай нах дукха наивный хиларний, цхьа стадный инстинкт вай хиларний, оцу хӀуманашна помеха йо, окхо иштта цхьа грубо уьш дийцаро, хӀунда аьлча хӀокху чат чу вала а ца воьхьуш волу стаг до такой степени дон, тиша положение ю цуьнгахь ерг. Цундела и нах оцу нахана гергахь проблема ю окхо, иштта грубо дуьйцу, а так дийца ма-деззара дуьйцар, дийцам. Но ай аса и бехчера пока соцур волуш хьал дац хьуна цигахь дерг канал. У него процесс не закончился ещё. Да, Мурад, тхо дас ма-аллара эли-кх, тхо дас хьайн ден докъа йогӀур. Хьо кхоьруш хӀума дан а дуй, хьайн ден дӀа а дахьар. Хьо, тӀаьхьа уже кхин суна дан хӀума ца хуьлу, дац? Хьо ларт ца вахь, ларт догӀур долуш адам дац со, аьлла цо соьга, ца вахь, Мурад. Со нийса вуй хиъча, со-м юха волуш ма вац, и цхьанна меттехь. Дела воккхура вац, и вала дан. Мурад, марша вогӀийла. Со дика кхета, халифа. Вац кхин хӀинцачул тӀаьхьа муххалла. Я воккхачу, и бакъдерг. И вай бакъдерг дац, и цхьа охьа а тӀеоьцуш, цхьа цхьанна халахетар дарий, хазахетар дарий бохуш, и бакъдерг хьешийтан дер ма ду вай хьалхара мурад иштта. Воккханиг валахь, хьо харц ву, хьо галваьлла, хьо нийса вац, аьлла сацо везаш ма варий? Дера вара. ХӀинца хӀокхара баккхийнаш вообще хьокхуш бац, короче, кхетий, вообще тергал беш бац баккхийчара. Всё, болх ма бойла уьш, церан хӀуманна тӀехь ездить дина. Цунах гӀуллакх хир дац. Нохчийн дайша хьегна долу къа тӀехь аша ездить дина, шу тахана бусалба ю тхо, бусалба йоцург юьйр ю бохуш, и цӀога а дойуш вай кхин лелийтар яц шу. Ас иштта дӀабоху, шуьга кхин цӀога ца сеттадайта-м хала дацара. И сеттадеш долу метте тӀекхачахьара со. Это, Дела воккхало сеттадойтур дац, дайша луьйш-м. Шу муьлхачу динехь далахь, вообще я плевать хотел на вашу веру, шу тешам, шу кхетам, шу дин плевать я хотел, шу нохчийн къоман дайшна ле а луьйша, шу цхьанна хӀуманна тӀеяллойчу кхин дуьтур долуш дац шуна. И дӀаделира. Алло, 29-й, дӀакхоьччу вай, охьадисса, лахьлой. Халиф, вистхила мегар дарий? Мурад, Маша, бехк ма биллаш, вистхила. Пурба делла тхуна хьайгара микрофон хьаяккха. Ахь бохуш дерг шадерг нийса ду, ахь бохург харц ду ца боху. Со ала гӀертарг ас, кхуза хьалхо алийра ас, кху чохь сайн доцца юха ала гӀертар ву со. Иза Къуръан тӀехь муха дера, муха хул делахь, цара Къуръан ду бохуш дерг. И жайна тӀехь ду бохуш дерг муха хул делахь, хӀуъа делахь, доцца олу, цара вуьйцуш волу и Мухьаммад пайхамар, саллаллаху хӀинех диниг, бинех диниг, и цара вуьйцуш волу Аллаху ТаӀала бохуш верг вуй. Цхьаъ шизофреник ву, важа цхьа суна цхьа дебил ю, и роль хийца а ло, цкъа дебил хӀара хуьлу, дебил роль хӀокхо хьаэцча вукхо сразу шизофрен, и таблетка елахь, я цхьа кӀур белахь, цхьа хӀума а до, и движение йоккхий, и роль хуьйцу цара сих-сих дуй, и Аллахий, Мухьаммадий, кхиболу Абу Бакр, кхидӀа иштта дуккха а бу-кх уьш багарбан. Иштта вай дийца, вай я царах кхоьруш дац, я кхерар хӀума дисна а дац, кхин хан ца йисна, кегий дац, рехьаш даккхий ду, цара кхин яхь хӀу йийр ю цара, цунах а дерна. Белла меза санна Ӏаш ма ваций тӀе вогӀуш верг, мила ву хаьа, хӀун дан вогӀуш ву, бат тӀе ма гиннехь, цунна цхьа чам боцуш бат ма гиннехь, бедуинский, будулакский хуур ду, примерно и хӀун яхкел ойла йоккхуш вогӀуш ву, иза муй дийца а ца оьшу вай, эзарца дийцан. Со ала гӀертарг хӀокху чохь вай гӀиллакх, нохчийн кица, цхьа вай, цхьа стихи эр, цхьа байт эр-кх вай, ишо малх азна эри, тӀаккха цхьа хӀума хаьттира цо, тӀаккха догӀа муха доуьйту, догӀа доуьйтуш хӀун олурий, тӀаккха аса сайна дагадеанарг цхьа, нохчийн Ӏадате хьалха цӀе латочу хенахь кӀур-кӀур дӀанийхьа ва цӀийнан котам цхьанийхьа боху. И вай нохчийн хӀуманаш дуй, вай нохчийн хьадисаш, нохчийн аяташ дуй, Абдулла, мила ву, Халифа, Халифа. Вот канал, аса юха тӀаккха боху, со халифа волу дера, юкъ ваьккхина со. Аса юха тӀаккха боху, и хаза дуьйцу, хьуна и шорта диканаш, хазнаш довза а довза, иншаллери, цхьа хазнех сан хан йолуш долу кицанаш дагадогӀу. И декхар хьуна тӀедоьжна, И сайн декхар хеташ ву со, сайн аьтто болчу хенахь ас. ХӀунда аьлча хьо кефиршна юкъа а уже вистхуьлуш хезна, отмазываться тебе бесполезно. Канал баьхкина белахь, юкъара юьйлу хьуна цара, юкъа тӀаккха бохуш, интернет ю шуна сайн. Ас боху, ша верг дика кӀант хила дӀаволур вац канал, ас и дукха сайн тӀелаьцна, со гӀо кӀант хила дӀаволу дагахь ву. Бакъдерг ма-дарра ирча ша, муьста ша дагадийцина, гӀо кӀант хила дӀаваха везар ву кхузахь, цхьаъ а, шиъ а, итт а. Ша берш дика кӀентий хила кхузахь ца бохуьйту кхара дӀа. Ша берш цӀенга Ӏама гӀиллакх долуш кӀант ву, ма оьзда кӀант ву аьлла, вай шанс юьтуш яц. Ас и сайн тӀелаьцна боху ас шуьга. Ас шайн хаза дийца ма деза дийца. Аш дийцинчул тӀаьхьа вешаш воцург вац, цуьнга ас юха кхидӀа дийца ма деза, ас дуьйцур ду. Суна хаьа цуьнга муха дийца деза. КхидӀа дерг сайн тӀе лоцу шуна. Со хилийтиш боьха хӀума, со цхьаъ хӀума дац. Аш хаза дийца ма деза деза. Ну, аш дийцинчул тӀаьхьа ца кхетий, шух вешаш воций суна и гой, тӀаккха ас нийса цуьнан пайхамар педофил, и ма-ярра дӀаюьйцур ю ас цуьнга. ХӀара ю боху а чӀогӀа кӀант бохуш. ТӀаккха иштта дика хир ду. Ахь бохург нийса ду, ахь нийса боху, шайн меттахь олуш ду, ахь хьайгара дуьйцуш хӀума дац ахь. Жайна тӀера, жайна дийр, и вайна хууш ду. Цунах вай кхеташ ду, халиф. Марша вогӀийла, Ӏийса. ЛадугӀу шуна, Ӏийса. Марша, марша. Кана, со жима хьалха ву хьо, вистхуьлуш хенахь, мила вара вуьйцуш верг, Фатхи вара, Фатахь вара. И вуьйцуш хенахь, хьоьга хоттур ду бохуш, вара бусалба ву вай вац аьлла. Эцу наб кхеттера, суна хӀинца санна аьлла, суна хӀинца санна хатта ца вуьйцуш. Ӏийса, и мичахь ву бусалба хьо воцуш волу? Хьо воцуш волу бусалба, и муха хуьлу? ДӀавала, Дела да, нах ца белош. Цхьа хьадис къобал деш ву. Иорданехь Ӏийна бохуш волчу, хӀинца-м и кхан йолчунах тера ву, хӀунда аьлча догара акцент ца йисна. Иорданехь-м ца Ӏа, суна хьажа дац, Ӏийса. Иза хьажа ца улле гоьйиллина, хьо цигахь Ӏаш нохчи валахь, хьо бусалба хилалуш ма вац, бен тӀовдо, хьоьга массаза объяснить дина ас. Хьовсийша, хьовсийша, ладогӀийша, важный хӀума ду шуна. ХӀара канал вац, хӀара цхьаъ вац суна вовзуш Иордане. ХӀорш масех ву суна вовзуш, хӀорш ма-дарра дийцича, цхьа а вац шуна хӀокхарех бусалба. ХӀунда вац хаьий шуна? ХӀокхарна и ма-дарра довзийна. ХӀокхарна Ӏарбойн мотт хаьа. ХӀокхарна ша дерриге а хьуна гӀарра ван нохчийн маттахь дуьйцуш санна хьадийца а хаьа, иза мо цхьаболчарна шера а хаьа нохчийн маттахь. Ӏийса, хьо, ахь чӀогӀа доккха хӀума, вай, проспать дина хьуна наб кхетта, дуй, хьо, хьоьга кхайкха а кхайкхира, мо суьрташ. ХьагӀатте, суннат ламаз де бая, си. Да, да. И ша дерг довза а дойуш, хьуна нохчалли чохь висла ахь, хьан бусалба хила аьтту бац, Ӏийса. Из канало хьоьга эр ду хьуна. Цхьаъ вариант яц хьан. Нохчий волуш бусалба хила. Иза гучу ма даьлла и вайн массарна. И теченеш дукха йоцуш ду кхин шу галдовлар. Хьавала. Течение чӀогӀа ю бо. Хьан коьрта чохь ю течение, йоккха сквозняк ю хьан чохь, ду, и ду, и ю и проблема. Я, Ӏийса, течение, течение. Ӏийса, Ӏийса, сквозняк сацош, сквозняк сацош, кури хӀума тор, и цхьаьннерг тӀой тус туа, о, дуьйцуш дерг цхьаьннерг чудох чохь саца дарон хотя бы. Каналиг висалли. Сквозняк, да. Сквозняк дика ду тӀаккха. Вай ас цунде боху, тӀус буй, лерг тӀус тоьхча, о, дуьйцуш дерг чохь соцур ду хьуна, Ӏийса, уьш. Канал вай, эца Иорданера цӀа веана ду кхаьнна, цӀа веана нах хьуна мичара лахьийца. Сквозит дечу те, дуьйцуга канал чу дичу ву, аьлла. ЛадугӀу, баьзза, тӀус. Собар хӀитта шу дара, собар хӀитта шу дара, сайн нормально, светский, сайн наггахь дечиг пондур боуьйту, наггахь гитара йоуьйтуш, вата ловзаргахь, ватанча вара со. Эцу цӀа веача радикализировать, эцу лакха цӀахь виркх со дац, Удугов ГӀари, Хьалимов Ислам, церан галваьккхира со. О, Ӏийса, террорист, ваххабист, ша верг хилла ву. Мила ву канал вай дистхила дойтуш, Ӏийсан личка вахьа паспорт сурт дахи, сурт дӀадахьийталана. Къаза йигира. Копи йолуш ю, дӀайохуьйтур ю, цхьа а къаме адрес ду меттера. Хьа, хӀокху чохь дӀакхайкха йиш йолуш ду. Хьаллиг цхьа хӀун оцу. Ӏийса, ошим сарахь дӀайойтур ю хьуна тхойшин паспорт, серек. Собар де хьо, тӀаккха канал схьа хӀума алита, хьо цӀа веанчу хенахь радикальнах лохьийна, Европехь волчу хенахь вообще атна. ХӀинца вай хӀун боху, канал? ХӀинца хьо Европехь волчу хенахь аьлла, иза аьлла, хьоьга хьо волу меттиг аьлла, иштта Ӏийса, аша чӀогӀа. Вай, хӀай, Мустафа ца вуьту, иштта наб ма кхеттера со. Халиф бин собар де, Ӏийса валахь, милла валахь, со Иорданехь масех эзар бен вац. И цхьа ши цӀе яьккхичхьана, Иорданехь массарна а вевзар ву, дозалла деш хӀума а ца боху, цхьа маьждигехь, ца маьждигехь, иштта леладела, цхьанех кӀант, шех ТӀаха кӀант, ДегӀастанахь лазийна волу аьлчхьана, Ӏарбошна а цхьа вевзар ву. А? Иза бац, вовза, ас ца бац. Иорданехь волчу хенахь цхьа новкъа. Ас хьуна бохуш дац, Ӏийса, ас иштта вообще бохуш ду, хӀинца паспорт, адрес, ца адрес, со кхахь къайлавала гӀерташ, я хӀума дац, тӀаккха ахь хаттам де со 18 шо кхаьчча, цигара цӀа веана, цкъа хьалха Махачкалахь, юха Пятигорскехь, юха гӀали тӀе Канкалик даго хьуна, иштта вуьйцуш хаза волу, вийна волу юкъе. Цо. ХӀокхунна бусалба вежарш вийна вара хьуна, канал. Ӏийса, бусалба вежарий буй, цара нохчий цӀе бехъеш вийна Ханкалик. Иза до институтехь ректор волуш вара хьуна. Вар, вар, цо. Ханкалик, Манкалик, собар де. Хьан бусалба вежарш вийна ву-кх? Вийна, цара шайн къа ду, цара нийса вийна ца вийна, хӀунда вийна ца, ас ца вийна. Цара шайн къа ду аьлла дийца а ца дуьйцуш, дитиш ма яц, шу Аллахьан цицкаш шу шолтам ца совц, иштта керст бар бохуш, цхьа ме бехк боцуш нах бу уьш. Шу дино магадо-кх, кхечу динехь верг, керстнаг вен магош дин ма ду хьан лелош дерг, Ӏийса. Дела да, ас лелош долу дин-м дац, ну, за вен. Дера ду-кх, бусалба дино керстаг вен магадо-кх. Дера ду-кх, кху Дела да, дуьйнаш хӀун дан дууш ду, нохчи дуьйнаш. Хьан Аллахо да, Къуръан тӀехь, пайхамаран суннат тӀехь керстаг вен мегаш ду-кх, дац аьлла-м ца воллу. Хьо юха школехь маца ву, эсана чу вур ву. Халиф, Ӏийса. Ӏийса, хьо хӀун хатта лаьттара? Хаттахь суна, лодуш. Хьо цӀа веанчарна радикально хилла, Европе вахча полный Ӏадитар хьайбара сан. ХӀан-хӀа, ас юха доцца дуьйцу хьуна. Со Иорданехь волчу хенахь паргӀат сайн нохчи вара. Нохчи хила, бусалба хила веза боху. Собар де, цхьа вистхуьлуш, хьо вистхилча, вай шиннена вовший ца хаза, кхечарна вай ца хаза. Сан корта чохь дуккха хаттарш дара, хаттарш дан йиш яц бусалба динахь, Ӏарбо махкахь, Иорданехь, Саудехь, миччахь делахь, хьо цхьа хаттар дан валахь, «إنما أهلك بني إسرائيل», олий цхьа «والصلاة والسلام» къамел ду хьоьга. Хьан боьха ойланаш ю хьоьга, шайтӀано йойтуш ойланаш ю. Сан и ойланаш эзарнашкахь хилла, сан хатта йиш яц, хӀунда бусалба динахь хатта йиш яцара, сан бусалба динахь ас хаьттича, суна такфир до, со мунафикъ ву, со юханехь тоба дан дезаш ву, со и дуккха хӀумаш ду цугахь, йо, короче, канитель ю цугахь ас дан дезаш дерг. Йоккха процедура ю, хӀунда суна цхьа хоттар кхолладелла со, со бер делахь, со милла валахь, соьга цхьа хӀума аьлла, суна цхьа хаттар кхолладелла. И хаттар дан йиш яц. И хаттар дичи суна жоп лала стаг вац. Со Ӏовдал вина, со мунафикъ вина, со дин чохь воцучехь, со дин чуьра ара а ваьккхина, юха тоба дан деза ахь бохуш, юха тӀе батах детташ, и хӀума лелор ду сайца, и хӀума лела а дина. Со сайн хилла волу нохчи хилла хьалха. ХӀинца сайн, муха эр ду, упустить дина долу дац и сайн, и нохчалла юккъахь, и нохчалла сайн ца девзина долу, и юха Ӏамо гӀерташ, юха меттахӀотто гӀерташ ву. Бусалба динца бала бац, хьераваьлла волу, цара вуьйцуш волу шизофренный, ши киг, ши ког бакъахьара, харцхьара долуш ду дац ца хууш волу. И АллахӀ суна оьшуш вац, и воцуш хӀара дуьне дӀадоьдуш гуш ду вайна, со дӀавур ву, вай дайш дӀабахана. И цара вуьйцуш волу, и цхьа дебил ю бохуш волу, и Мухьаммад пайхамар, шайх роль хийца а хуьйцуш, цкъа хӀара хуьлу дебил, цкъа важа хуьлу шизофреник. Юха хӀара хьераволу, юха важа Ӏовдал волу. И хӀуманаш суна оьшуш дац, церан тафсираш ца оьшу, والعربية ца оьшу суна, والصلاة والسلام я суна, я шуна ца оьшу, вай и доцуш даха, даха дехар ду. Иштта ойла ю-кх сан, иштта ойла хила сан, ну, цхьана юккъахьа хьехам бан беза аш, сайна хуург дийца а гӀиртина суна вай цӀахь, хьехамаш а бина ас, марзгехь а бина ас, цхьанхьа юрт вош, со цхьа воккха авлия волуш санна, доккха хан а тиллина, суна бакъдерг тӀехь хетара, къанбелла баккхий нах охьа а ховший. Ламаз бисмилла довзий хьуна олий, и бисмилла деш, юха къулхӀ хаий хьуна, къулхӀ деш, астагӀфируллах олий, сужде ца буьйцуш, дика хьара, со доккха гӀанта а догӀий, охьа а хаа, вай хьан дийцахь бохуш, дац соьга хаттарш а деш, муха ду Иордане, хӀара дуй, важа дуй, и хиллий, важа хиллий бохуш, дац. И хаттарш а дина, ас сайна хуург дийца а дийцина, цхьана маьждигехь, цкъа маьждигехьа, и маьждиг дале юххехь, цхьа чоьнаш яра-кх цхьа ламаз деш, дуьххьалера тӀом балале, иза гӀали тӀехь хилла долу. Улица Титова яра, хӀун яра, и цхьа гена йоцуш яра-кх. Эццахь сайн Къуръан доьшуш Ӏаш волу, цхьаъ ваххий, маситтаза дуккха нислора со, да, и санна долу дуккхаза. Со Къуръан дешаш волу, цхьаъ шайн суннат чу вогӀий, шайн ламазан хьурмат ламаз дой, я ши ракаӀат дой, суна улле ваххо, ламаз хан хиллалц, хилли. Юха важа во, тӀаккха хаттарш до, да, доьшуш Ӏа йиш яц, бириш Къуръан дӀа а доккхий, хьалде хӀотте виста хуьлу, о, Иордане хӀара дай, важа дай. Йоккха башхалла яра, суна девзаш долу диний, царна девзаш долу диний. Суна и цхьацца, хӀун олу цунах, Иорданера нохчаш хьалаьцна долу дин довзура. Вай цӀера нохчаша и авлияаш, устазаш бира. Авлияаш, устазаш Иорданехь ца лелийна, бакъдерг аьлча цхьа бакъ ду, тхан дедас, тхан дас мовлудаш, иштта, Мовлидаш лелийна, мовлид дешийтина, мовлидехь доьшуш со а хилла, цхьа чиркх дӀа а боху, я Аллахумма салли бохуш, цхьа хаза назам а хуьлу, хаза, цхьа хаза шовкъа а йогӀура, и мукъам бахьанехь. Дуй хаттахь, цара дуьйцург дукхадарг Ӏарбо маттахь, цхьадарг нохчийн маттахь, и цунах ойла а ца йора, иштта мукъаме ла а дугӀе, и цхьа лебкаш яра юуш, цхьа конфеташ, цхьа хӀума, и цунах самукъадолура. И со иштта, и сагӀа а доккхий, и хӀума дора. Иштта нохчий бусулба хилла со цигахь. ТӀаккха и маьждигехь со и дийцарш вара, со сайн Къуръан доьшуш, саца а суьций, цара хаттарш а деш, суна хӀун тосалора, и Ӏарбой, Ӏалелай, цхьа овлияаш-м ца, суна церах Деле бен дац, Ӏарбо, Ӏарбо, кӀай-маж, йоккха-маж бохуш дац, цара и къамел деш. И Ӏарбошех цхьа доккха хӀума хета царна аьлла, сайна иштта ойла а йина, муха цо гӀер дог ца дохуш, хӀаван хала ца хетийта, ша иштта цхьа муха эр дара те бохуш, ца иштта ойла еш, Ӏаш, ас хӀун эла хьуна, ас эла, царна юкъахь сигерг уш верг ву аьлла дац. Цара эца ма аргон бац, просто гӀиллакхах ца бохкий, маьждиг чохь волу дела, со хьаша волу дела. Ӏадвитира цара, цхьамма соьга дуьхьал эла соьга, оха-м марш йохор ю хьан аьлла дац. Ӏарбошна хӀума алахьий, устазашна хӀума, устазашка иштта хьовза, короче, доккха цунах цхьа йоккха тату гота йира цара, хотя ас аьлла хӀума дац, цхьаболу. Кхидолу хӀумаш ас дийцинехь, цара эца дийна волуш я векъар вара цара со. Иштта и бусулба, цаьргахь долу баккъал нохчий бусулба дин долу дела. Царна я Ӏарбошна, я пайхамарна алийта. Кана, хьажал, цхьа замечание бехк ма билла хьуна хьайн. Хьехамаш бан а беш, наха ла а дугӀуш, хьо чохь хьо сацича цецволур ву, хьо чохь ша верг маьрша ву, суна хьо хийра ца хета хьуна. Суна сайн чуьра волуш санна хета хьо, кхетар ву аьлла хета суна. Ӏийса хьуна хезаш дуй цо дуьйцург? ХӀара Ӏийса вац хьан вайга вистхуьлуш верг? Иза ша цхьа а аят цӀа хьаэцна деш а вац хьуна, и цхьа а хьадис деш а вац хьуна. ХӀокху чохь шен экран тӀе дӀахӀоттийна, иштта дӀадоьшучу хенахь, оха хӀун дина, жуьгташа яздина, дӀаяккха ла ца дугӀуш, дац, юкъ лелхаш. Хьадис, аят деша ца волчу Ӏийсас хьо чохь мел чӀогӀа хьийзина хаьа тхо. А хӀинца Ӏийса хьуна хезаш дуй цо бохург? Цо ша бусалба бу ца боху хьуна. Цуьнга ала а ца ло хьуна, хӀунда аьлча цо и кхетта ша хилалуш воцу бусалба. А хьо чохь дестан къамел деш, хӀу чувеачарна дуй, со бусалба ву, хӀунда аьлча даим бусалба хила ду бохуш. А аяташ, хьадисаш дешча хьуна хаьа хьо бусалба ца хилалой. Цу дино хуьлуьйтуш вац хьо нохчи волуш бусалба. Это, ахь просто тӀе ца лоцу, амма канал олучо тӀелаьцна, тӀелаьцна боху ду хаьа. Цу тӀера бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду, буьйханиг буьйха ду, цӀенниг цӀена ду аьлла тӀелаьцна цо. ТӀаккха и нохчи волуш бусалба ца хилалой кхетта. Это, и шина юкъахь йолу разница яц, хӀинца ладугӀуш волчунна гуш. И канал, аьллачунна дацара, хӀинца и хӀума дац хӀинца, аьлларг дац, Ӏарбой цхьа хӀума, цхьана цхьа хӀума аьлла, вохор вуй, вуор вуй, марш вовр бо. ХӀорш хӀун деш Ӏаш бу хаьа, канал, хӀокхарна соьга хӀун боху хаьа? Голубой шала дӀабевлла нах бу боху вай дайш бац, шайн устазаша мел аьллуш, цхьа шайн кепара, шайн кхетамаца, шайн иштта коьрта чохь фантазица и дин лелийна аьлла. Вай дайшна и боху хӀокхеран, хӀинца Ӏарбой буй ахь буьйцуш берш. Сизерка а оза мега царна, царна шадерг дан а мега, хӀинца АллахӀ ма вуй царна къинтӀера волуш. А вай варий дайшна волуш вац и къинтӀера. ХӀокхахь вайчара цхьа зикар дуй до, вай варий дай до дух поднять еш хила. Боевой танец да, мостагӀа вуй, и даим дукха мостагӀа дуьхьал ма лаьттиний вай дайшна. Шайн иза лам чохь дуьйна, 35000, 10000 стаг вовшахкхета, гӀорта чохь, дегӀ маша дохбой, хьаеъташ хилийла. Мел еъна, армин дуьхьал вуьйдуш, шайн волуш верг вовшахкхетий, и зикар дой, тӀелетий, долий поперёк, нир дӀаеттича, иза ломал дегӀ ма кхиссиний хӀокхеран, АллахӀа лоьмаш а кхиссина, 150 лет дуьхьал вай. Это Дербенте охьаяьккхича, АллахӀ первый бусалба дин дохуш, 729 году, АллахӀа цицкаш Дербенте баьхкича, 40 штук лаьтта хьоьгӀийтина вай асхьаб хӀокхеран, уггар чӀогӀа офицер вац, полководец, Ермолов саннарш бу хьуна уьш, 40 штук ю, за 150 лет лаьтта хьоьллина Дербенте. ХӀорш хӀокхарна соьга хӀун боху хаьа? И церан нир дӀаэхийтина болу и сан дайшна, хӀинца хьо сан керта а балбай хӀара нах, и кучамаш а йохку проституткаш. Хьан дайша голубой шала дӀайуьллу хӀумаш ю аьлла, тӀелаца боху соьга, къурд ала. Ӏийса, хӀокху хьажа? ХӀа? ХӀара гой шу? Шу пайхамар ю Ӏийса, голубой дӀаелла. Шу пайхамар ю голубойла дӀаяьлла хӀума. Шу асхьабаш ю голубойшал дӀаяьлла хӀумаш. Шу къурайшиташ ю голубойшал, хашимиташ, къурайшиташ къаьсттина уггар чӀогӀа дӀаяьлла хӀумаш ю кху дуьнен тӀехь. ХӀинца и туьйра дуй, нахана и туьйра даха, миллиардами ахча дууш Ӏаш йолу. Ӏийса, вообще со цхьа чо ца беша шух. Цхьа чо бац хьуна дегӀа тӀе хьалаболуш болу. И ца беша со шух. Шу динах, шу пайхамарах, шу асхьабашах. Тхан урок ше ю. ДӀавелла, Ӏийса, 22 сентябрь кхаччалц цӀахь ву-кх со, ма са доӀур ду ас, да? Урокехь ваша хаза вистхуьлура цо чоккхура. Да, ас хӀинца бен мощный хьадисаш дуьйцур ду, хаьий хьуна? Аль-Буракъс дӀасахихкина хьадеана хьадисаш ду, свежий чу тоха дезаш. И просто, Ӏийса, и ца волу-кх шуна юкъахь. Канал. И ас бохург дацара хӀинца. Собар де до, канале ца алийта, канал. И ас шуьга бохург дацара, пайхамар, ас хьо-м цу чохь вацара цу хенахь, хӀинца ладугӀуш ву со вега. Ас олуш долу дуккха хан ю хьуна, и ас ма боху иза дин чохь, уьш голубойшал дӀайолу хӀума шу аьлла, ца баьхьа зикар деш берш, хӀунда аьлча шайга хӀун эр ду хаьа кхарна. Нохчийн мотт буьйцуш, шен нохчийн тайпана цӀе а яьккхина, со хӀокху тайпанах а ву, и цӀе АллахӀо, пайхамаро бахахь, и зикар динарш, мел динарш, мел дан дагахь берш, голубойшал дӀабойла бу аьлла, цхьамма олий иштта нохчийн маттахь? Ас и хӀокхеран пайхамар голубой хилли бух балош ма бу хьадисашца, хаьий хьуна, канал? Ас дош делла хьуна кхарна. Ну, пока цхьа а ца яхь хьорш, ас и балор буй хаьа кхарна. Дукха дика хаьа. Хьо аргумент ца хаар, Ӏа собар де, успокойся де. А, давай, Ӏийса, вистху. О, Мет, хууш верг ву, хууш верг ву, как раз и ахь дуьйцуш долу хабар, да, цундела ма вара хьо суьдуз кхайкхина, набина. Ӏарбо мотт шуьга ву. Ой, аша хӀумма хатта ца виточо. Канал хезий? Ха, шу ладугӀуш ву. Хьо Иорданехь Ӏийна хилча Ӏарбой мотт хууш хилча юха, и хьехамаш беш муха лелло тӀаккха, и деш, и нийса а ца хилча, байсам, суна хууш болу маттахь яздина хӀума цкъа деша ма деш хуур ма дара, и нийса ду дац. ТӀаккха нахана хьехамаш муха бина хьайн хууш хилча? И муха дара, и дийца гена, жима дегӀа дахло, и хӀокху чохь ас маситтаза, хӀинца тховса тахана дийцина ас, мелла доцу дийца хьожур ву со. Суна, масала, соьга тхан дас дийцина, со сайн дех тешар, тхан дас, тхан дега цхьамма дийцина хир ду, и ша тешаш волчо. Тхан дам цхьана юкъахь Ал-Азхари цу хенахь, атто боцчу хенахь, цхьа 50 масех шо ду со, со дуьнен тӀе вале, цига вахана а хилла, тӀаккха цхьа гӀуллакх хилла. И кхочуш ца деш, хьа а веана, тхан да. ТӀаккха аса школехь дийна, ас дуьххьара сан кхолладелла хаттар эр ду вай цунах. Къуръанах дац суна и дага а догӀу, и религия, къиссат дийна бохуш школехь волуш. Сайн дуьххьарлера школе йоьдучуьра и де дагадогӀу суна, и хӀума дагадогӀу ца суна. И Къуръан хьехочу хенахь, и Къуръанийн цхьана дешан маьӀна, цхьана дешан ца хӀуне оццул дуккха маьӀнаш долуш цхьа а де ду бохуш. Цкъа и хӀума дийций, юха дуккха хан ялале, Ал-Къияма олий, Ал-Къияма къемат де ду, юха хӀуне де Ал-Хьакъа цхьа и боху, иза къемат де ду, Йовмал хьисаб, хӀуне де, хьисаб ду, иза къемат де ду, Йовмал вакъиӀа, иза къемат де ду, Йовмал къариӀа ду, йо, иштта цхьа масийтта дош ду. Массо а и дешнаш, и массерий цхьа маьӀна ду, къемат де ду вай, ала йиш ма яц, хаттахьа, дӀавала, хьо шайтӀано галвоккхур ву хьуна, астагӀфируллах, варийла. Иннама ахлака бани Исраил боху, и цхьа хӀумаш дуьйцу, Ӏайша цхьа хьадисаш, бани Исраил хӀаллак хӀунда бина, цара хаттарш дукха дина дела боху, и цхьа хӀумаш дуьйцу, хьуна хаттар неӀ дӀаолийна, хаттаре неӀарш я яц. Просто лерг ду, чу дуттуш цхьа хӀума ду, хӀара ду, важа ду боху. Цу хенахь дийна Абу ХӀурайрах цхьамма цхьаъ аьлча, цо иза хатта йиш яц, хьайн ойланашкахь деш Ӏа хьо, я хьайн къурд олу, я тергал ца деш, Ӏад дуьту ахь, я талламаш бо ахь. Цу тӀехь талламаш бича ахь хьуна бух боций хаьа. Бух боций хьан меттахь, хӀинца халиф, кхечара ма аьлла, хӀара иштта, хьо дӀавала, хьо Ӏовдал, хьо Делах ва, со вац и дуьйцу, хӀей нах, со вац и дуьйцуш верг. ХӀокху жайнахь иштта боху, хьажал хӀара меттахь, хьадис ду цхьана шизофренико яздина, от шизофреника Абу ХӀунайдиниг, цул а хьераваьлла волчо Абу ХӀунайдиниго цуьнга аьлла, цул а хьераваьлла хиллачо церан дедас ХӀунайдинчо аьлла долу, хьо меттахь хӀара дича хӀара де, иштта ара а тухий, иштта шеташ тухий, хьала а гӀатий, ламаз де латта корта тухий. астагӀфируллах аьлла, вассалату вассаламу, со хьо ялсаманин ахьлех ву-кх аьлла. И хӀумаш дуьйцу цара дуй. ХӀинца кхин агӀо яц цунна дуй. Ахь хаьттичара иштта хӀунда ду аьлча хьоьга хоттуьйтуш дац, дин чуьра ара а воккхуш ву. Суна сайн дин чохь восий карийра-кх, дин чуьра со ара ма во, со чу вахана а ца хилча. Иштта жоп тоьй хьуна, Ӏийса? Боху, и ма дац, ас боху, хьо тӀаккха муха лелла хьехамаш беш, бац, Ӏарбой мотт хууш болуш. И нийса а ца хилча. Ас Ӏийса, процент муха ю? Вала, 1 процент йисна яц. 1 процент йисна яц. Просто под ойла косить деш, дӀалелаш ву, аса бенде. А, витам ца витас. Вала, ца вит, хали. Хаттар дала ца витуш. Из канале ас боху гу ду, и хьехам беш, нах хӀокхул гулалуш, хӀокхул гуладугӀуш ма леле, маьждигехь. Ой, Ӏийса, Ӏийса, ой, алло, 29-й. Суна хаьа кхин муха лелла. Шена хууш долу дин дац, шена хууш дерг. Цу хенахь баккъала со а ма вара и пайхамар, и педофил пайхамар ю бохуш, со а ма лелла. Пхи ламаз маьждигехь а деш. Представь, де цу хенахь бусалба ца хилла со, Ӏийса. Ну, со дуьйцуш ма вуй, хӀинца хабар де, ответ луш ма вуй со. Иштта лелла иза шена дин дойза ма. Вай тахана аяташ, хьадисаш перевод дина. О, дийца ву те, тахана аяташ, хьадисаш перевод дина. Хьаьжжа со. Вай цхьа полный конченый ублюдок ю-кх пайхамар. Ю боху. Шен да велла, сийлара, шен да велла. Ӏийса, соьца хьалакхиа, хаза цхьанний са къоьруш, садаӀа а воьдуш хьоьга, машен эца а воьдуш, бус ца хилча, машен гараж чохь ремонт, цхьанна соьца вуьжуш гӀоттуш алар санна, цхьанна хьалакхиа болу накъостий бу хьуна, Египте боху доьшуш. Цаьрга а хеттарш дан волавелла. Со, алло, 29-й. Хьо ма ву Ӏелан таг. Хьайна шатухуш цӀий тиллина бохуш. Ма-дарра дӀаалийша ма ю цуьнга. ХӀара хӀу педофил йоху чохь ега. Я, ма Ӏовда, и цхьа дуьненан нехан дай, дӀавала Делехь, нехан дазий хьан де, ва вуш хьаязйина ду боху. ТӀаккха хӀорш чохь дац, нийса жайнаш дац, иштта суна ваза вайш ма вуй, со отмазкаш еш вуй хаьа суна. ДӀавала боху, аса дог ца етош, хьан ала соьгара, хӀу дира мо йоху чохь ега. ХӀинца хьо а волавелла и кего. Ва ца кегича долера боху, шен ден дакъа тӀе деттарг, шу йист ца хуьлуш Ӏаш хилча шайиш. Ва дира мо чохь юй хууш Ӏаш вара. Цуьнан гой масийтта кепара жайна мас догӀу. Дера хаьа боху, 37, 38 ду-кх. Гой хьуна тӀаккха. Ва тӀаккха собар де, аша хьан яздина ду боху аса. Ва хӀун яздина, иштта галдаьккхина кхара сам де. Ва хьан дан хӀума доций, суна а са а дац кхунна дан хӀума боху аса. Ну, хӀара дира мо шайна юй хууш, шайн Ӏад Ӏаш дарш. Это Ӏарбой ца беза суна, хӀун яздина. Ас бо, Ӏарбой ца беза бо, суна тӀехула дӀабо Ӏарбой, вай дин ду дуьйцуш берг. ХӀара хӀу дира мо ю вай лелош, шега лелийнарг. Ас вутар волуш вац, цхьа таг вац, хӀара дуьйцуш верг. Хьо чуьра хеттарш ца деш. Дела возлора вац, действительно, со везар ву-кх шу. Со вийчий бан, со зазар волуш вац, хӀара хӀу дира мо, хьо хӀу дин лелош ву бохуш. Любойчу, хьо вообще хӀу лелош ву хаьа хьуна? Воккхачуьнга, жимачуьнга, сайчуьнга, нехачуьнга. Дера эр ду-кх. ХӀокхара, ма дийца боху нахе, сомненеш божу боху. Хьайгара микрофон. Сомненеш божу. Халиф, давай, давай. Халиф, микрофон хьайоккху хьоьга. Ӏийса, муха леллий хӀинца хьадал? Сан и чуьра хаз-хазниг къаста а деш, дуьйцуш лелла-кх со, дай. Пайхамарегара и санна долу Ӏовдал хӀума дала йиш яц, я и лартӀехь дац. Эцу юккъера хаз-хазниг, цара хазниг ма динний эцу юккъе. И хазниг хьа а оьцуш, хӀара нисдерг ду-кх бохуш дуй. ХӀинца и нисделахь, и нис хила деза дацахь. Иза и доцуш со Ӏалур ву, сайгахь, сайн нохча. Ас боху ду. Ас боху, жим чӀогӀа вуссалахь, хьо чӀогӀа гӀийла хила. Жим чӀогӀа вуссалахь. Цхьа болу нохчий буй, хӀинца хӀокху чохь болчара хьадийцара, ахь хӀинца ма-аллара лелаш ма буй, хаз-хазниг хьа а оьцуш, шайн дезарг хьа а оьцуш. Но хьо цигахь Ӏийна хилча, Ӏарбой мотт хууш хилча, хьуна дегге хаа ма деза, и хаз-хазниг хьа муха оьцу, важа яздинарг гуш ма ду хьуна, тхуна тхайна ца хаьара тера дӀалелийта. Эй, алло, 29-й, хьо чохь волу Ӏийса, и мит, масит, де бан да, дац хьо чу, хьо чохь волу уже шолгӀа шо ма ду, хьоьгара дира мо хӀора дина дӀаюьйцуш ю. А цу хенахь хьан и тӀе а вахана, аьлчи хьоьга дуьйцуш ма, коьртан галваьлла вуй, опасно вуй, хьуна дина Ӏовдал ваьллий бохуш, цӀе тилла вара-кх, хӀинца шуьга цӀе ца тилла, оха хӀинца шуьга ма бай, боху Ӏийса, ма-дарра дийцича. ЦӀе оха ца туьллуьйту шуьга. Оха шух бусалба шийр ю, хӀинца бакъ йолу бусалба ши, хӀара хьо чохь висмастег вуй, хьо чохь вусар ву, ну цӀа тагам хетар вац и нохчашна юкъахь. Педофил пайхамарийн лелаш ю хӀара бохуш, кхетий, нах приходчу ечу лелар ву-кх. Да, тахана цхьана дийнахь хир дац и, но со дийна цу заман дуьхьа ца хилахь, цу заман тӀедогӀур ду-кх хӀара. ХӀинца и до педофил пайхамар ю бохуш лелаш ю хӀара. Дурак бохуш. Это юьртахь цхьаъ бан ца хилчи, и ца юьйцуш. Алле, хӀокхахь дуьйцург кхин ду хӀинца, дуьйцург. ХӀокхахь дуьйцург вай дӀакхаьчча, Ӏийса, вай дӀахьажа, цунна шегахь доьналла карийнарх сан цуьнца лерам бу-кх, цо вайца гой шен хазнарг, цо бакъдерг хьан боху, цу чуьра хазнарг дийца а дуьйцуш, дирмо полс кӀела а тоьттуш, дӀалелла-кх. ХӀета, лелла Ӏийса, ну цунна шегахь доьналла карийнарх тахана, и дирмо, дирмо ю аьлла. ХӀета, сан цуьнца лерам бу-кх. Сан цуьнца, ас цунна гечдинарх цуьнгара даьлларг. Цо вай дайш, и хаза хӀумаш дуьйцуш, Ӏехабарна а со къинтӀера ваьлла-кх цунна. ХӀета, ну тахана цо вай признать дина-кх Ӏийса. Всё, всё. Суна и хӀуманаш, муха эр ду хӀинца, масала, ламазах лаьцна. Сайн иштта ламаз муха дан деза? Со реза велахь, вацахь, ас ма-аллара, тхо сатасалуш дац, тама дохуя. ЧӀогӀа хӀиннаш леладора оха, и ламаз ца дан. Иза гуттар а кхуьйга и ламаз дайта гӀерта шен дагахь. Иза ма ву тхо ялсаман, тхуна ялсамане хилийта лааш, тхо ялсаман дахийта лууш ма вай. Тхо самадоху, и дӀаваха тхо юха дӀадуьйш. Хьан во и ламаза куза буй хьожа и масала. ТӀаккха нисса хьан йиллехь арахь кетӀа и яра тхан хӀоца раковина дац, чинт олуш йолу герз, краник хи хӀума. Цигахь цхьа тӀадам бац, тӀе екъа ю ша ерг, ламаз ца эций, сразу хуур ду. Хьан во? Юха хьалхо ламаз цхьа хӀума тӀе ма яц олий. ТӀаккха тхуна хаьара, тхуна иштта ойланаш йора, корта ю дац, хӀун дан деза. Эццахь ара а оьккхий, сиха кийга чохь цхьамма тхо, хӀинца кхо ваша ву, охьавижна. Церан цхьаммо сиха хьала а вахта, иштта и тӀада а йой. И раковина чу жима хиш детта ма де, цхьа след хила ма еза, ламаз эцча кепа, и цхьамма тӀе тудергаш тӀада а йой, я? ТӀаккха и хӀума до, тӀаккха хьан во, цо хӀун дора? Ламазан куза когаш хила беза меттиг Ӏоттар, эццахь тӀе а яц, екъа ю. Хьажа хьан киг, ког, ма хьай, тӀе, хьай, тӀе тхан жима тӀунал хила ма еза. Эцце жима тӀунал Ӏоттар оха тӀаккха дац. Иштта и хӀумаш леринакх дац. А важа боьха хӀумаш бакъдерг дац тхуна, цунна хиъна а дац, и хаа, и жайна карахь хила ма деза, и жайна чӀогӀа деза ду. Ал-Бухари ма вообще чӀогӀа редкий хӀо цунах цхьа. Цхьа да ваххал ахча дала деза, тхан де ца хилла Ал-Бухари чохь. Тхан де Риядус-Салихьин дара, Хьаятус-Сахаба, кхин цхьа масех жайна дара. Иштта цхьа, муха эр ду, цхьа 30-ех ала мегар доцу цхьа жайна дара, деза а лору. Май механа дезара бакъдерг, кхин езарам я яц, и ша вес яцахь. Цунна шайн кехат дий, шайн и йоцург. Иштта, эцу тӀаьхьа. Маршалла ду, къанал хьо деш стаг ву, а вуй? Сой, институт яьккхина иштта вац, цунна жимош дина, лерг чу хӀума доьттан суна, и хӀуманаш, и бусалба дини, и хьадис. Ахь цхьа дийцан боху дела, хьо иштта цхьа молла хилла ву те аьлла вац. Сох молла вина-кх массара, хьуна бакъдерг дела, со молла цӀа хилла. Цо дуьйцуш ма ду, Сурхо, маршо. Ну, къанал ас хӀинца резко олу, хьо чу веанчарна дуьйна дуьйцуш ву, молла дина ша боху. Баккхачу нах, Аллахьан трон муха хӀотто, иштта трон хӀоттош шега хаза ладугӀург дуй ша, хаза дуьйцуш, хаза нохчийн мотт хьа цо мел хаза буьйцу. Это, хӀокхо дийцахь шайн бо, бисмал деша, къулхӀ деша тӀехь бохуш. Иза къулхӀ деш, бисмал деш цец буьлуш вай дайша. И бакъал цхьаъ ду моьттуш лелла. А хӀокхо ша Хьан боху ша чу чуьра хаза-хаза цхьаъ долуш, хӀура кху чу ара хетта дан болуш, вай муха дамцалча, яй ирш. Это. Ахьа, интернет хедаш йо, ажим микрофон тӀе ван васан да, о, пистолета на. Хедаш. Всё, всё, я давили сина. Асам до чохь ца хилча тера ду Сурхо. Законно молла хилла ву-кх Сурхо. Ну, хӀокхо и тӀелоцу, хӀокхуьнгахь доьналла ду ша, да, палла ю хӀара аьлла. Это до бисанчан пример ю-кх хӀара, хӀара канал олург вуй. Бисан до хӀинца шаьш молланаш бу бохуш, лелаш буй, балаболит деш. Царна пример ю-кх хӀара живой. Ша таг валахь, боьнаг боь ду, цӀеннаг цӀен ду ала деза хӀокхо санна. Дерьмо дерьмо ю ала деза. Педофил педофил ю ала деза. Насильник, маньяк, насильник, маньяк ю. ДӀаяьлла хӀума дӀаяьлла хӀума ю ала деза. ГӀиллакхаш цхьа оьзда доцуш, сонта хӀумаш сонта хӀума. И чохь ду-кх уьш, шадерш иза бусалба дин чохь, пайхамарца асхьабаш лелийна. Дела реза хуьлда хьуна, канал. Хьо кхидӀа хьайн дарехь вист ца хилчи, хьан ахь дина къамел уже тоьаш ду-кх хьуна, хьоьгахь доьналла кхаьчча-кх. Халиф, цхьа хаттар дала мегар дуй? Дела мегар ду, по сунне, нечётно, кхоъ а. К теме не имеет никакого отношения. Тати, гот бохург хӀун ду, и тата бохург, кто это? Хаьа цхьанне. Иза мила ву, Булаттини, вахархоний дика хӀора дара и. Гот ю, вайн ма-хаъара, латта охуш, обрабатывать деш лелош, мох тайпа хӀума ю иза. Ну, гот хӀун ю ма хаьа суна, тата мила ву ца хаьа. Цхьа хӀара ву, цхьа хӀара ву, тата. Цхьа йоккха хӀума йолчух тера ду-кх иза, тата, гот аьлла. Но хӀун ду билггал хиъча дика ма дара. А цун маьӀна хӀун ду тӀаккха, цун маьӀна хӀун хуьлу? Цун громадный боху, цхьа хӀума доккха ца до, а тати гот ма ехьа цу хӀуманна олий, доккха ма дехьа жима хӀума олий, маьӀна и ду-кх цун. Exaggerate ма де боху ду и. Тати гути, то есть confusion ма е, exaggeration ма е. Ду, ду, тӀаккха кхин МиӀраж ма леца боху ду и, Тесла. Просто цхьа непонятный гӀурт бац, и нагромождать ма бе боху ду. Ду, ду, кӀур ма бийца боху, суна иштта хетий, цхьа кӀур ма бийца боху санна дуй, цхьа тати гот ма е цунах, цхьа наворачивать ма бе. Тало ду, тало ду, тало. Тало хӀун тало ду, моьтту суна онда хӀума лехта, цхьа тало ду-кх олий. Тало ду, шазий шуна? Тало охьайогӀуш хӀума ю, хӀу елахь, лаба елахь, я хӀу елахь, цхьа охьайогӀуш хӀума ю и тало. Татол далахь, татол, водопад. Татол, татол ду, хӀара тало ду. Цхьа тало ду олий, онда хӀума. Большой. Тало ду. Китах олу боху, типа, чӀара бац боккха. Нун олу, нун олу чӀара. Вот, нун чӀара бу-кх и цхьа тало. Ӏийса. Нун букъ тӀехь ма дуй вай, хахкаделла доьдуш. Плывём по орбите. Нун. Ӏийса, вистхилийтиш, цхьа жима вистхилийтиш. Да, вистам цо ютуб чохь суна ма ца. На, цо цхьа хӀума тӀелоцур долуш дац цунна канал. Халиф, давай, давай, Халиф, давай, давай. Печать тӀелатта ма тарло, Халиф. Печать тӀелатта мегаш ду. Цунах цӀа бусалба хӀара вац. Эс дин чуьра араваьлча мел верг тӀелоцуш ву, кхидӀа цхьа вистхила вуьтуш вац. Цу дин чуьра нохчи цхьа а ца ваьлла ара, цу дин чохь хилла нохчи вон а вац. Дика ду, дика ду, вистхилийта, эс канале ала еш вара со и. Ӏарбой мотт хууш хилча, цигахь Ӏийна хилча, жимош дин да егги ойланаш хилча, сомнение уллу цунах. И хилча, юха хьо радикалист муха вина цара? Хьо муха Ӏехийра цара? ХӀун аьлла Ӏехийна, хьуна хууш ма дара дерриг. Ас боху, со цӀа веанчу хенахь, хьо имам хила веза аьлла, со нах, со ламазан имам хуьлуш вара. Со ламазан имам хӀоттийра цара. Ну, со хӀоттира сайн дагахь. Суна сайн бусулба ву ма моттара, со бусулба воцчохь. Цара, оказывается, сох а халиф имам хӀун оцун, цхьа халиф, цхьа имам Дагестан, и Чечни, имам Шамил муха ву цхьа. И санна хилла, суна и кхетам ца хаьара, Иорданехь бабас и кхетам. Иштта хьо и цуьккъа тӀаккха цхьа аьлча, цхьа хӀума ца аьлча ма ца во, цхьа хьехам цунна эццахь хийла, цунна марш йохо аьлчи, иштта баганца элира-кх соьга цхьа хьадис, аса Ӏедал дара, и хьадис дукха деха долуш, ва Ӏан фулан, ва къала фулан боху сан, ах страница наггахь. Цхьа страница, цхьа агӀо сов и дийца деза, и хӀун ду, хӀун дан дуьйцуш ду олий, ас сразу хьадис дийцира. Иштта цхьа хӀун ду, даг ца догӀу суна, ас цхьа хӀума аьлла хилла, цхьа аьлла, цхьа дийцина долу цхьа хьадис. Цара хиллера, до, Кизлярера ю, Кизил-Юртера ю, Багавдин яра, хӀинца дукха хан йоцуш дӀадаьлла долу, жӀаьла дера, цхьа дӀадаьлла бара-кх. И цуьнга хоттуш хиллера. И цо ву варийла шуна диниг. ХӀара бух боцуш хьадис ду шуна. Цхьана дерг Цхьа подставной, цхьа валийна хир ву шуна бохуш. Соьга, сунна, хӀо, цунах цхьа, муха эр ду цунах, цхьа суд санна. Охьа а хевшина, тхан ламаз деш ю, чу, со дехьа а ваьккхина, хьо хьаваийта ву, аш хӀун дуьйцу, боху ас. Хьан мичун, хьаваийтуш ву со, боху ас. ХӀинца шу хӀун ала гӀерта, хьан алиш, иштта ала долу хьадис хьан буха бохуш дай ю. Ва, и ду аш дуьйцуш дерг. Ва ас со мича хьавалош ву, аш со, тхан имам хилахь аьлла, ас да, хьалавала имам, юха тӀаккха боху, ламазан хьалавала имам, аш хьалавала аьлча, ас тайн цхьадолу хӀума сунна, шун и хӀума ца хаахь, шун чул цхьа гӀоле хуу хир ду-кх. Со иштта хьалаваьлла, со цхьанно ваийтина вац, я со цхьа разведчик вац, я со цхьа хӀума даржа да, цхьа хӀума доху да, я талха да, я галдаккха, я тода, я хӀумма дан гӀерташ вац, суна юмаш довза а ца довза. И бусулба дин суна ца довза а ца довза, деза, суна сайн цӀе ца езара. Со чу хьаста аьлла, Мухьаммад бохуш йолу цӀе суна ца езара, ас таханалц Эдилби суна цкъа дедас цилина йолу цӀе ю. Ӏарбошка яккхало, тхан ваши, тхан фамили цӀе ю Улби. Со воккхал ваши цӀе Улби. И Улби ца алаш, Алумби, Калби, Алби, по слогам, со цхьа хӀу яра, да? Хьалха фотоплёнка дага йогӀуш, и плёнка дӀа а елла, цхьа иштта, цхьа ахча делахь, цхьа дерг дӀалуш ца луш, и цхьа квитанция цӀе язйоккху, по буквам А, Л, О аьлча, и кехат хьаэр дӀавахана, цхьа тахте хьаволу, цхьа термин санна, цхьа хан хӀуллакх йиллина. Кхано дехьа валахь, Оломби дукха язйина. Оломби аьлла. Цаьрга и яккха а ца ло, цундела и Эдилби цӀе хала хир ю аьлла, Мухьаммад аьлла. Суна тахана и цӀе еза ца еза. Ас шен луучо, со Эдилби аьлла, шен луучо Эдилби Мухьаммад аьлла, шен цхьаволчо Мухьаммад Эдилби олу. Короче, иштта хӀума ду-кх. Канал собар де гӀертар, хьалда. Ӏийсас задавать деш долу, деш долу хаттарш дуй, царна жоп дала оьшуш дац цунна, хӀунда аьлча цунна просто хьан слабый меттиг лоьху шуна, ахь хӀинца хьо дин чуьра араваьлла, хьо 10 минот хьалха хӀунда ца ваьллера? Хьо 10 минот хьалха ваьлча, хьо 20 минот хьалха хӀунда ца ваьллера бохуш, цо и бесконечно ийзор ду хьуна, просто хьан слабый меттиг лоьхуш ву, и цигахь хьан слабый меттиг го цунна, что ахь, короче, хӀунда ца дийцина, хьалхе хӀунда ца аьлла бохуш. Цундела цунна хаттаршна жоп ма ло, иза просто и хаа лууш хӀоьттуш вац цунна, а хьуна неудобство создать дан хаттарш ду хьуна уьш деш деш ду. Цундела цунна хаттаршна жоп ма ло. Со дика кхетта, Тесла, хӀума дац, ас сайн, хӀу, сайн дагахь дерг дӀаэр до ас. Со бусулба дин чуьра шайн лаахь ара ваккха, ца ваккха. Канал, хьан дагахь хӀуъ дала, хьан дагахь хӀуъ дала, хьо цкъа бусулба дин чохь хилла. Юха дӀаволу хьо, халиф, хеда хьан къамел. Ю цунна, хеташ ю цунна. Тесла со хьох кхета, Ӏийсах кхета со, со ара ваккха, ца ваккха, шен лаахь нохчи, хӀу, со нохчалла дӀадаккха гӀертар ву и. Ас и дӀадуьтур дац, и дӀадоккху. Цунга я хьанга дӀадаккхар дац иза, я соьгара, я шугара. ХӀума дац, слабый меттиг. Со слабый меттиг елахь, шу уллехь долуш ду, аша нисвийр ву, со галвалахь дуй. Нохчалла тӀехь, и адамалли тӀехь со галвалахь, аша нисве. А кхидӀа дерг суна дӀа тӀехула ду. Вистхила, Ӏийса. Всё, заметано. Давайте теперь менять тему. Ӏийса, проценташ хӀун хилла хьан, жимма хьаэла? Проценташ, лаьцна 2%. Ӏуьйга даьлла 2% иза, ала, Ӏийса. Ноль даьлла, чу ба? Ӏуьйга даьлла 2% иза, Ӏийса. Бага. Белда, цхьа хӀума ду, Тесла тӀехь ма чӀогӀа ларбош, эс некъа тӀе ваьлларг. Бакъдерг дуьйцуш верг ларван веза зама ю хӀара, Ӏийса. Аша бой бакъдерг дуьйцуш берш, ларбан беза дера. Шу ваша а ца веш, цхьа бакъдерг дуьйцучунах. ЧӀогӀа ларвар бу-кх. Карахь лелор бу, карахь лелор бу эша, Ӏийса. Канал тӀаккха хьо радикалист волчу хенахь, и хаа хууш хилла вацара тӀаккха? Эй, и радикалист ца хилла. Радикалист уже боху хьо хьан подразумевать ву, цӀена дин дийца волуш хилча радикалист. И олу аша. Хьо тӀелоцуш ма вац, голубой шал дӀабойла нах буй зикар деш берш, Ӏийса, бакъдерг дийцал. И цӀена дин лелош хенахь, канал, теша а теша лелош дара я бас. Халиф, Шуьга цхьа хӀума алийтийша, бехк ма биллийша, хьажа, и канал вуй, цунга хатта, нохчашех хӀун хуьлуш лаьтта эца Иорданехь. Дуьххьара дӀабаханарш, шайн дӀа ма баххана нохчий бар, хӀара ден дуьххьара ламазе боьдуш, байа а бойуш, кхо-виъ таг цӀа а ца вогӀуш, лелийна бу шуна уьш Ӏарбош. Цул тӀаьхьа, вот поколение этого канала, они ещё как-то держатся, нохчий. А хӀинцалера поколение шу Иорданехь, не все, но большинство. Они абсолютно, кроме языка, ни черта у них от нохчи нету. Вот смотрите на, вот спрашивайте у Тушлама и Ӏовдал хӀумаш ца дуьйцуш. Спрашивайте, к чему приводит соседство с арабами, принятие их обычаев, цо шуьга дуьйцур ду шуна, с первых уст. И подозренеш ца еш, чара ца деш. Мичара араваьлли, чуваьлли, они это всё знают, находясь рядом с арабами, он может наблюдать вот на протяжении своей жизни, жизни своего отца, деда, до чего докатился сегодня чеченский народ, который, ну вот, часть народа, которая была, ну, иммигранты цига дӀабаханарш, царах тахана хӀун хилла, дӀабоьдуш муха бар, и вот он вам чётко, чем задавать глупые вопросы, чётко задавайте, как можно, говоря по-чеченски, перестать быть чеченцем. Цо хьадуьйцур ду шуна. Явный пример ваха. Хьажа, и, бехк ма бе. Тут Иордания нохчий буьйцуш тӀаьхьа дац уже, кху Европехь кортеш догӀуш, галеш тӀе а кхиссина, лесбеш, гораздо гена бойла там, буьйцуш бойла, может, уьш бан. Поэтому вай уьш буьйцучелахь, я уьш вай хуже кхаьчча боху дуьйцучех дац цунна вай. Наше положение ещё хуже. Церан цхьа мо оправдание яр, Ӏарбош юкъе суннат бина, юкъе. А хӀорш цхьа Ӏарбош юкъе суннат бина ма бац. У нас гораздо хуже положение. Неумело перешли в ислам в Европе нохчий. Я почему это говорю? Потому что тут, мила вара хьо, канал, Ӏиздин дагавогӀу хьуна, Дала гечдойла цунна, дагавогӀу хьуна? Ӏиздин вогӀу? Юха алахь, Ӏиздин бара, мила бара? Ӏиздин, Ӏиздин вац, Бедер, мила вара и? Бедер Бено, ха, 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 да. Ӏиздини кӀант Ӏабдрахьман вовзарий хьуна, Дала гечдойла Ӏабдрахьманина? Сабдел, Ӏиздин церан мила вара, цун церан цхьаберш бен ца бовза, ас ма аллара, 18 шо ду. Ӏабдрахьман бохуш, Америкехь Ӏаш вара жима волуш, дуьйна дӀа а вахана, доктор наук психологических. Ха, вот он первый раз вовзар вац, суна вовзар и. Цо дуьххьара и дийца вахиъча, сан ши бӀаьрг хьетӀе балар, и я просто была в шоке, то, о чём он говорил, и то, как нам это преподносили. И вот когда он начинал рассказывать, ас лергаш дӀакъовлар бакъдерг аьлча, соьга и ла ца догӀалора, потому что я думала, что он может быть ненормальный, а он мне говорил: «Хьан лергаш хьадасти, ладогӀа, шуна цхьа хӀума ца хаьа шуна. Тхо школехь Ӏамадо хьуна, тхуна хаьа хьуна и массо а хӀума», олий, цо хьадийцар. И вот когда он начинал это, начал рассказывать, это была первая стадия перед тем, как задуматься и хӀун ду. И Ӏабдрахьман, Дала гечдойла, цо бӀаьргаш баьстира-кх сан. И мел долу хӀума хьадуьйцуш, и дуьйцуш хаза а дац вайна юккъахь, ну и ца дийча йиш я а яц, потому что очень много заблудившихся, очень много непонимающих. И ты, как, если ты себя считаешь истинным чеченцем, патриотом, ты должен нашим, вот, вай цӀахь берш буй, хӀумма ца хууш берш, хӀокху чохь болу, чубаьхкина кӀентий, зудабераш, цаьрга дийца деза хьуна, Ӏабдрахьман, Дала гечдойла цунна, везан Дела. Цо чӀогӀа патриот вара хьуна, ему было наплевать, корта боккхур буй, хӀун дийр дуй. Мичча а вахча маьждиг, ши маьждиг ду Чикагохь. Шинни маьждиг чохь цунна суьрташ дара хьуна дӀатоьхна, потому что он туда приходил и задавал ненужные им вопросы этим имамам. Иштта, правда, и юха Иордани дӀа а вахана, цигахь цара, в общем, всё по исламу дӀавоьллира, и хотя он говорил всегда, шена ца лаьа. ша иштта дӀаволлийта, ша вагаве, хӀуъа де бохуш хуьлий. ЧӀогӀа кхоьруш вара и, ну, дӀаваллий, он заболел и, в общем, был. Иштта дӀаве, цундела хьайна тӀехь дерг дуй, свой долг чеченца перед своим народом ты должен спасти, ты должен им раскрывать правду, а не втягивать их. Ну, ахьа-м ца дора хаьа суна. Я имею в виду, бӀаьргаш баста тхан. Кхетий хьо, я не это, не в плохом смысле. Хьуна дика хаьа хьуна, шуна цигахь дика хаьа. Заблудившихся выводите, шуна чӀогӀа боккха мела хир бу шуна. И ала ялар-кх со, бехк ма биллиш со. Дика, Дела реза хуьлда, кхетар со. Галбевлларш хир бу цу юккъехь, 130 шо совдаьлла. Тховсамехь, тхан ден агӀор, цхьаболчеран кхо поколение, тхан шиъ бен яц, тхан да Иорданехь вина ву, со Иорданехь вина ву. ТӀаккха дийша там бацахь, со цӀа веана, со тӀаьхьена ву, доьзалхо цӀахь вина ву, со тӀера ялийна. Кхечеран, ма ненан агӀор, тхан ненан, масала, тхан нана, тхан ненан да, тӀаккха цуьнан да. ХӀан, эцу агӀора шолгӀа поколение моьттуш ву со, цхьаболчеран кхоъ поколение ю, хӀинца йиъ поколение дӀаяхана, пхоьалгӀаниг йолаелла хир ю. Иштта ду хьал, тӀаккха нагахь цхьаболчара вай къоманна, вай къомах болчара, кхечу къомах болчаьрга, Ӏарбочаьрга къаьсттина яхийта цара, ну, яхарш нис, захалош нисделла. Дукха хьалха муха нисдора, масала, сан ден ваша, цунна цара суна дуьххьара нохчийн зуда дӀаяьлла, ну, суна доьзало ца хилла, Ӏарбониг ялийна. Тхан дедас, и шен вай тхан ненан дӀаяьллачул тӀаьхьа, цхьа нохчий кӀеззиг ма барий цигахь, гергарниг ца ялийча, яло стаг ца хуьлура, цундела цхьа хийраниг ялийна, иштта цхьа Ӏарбо ялийна, цхьа дика цо дӀаяхийтира. Тхан дас тхан нана дӀаяьллачул тӀаьхьа, бакъдерг аьлча, цхьа кхин цхьа нохчийниг ялийра. Цхьа иштта нисло-кх и дай. ТӀаккха и муха делахь, хьаоьцу гӀиллакх, Ӏадат, хӀума, жим, ца хьакхалуш ца долу и. Амма соьга хаьттича, Иорданера нохчий, хӀинца со болу кхетам, хӀинца вай болу кхетам ахь жим-жим иштта дӀакховдабой, хаза хеташ, нохчий аьллачохь, даймохк аьллачохь дуй, иштта суна солла тӀехбевлла, солла чӀогӀа хила тарло ас ма аллара, со жимачу дийнахь со даимна даймохк, ламнаш, хьаннаш, холхозкуй, верт, иштта, хӀинца афганаш, кхидолу къаьмнаш шайн дайх духар лела ма-дарра, иштта шайн вай духар лелош бу моьттура суна, цӀа кхаччалц суна, иштта и ца гича суна, хӀинца суна исламах хилла йолу шок санна, суна уггар йоккха шок и яра, суна цӀа кхаччалц и хьал ца гича, суна цхьа де дагадогӀу, ден Конституци, со Махачкалера лаьррина, гӀала ши де дара-кх шуна дагадогӀуш, садоӀу ши де лора, и садоӀу шина дийнахь гӀала тӀехь а веана, Махачкалера дина буьйса а яра шуна, Махачкалера гӀала чу кхаччалц. Цхьа муха хир ду, цхьа дика Red Bull мел, цхьа дика кофе мел, цхьа дика, цхьа наб ца кхетий, цхьа хӀумаш мел, цхьа беггина хӀума а дина, цхьа бодри дац. Наб цинца ца бохура, со оццул дийнахь сарра лелла волуш яц, сайн общаге Ӏийна, со наб йийр йолуш вара, но со гӀала воьдуш вара. Суна сайн нохчий латта, гӀала, хӀума суна сайн дага а догӀу, минуткера и бӀаьста дихкина чиркаш дара, ден Конституци кечйина, иштта и гӀала чу воьдуш, туннел чу, и сайн дуьххьара гӀала чу вогӀу, и хан дагайогӀу суна. Москвара дуьххьара Махачкала воьдуш. ХӀинца кест Нохчийчоь хир ю бохуш, то есть цхьа нохчий нисвеллера. Эцу коре волу ара хьуьйсуш дац, нохчийн мохк тӀехула дӀавоьдуш ву со бохуш, сан чуьра хӀора пхаъ, хӀора клетка, хӀора атом дац. Лергаш, бӀаьргаш хьаъдина, иштта коре, поезд коре волу, иштта ара хьуьйсуш, Нохчийчухула иштта чекхвелира со Махачкале кхаччалц дуй. Иштта ойланаш йолуш хир бу аьлла хета суна кхин болу нохчий а дуй, нохчий хила а лууш. Ну, уьш со санна цкъа хьалха муслим хила веза, тӀаккха хила веза шишани бохуш, иштта Далла хила дезий те бохуш Ӏаш ву. Иштта дика хир ву, хила деза бохуш, иштта дика хир ву. Иштта тайп-тайпана хир бу. Царна тӀехь болх бан беза, хӀокху вай Европе баьхкина болу вай, хӀокхарна тӀехь а болх бан беза. Амма бакъдерг аьлча, цхьа хӀума дог этӀара сан хӀинца. Наггахьа нислора сан, Махачкалехь доьшуш волчу хенахь, тӀе хьаьжжина гуш ву, суьйли вуй гуш ву, о, цӀена, ас чул цӀена цу хенахь, суна хӀинца буьйцург аса ара суна. Вай цӀена нохчий хьан буьйцу дац шу, хӀун ду шу, хӀун деш ду, хьал де, мо, иза пурба дац, мурба дац боху, тхуна нагахь суна хьалха, тхуна хьалха цхьа чебурек, хӀума эцчи цунна, дӀадала а гӀерташ. Бакъдерг аьлча, со-м нохчий вац, вай хьо мичара вац, суьйли ву ша, я цхьа хӀан эдерг ву ша, вай нохчий мотт ма цӀана бийца, мичара хьан, армехь, шина шарахь армехь Ӏамийна бан олура цара, хӀо цунах. Цу мо мичахь дара, цхьанхьа сакехь долуш ша Москвара веана, цхьана а хӀу дарба дан веана, цигара гряжаш, ца гряжаш, цхьа иштта дарба деш, Бурденко бохуш цхьа санаторий. Цига веана волла, Москвара веана, дуьххьара гуш ву, уллехь, хӀун хаза, хӀун хаза бераш ду, хаза, вай кӀентий бу, нохчий, юьхь тӀе хьаьжжина, нохчий гама хӀуттуш гуш ма вай, нохчий цунна бӀаьрса, цунна просто цунна хӀо, цунна юьхь тӀе бат нохчий дуй гуш ду, вистхилча, бехк хӀо ца хаьа, Москва, ой, Москва. Цхьа шо даьккхиний, ши шо даьккхиний, кӀира даьккхиний, мотт бицло, и гӀазкхий бийца ца хаьа, Иорданехь берш лом, иштта хесто гӀерташ вац, царна дуккха дедарло цаьргахь, тхоьгахь, кхин ю нохчех лаьцна, я нохчий маттах лаьцна, дерг дуьсташ дуй, цхьаболчара ма олу цигахь шира мотт бийца, суна ца хета, шира мотт кӀеда, цхьарбоху товжам кӀадбина буьйца. ХӀара Москва цхьа ши кӀира доккху, садик, ца садик, мадик олу. Ой, садикера хьавеача, вон да ма цу чохь гепк, Ӏайг, урс, наӀ, ког, мач, коч, Ӏамуе, и дошнаш Ӏамуе, вона хьалде хатта, жоп дала Ӏамуе. Цхьа дош цхьа, уй. Иштта хьал ду вай Иорданера хьал, цӀера хьал, кхидерг дуй. Иштта хӀума ду, Заза. Иорданера хьаллий, вай цӀера хьаллий, цхьатера духуш ду хьуна, хӀунда хаьий хьуна? Потому что вот нынешнее поколение и в Иордании, и в Чечне пользуются именем, которое для них сделали наши предки. И этим именем нохчи ву, со нохчи ву бохуш, а лелош дерг Ӏарбо хӀумаш ду, понимаешь ты? И вот это нужно истребить. Я хьо нохчи ву, вот скажи, бакъдерг алахь, хӀу яр и дин бохуш долу хӀума дуй, это же свод арабских законов, ма ю иш. Они живут по этим законам, это ихний быт. Вот подтверди, церан быт ю-кх и. Ас цхьа хӀума эр ду, Заза, хьан даш юкъара дарахь. Шуна массарна хезна хир ду Юсуф бохуш сура ду-кх, и цхьа сура бен дац-кх, и цхьа дин, и цхьа рассказ йола а ло я, и Юсуф пайхамар вежарш дӀакхоссий, юха царна хьаоьций, юха цхьа хӀан эдерг, и цунна зудчо и цхьа дагӀарте гал, юха и чулле, цхьа йоккха движение ю-кх цигахь дуй. Сабаделаш. Быт юьйцу, быт. Быт, вот быт, абсолютно арабский быт ю-кх церан. Нохчийчохь хӀинца вот эти вот закутанные новые мусульмане, у них тоже в доме арабский быт. Ничего родного нету. Вай хӀинца нохчашка йиъна аьлла, хьошалгӀа нохчи йолчу йиъна аьлла суна ца хета-кх. Как будто я пришла к арабке в гости. У арабок даже намного современнее. КъинтӀера ялахь, цхьа вукхул. Ду, ду, хӀаъ, ду, дуккха хӀума ду, дӀадаккха гӀерташ ду, амма ас юха ма-аллара, со санна, сол а чӀагӀвелла, сол а дуккха хаьтташ долуш шайн кортахь, шайн дагахь иштта хӀумаш хир ду, дуй, вай болх бан безар бу, аса, вай массара болх бичхьана хир ду кхин. ХӀара хӀумаш Ӏада а дитина, нохчалли тӀехь дуй, и нохчалли нийса некъ, нийса гӀиллакх, алар, куьц, васанва, дош, иштта нисдеш, хьадаьхчана вай. Иза дӀанислур ду, Дала мукъ лахь. И хӀинцалера поколение вай цӀе бехъеш арабевлла бу под руководством гӀазкхий, там, не знаю, Саудовской Аравии, кто их там, главари где-то, и до низов, а самый низкий слой даже не подозревает, что они как марионетки. Шайга дӀа аьлларг дан а деш. Ду, ду, и нийса ду. Вайх гӀазкхий батабелла, дуккха къаьмнаш вай гондахьа берш терра, обрусеттина, вай тӀехь и болх цхьаболчарна тӀехь бан белла цаьрга, ну, иштта царна ма-хеттара дӀа ца дахана и. Ну, арабизировать, ю хӀун оцунах, арабизация, и яла цаьрга, эцу тӀехь дуй, бусулба дин чу хуьлу дуй. И цхьа а бусулба дин дац, и Къурайш лелийна цхьа хӀума ду, цара, церан муха эр ду, музыкальный инструмент ву, и жиргӀа хилла, со и жиргӀа мегаш ю. И Ӏарбий гӀиллакхех дин дина цара, тӀаккха и дин бохуш долу дош дуй, цундела хьахийнера ас и сура, Юсуф сура тӀехьа, шун дагадахь, и кино гинчу цхьа, шун нагахь серийный цхьа кино яра яьккхина. Эц да Якъуб пайхамар ву боху цара, и воьлхуш, бӀаьрза ло и, бӀаьрза са дӀадолу цунна, шайн кӀант Юсуф, хӀун йира, дукха хьоме волуш. ТӀаккха догӀа, ворхӀ шарахь догӀа ца догӀуш, дуьсий, цхьа мацалла кхетий, засуха а хуьлий, короче, цхьа яа хӀума а йоцуш. Мисар, Египет олу цара, цигахь хӀокхара дӀакхоьссина волу кӀант хӀокхарна хиллий ца олуш, цигахь визир хилла хуьлу, визир цхьа воккха министр, цхьа экономика, я а де, иштта доккха дарж кара кхаьчча. Юха цо, цунна уьш бовза, хӀара вежарий бовза а бовзий, цо цаьрга ца олу, ца хоуьйту, амма хӀилла леладо цо, хьавеана волу стаг вуй, иза муха дара, по талонам иштта хӀума продукт луш хилча. ХӀоранна бен луш яц, цӀахь болчарна луш яц, шуй кхин цхьа ваша ву, цунна хӀокхунна нанас вина ву кхин цхьа ваша хуьлу, Беньямин бохуш, Юсуф, Беньямин, тӀаккха вуш Яуда, Яуда, иштта кхин цӀераш ю, вукхеран, кхечу нана бина бу бохуш. ТӀаккха хӀокху Юсупо хӀилла леладо, шолгӀа шайн ваша Беньямин бохург хьаваийтинчул тӀаьхьа, шайца хьавалийначул тӀаьхьа, и йистхила воккху, со хьан ваша ву хьуна олий, и цец ца валийта. ТӀаккха церан цу хенахь хилла йолу и кӀа дустуш, сахь олу вай цунах, и цхьа хӀума хилла-кх, цхьа объём, цхьа 3 кийла юхуш, цхьа оццул кӀа делахь, и чу хууш дашо хилла, и гуттар, и барам цунца беш хилла цара. И специально и Беньямини караван тӀехь йолу, и я эмкал хиллехь, говрхе, я вир яла, и товар юккъе, и сахь бохуш йолу, и хӀума яц, и цхьа пхьегӀа, и чу йоллуьйту къайлаха. ТӀаккха олу мохь тухуш, новкъа болу ара нисса нах юккъехь дац. Иштта хӀун хилла, иштта и паччахьий, и сахь дохуш саӀ олу цара, саӀ ал-малик начкъийна олий, о, цкъа, о, тхо вониг дина дац, тхо вониг хӀума, вониг деш дац, тхо олий, и вежарш олу. ТӀаккха цкъа хьалха хаттар дан боху, нагахь санна и карийча хӀун дийр ду вай олий? Шу хӀуманаш юккъехь карехь хӀун дийр ду вай олий? И карийнарг вуй, иза вацор ву-кх аша, и дӀалур ву-кх шуна олий. И хӀунда хаттар дина боху, Египтехь и закон ца хилла, уьш хьабаьхкина болу, КанӀан ю, мичара Палестина ю цигахь. И хьабаьхкина болу меттиг, церан закон муха хилла, хӀинца аса цхьаьнгге къола дина, цхьаьнггара цхьа хӀума лачкъийна, со гучуваьлла, со цунна вацош ву, со цунна лай хуьлуш ву. Иштта и лай дӀалур ву-кх аьлла. ТӀаккха церан хӀуманаш кеге волало иза, ца карайо, тӀаккха хӀокхунна хаа ма хаьа, и мичахь. ТӀаккха и Беньямин бохучунна, цунна цхьа тӀормиг чу, гали чу, и хьаэцна хӀара, о, тӀаккха хӀара-м, хӀара хӀокхунна ваша ма хилла, иштта ву бохуш дац. Юсуф вуй цара, хӀара ву Юсуф вуй цара, царна тӀаккха. Фи динил малик бохуш даит ду. И Египтера законашкахь цунна и хьаваккха йиш яцара, цундела цаьрга хаттар а дина, нагахь санна карийча хӀун дийр ду вай? И караяхьа, и лечкъийна йолу хӀума хьанехь хагахь карийний, тхан Ӏедалехь, тхан динехь и вацош ву олий, иштта дин боху, и маьӀна ду шуна, и деха дийцина, къинтӀера довла иштта, и кхача тӀера гӀерташ дийцинера ас. И кхин маьӀнаш хир ду цунна, дин боху, ахьа ма бахара, свод законов или конституции, конституция юкъара цхьа хӀума хир ду и, иштта хӀума ду-кх. Вели со. Малхбуза ламаз шуна ца дина аша? ЖамаӀат ламаз дай вай? Хьайн ламаз де, тхо ламаз дочара дац, хьо нийса чу ца кхаьчча. Шу опасный ду шу нохчийн кефираш. Ду тхо уггар кхераме долуш ду. Иблис ца дахь тхоьга, тхуна уллера, оха азан ца дичи, шайн боху дӀанахь, азан доцчу дӀа а дуьйцуш, шайн боху беш Ӏаш ду цигахь газах вецаш. Цхьанна хӀуманах ца кхоьру шу. Канал, хьо хӀокху чохь волушехь, кхин цхьа хӀума, хьажа, объясни им тоже. Они могут мне не верить, там, кому-то не верить. А ты всё-таки цигахь Ӏийна ву хьо, хьуна хаьа и. И заодно, чтобы развеять, что я наговариваю там на что-то. Хьажа, вот, хӀинца таханлера хьал дуй, вот то, что и марзош, и вай зудбераш, вот нохчий тегри жестокие, они плохие, они вот такие. А вот арабские мужчины. Я вышла замуж за араба. Мне не надо марнани чай ставить, мне не надо подметать, я арабская сноха. Цхьа хуьлу подмену понятий делать. Нохчий тегри боьха хӀумаш ю, а уггар боьха и Ӏарбо тегри жестокие, женоненавистники. Представляешь? Иштта дика бу бохуш, сегодня вот так это всё преподносится. И вот развей этот миф тоже, как очевидец. Вот, например, хӀинца сан поколение, хьо сел воккха ву моьтту суна. И вот моё поколение, и вот которые помладше, в Иордании, например, марнана лела ца йо цара, цара нанимают кого-то, и какая-нибудь Шри-Ланки или Индонезия, иш марнаниг хьожуш, даже тапочки не подадут. Вот, цхьа вот иштта дара-кх со дуьххьара цецъелира. Вот так вот, как можно кого-то нанять, марнана лело, цхьа хуьлу хьан шолгӀа нана санна ма ю и олий. И вот сегодняшняя вот эта пропаганда, ну и хьакъ ца беза, я арабская сноха. Вот, понимаешь, о чём я, канал? Вот и дуьххьара, и со цецъелира, вот это вот марзхо буй, непочитание марзхо, и твоё поколение, твоего отца поколение ещё цхьа нохчийн хӀумаш латтадора. А таханлера поколение, вот, например, я была очень поражена, очень многое меня там поразило, когда вот я как чеченка приехала к своим чеченцам, да, и они меня не понимают. Например, маре яхана йоӀ ю, дуьйцуш хаза дацахь, берах йолуш, цӀа йиъна да ву, деда ву, она чохь с пузырём своим ходит по дому, цхьа никакого этого. У нас дома это, например, было цхьа не то, что запрещено, ша йоӀ гучуяла эхь хетарх. Вот я дуьйцуш хаза дацахь, бехк ма биллиш. Даже по городу, когда шла и видела друзей отца, своих там родственников, я пряталась. Цхьа вот вайн дукъ и. Вот это был первый шок, когда я увидела, думаю, хӀара ма паргӀат цӀа йиъна ходит такая, цхьа. Потом я поразилась, когда на марнан ноль внимания, она даже не имеет права что-то сказать снохе, цхьа, иза а цецъелира со. И вот, кхетий хьо ас хӀун боху? Это уже вот эти поколения, которые полностью... ХӀаъ, нохчийн мотт буьйцуш, вроде бы нохчий бу, но у меня с ним нету ничего, с этими женщинами, ничего общего, потому что со нохчийн хӀумаш дуьйцур ду ас, иш сох хетар бац, и даже высмеивали. А, шу дехашна хӀара ду, шу дехашна буьйсин галнаш ю, Ӏуьйрин галнаш ю, бала ма бе бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, я тоже поражалась, хьаша чу виъча, хьалха там никто тебя не бить не должен, не заставлять. Нохчийн зудчун хаьа, шиъ даьлча буьйсин хьаша виъчи, кхоъ даьлча буьйсин виъчи, ша хьала а гӀоттий, езахь галнаш, ца езахь, эти, хӀун яра иш, соловьиные язычкиш, шайн ерг йоцург хьалха йоккхий, хьашан хьалха тас вахьа юьллу. А меня как бы высмеивали. И бакъ дуй шу, майрачо, етта а еттий, сама йоккхий буьйсин шиъ даьлча, шу галнаш йойту бохуш. И хӀумаш дийцара соьга. И я до такой степени была, думаю, хӀорш хӀун врагиш бу. Мы так ими гордимся, мы так их любим. Хьабаьхкича гостеприимно принимаем, как всех абсолютно, не потому что любой гость, и даже мостагӀа валахь, когда он гость, на время его этого визита забывается даже вражда у нас, да, вот вай нохчий. Это твоё поколение знает, а хӀинцалера, вот эти вещи меня, я с такой гордостью, вай нохчий, они сохранили язык, наши традиции, с такой любовью к ним вот поеду, да, цхьа гӀо дан гӀерташ, у нас же это тоже, вот, например, все покушали, а зударий хьо хьаша ялахь, яцахь, ты встаёшь и помогаешь хозяйке, пхьегӀаш дӀаяккха. А ас и деш, ой, цхьа миска хӀумаш ю шу дехаснар, иштта и до аш, важа до аш бохуш, и хӀумаш дийцар. И они меня начали против себя настраивать. Думаю, хӀара хӀун ду? Я их считаю такими родными, а они мне вот такие подколы. Акцент этот я обалденный. Так он мне нравился, и хаза, и ля-ля-ля-ля. А потом я уже стала настраиваться против. Думаю, хьажа хӀокхарах йоккхий юш, лелаш со ю, а хӀорш со унизить ян гӀерташ бу бохуш. Понимаешь, они меня настроили, цундела сон оьгӀаз ма гӀо, что я так говорю, но вот за 15, за 18 лет сожительства с ними полностью со дуьхьал яьккхина, шаьш хӀун ю а гайтина цара суна. Цундела ас олуш хенахь, ша ма долу хьо, хьо са ву, вы все наши, и я как своему брату, сестре, что угодно могу сказать в лицо, я поэтому тебе сейчас это говорю, суна ца хета хьуна и новкъа догӀур дуй, я оьгӀаз гӀур вуй, это наша с тобой проблема. Это наша с тобой проблема. ХӀаъ, канал. ХӀаъ, са проблема ю хьуна, и цхьанний яц хьуна. Цундела проблему нужно обговаривать друг другу в лицо. Цундела боху ас и. Потому что тут я слыву, как будто бы я не люблю иорданских чеченцев. Очень сильно люблю. И я была поражена, насколько они, вот кого я увидела, цхьа хуьлу дикал, мискал тӀе, хуьлу, как бы, когда ты хьан дикал, хьо миска ю бохуш дуьйцу, чохь улыбаться а деш в лицо, за глаза расточительная, хьалха яа хӀумаш юьллу гуттар, иш хӀун дан юьллуш ю, даже и хьан дага вогӀу, Дала гечдойла цунна, Абаки кӀант вацара, Абдулбакъи кӀант. Цо алара-кх, вай зударий, а я ещё говорила, ХӀарон, ма алахь, хаза дац, иша вай зударий ма бу, а он говорил, галнаш йо олий, белхий бой, шу хӀума олучохь буй, он всегда защищал меня, когда они начинали на дехастан что-то говорить. Да, да, хьо ялчана ас дийцар догӀун галнашах лаьцна дика. ХӀинца со йийли хьуна. Я просто, иштта, мне некоторые люди вот здесь говорили, вот ты иорданцев не любишь. Не люблю. Это моя семья, которая на наших глазах изуродовалась, как сегодняшнее наше поколение в Чечне, в дехаснар, также изуродовалась, и я также буду до последнего дня вот их всех вот дуьйцур ду-кх, это моя семья, и мне обидно, что мы уже не те. И ду хьуна, со ели хьуна, хӀинца вистхила. Галнаш тӀе галнаш даг ма эта, что кхийцин. Ибра, галнаш тӀе. Это очень важная тема, вистхилийтийша. Да, уггар оьшуш долу хӀума ду галнаш. И галнаш дерг дуьйцур ду, ас Иорданехь муха леладора, со цӀа веача хенахь суна хилларг ду, и цхьа шок ю тоже, и дин чуьра аравалар, ца валар, и сан пример да, и цхьа зуст мегар долуш. Иорданехьа ахь чохь галнаш йина йиъча, галнаш йина тхо ца кхайкхина олий, халахетар. Улле бар гергара нах буй, шичой, дена, хӀо, цо деваш, дейиш, иштта. Царна халахетар. Цундела и галнаша цхьа чӀогӀа еза хетар, маӀар лело мегаш бац, маӀар хьарам, керстанах лело, Ӏайгаш бен лелош дацара. И маӀар галнаш йича хенахь бен хьан уьйш дац, и маӀарш долуш дера, тхо царах дӀадихкана. Галнаш йоцуш дера, и галнаш хӀора денна еш яцара. ХӀунда йича, хьо а кхайкха веза ас, важа а кхайкха веза, тӀаккха важа кхайкхича, вукху ша хӀунда ца кхайкхина, тӀаккха иштта дуккха а ян еза, цундела хӀун дора, цхьа кӀира хьалха яла, цхьа масех де хьалха, барт бой, иштта тӀедогӀучу пӀераскан дийнахь галнаш йийр ю, ахь жижиг дахьана, ахь дам варийлахь, самарсех хилийталаш, варийлахь хьанех ца олуш ма айла шуна, аьлла шуна, хьанехе а варийла, аллий аша бохуш, цу хенахь телефонаш ма яцара, вахана юха-юха алийта дезаш дара, хӀунда мича хӀун олуш ду. Галлаш ю, я еш, галлаш я вала. Иштта цхьа чӀогӀа дозалла, цхьа праздникам ца, суна цхьа инзаре чӀогӀа хаза хетар дуй. Иштта и кечам бо я, дуккха я езар. Иштта болу бар цигахь, тӀаккха ша берш вовшах кхетар хуьлура, вовшийн Ӏуьйра пӀераскана Ӏуьйре дийна, хьалхе дийна, масала, тхан дайша шайн йоӀарий бахкийта. Тхо долчухьа тхан деден керт яра, воккхачун кертахь дора и болх, дуй. Я деден вашин де дехьахь, ураман дехьахь керт яра, я цаьргахь барт бинехь, и цаьргахь гуллой, иштта йоккха движение йоккха хӀума дора. Дийнахь сарралц дац, и делха хилларт и еш Ӏара, тӀаккха маьждигера рузбанера хьан баьхкинехь, тӀаккха и чутош, галлаш, ара йоккхуш, цкъа хьалха баккхийнаш бузабора, тӀаккха царел иштта зударий берш, кхиберш, тӀаккха тӀаьххьара бераш дузу, цунах йоккха, галлашам чӀогӀа хӀитой хӀума ду, цундела хӀора ден я ца эший, ца эший, и хӀора ден я мегаш хуьлий ца гӀара. ТӀаккха дуьххьара со цӀа веанчу хенахь ас бийсан бу, сан гергара нах цу вахана. Этто дехьа Ӏаш шаьхьа, ах сахьт дале, кухни чу, чекх ма вац, кухни чохь цхьа галнаш яц, я галнашийн хьожа яц, я самосекан хьожа яц. Ах сахьт ца далера, ох, кхалийла, нисйина стол тӀе. Галнаш цец акхваллера, со дац. Хаза хеташ, чӀогӀа мерза яра, хаза хеташ, е, цец вийла цара. Иштта йолуш хилла кхош бохуш дуй. Тха динахь иштта дара, Иорданера нохчий буй, церан дин иштта дара, галнаш. Цхьа вовшах кхетта, я мегаш дацара, ахь айхьа я еана, хьан уллера гергара саг и галнаш йоцуш вуьту йиш яцара, хӀунда цунна и яа йиш яц, цунна чохь ца йина, и я белхий бан беза, иштта и хӀума догӀу заза. А вуьшта кхидолу хӀумаш ахь дийцича долу. Белхий, я говорю о частных случаях. ХӀинца со йолчу Иорданера дуккха хьеший багӀар, и со цхьаъ бай ца хилар. Потому что у них не принято, ну, как бы у наших из Иордании не принято помогать. Мискал ду и. И вот я одна садилась, и на этих 15 человек быстро раз, раз шин куьйгаца вот так двумя руками катать, деш, деш. Так иша цецбовлар, вот так вот. А я и не понимала, цец хӀунда бовлу. Любая чеченка, не я одна, любая, вот хӀокху чохь ерг, чохь йоцург, иштта доккху. И я тогда помню, Харун, Дала гечдойла, цо алара, что шу хӀун олучехь ду, когда поймают, как меня подкалывают. ХӀа, аша къахьо ма ца молу, аша водка ма молу олушехь. ХӀун яра и, он говорил: «Ой, шу дӀасовцийша, галнаш йо бохуш, белхи а балош бохуш». Цо защищать йора со от них, от нападок арабизированных женщин. Ленивых арабизированных женщин. ХӀинца суна бехк ма биллахь, вот я, кӀант ву сан, Иорданера таханлера йоӀ суна яле аьлча, ас и иштта ата а аьтта хуьлий, на стейки, на фарш и отправила б туда. Сачум йогӀур яцара, ленивая, как сегодняшние наши домашние. Нуй хьакха ца хьакха, нуй ца хьакха, Ӏаьрбочуьнга а йоьдуш, марнанин чай ца гӀотто, Ӏаьрбочуьнга а йоьдуш. Вот это я именно на это хочу обратить внимание. Хазин канал. Кхетий? Хаза до, цхьамма аьллера, иза Иорданера, и хӀума, даже Иорданехь хилла а вацара, и Иорданера хьабаьхкина болу нохчий бац, царна тӀехь тосадаллера. Нуй хьакха аьлча, со маникюр йина ас олий, нуй хьа ца лоцу бохуш, со вуьйлуш иза вара, цуьнан хьа дуьйцуш кхеташ ву со. И хӀумаш долуш ду, иза вай цӀахь болчеран хьо, вай сагатдочара цу тӀехь хӀун дан деза, и сакхталла дӀа муха яккха еза техьа, и лазар дӀа муха доккхур ду. Керла хьадисаш дуй вай, нохчийн хьадисаш юкъа а доккхуш, иштта дӀанисдан деза, даӀват дан деза царна, нохчийн даӀват. Вукхара шайн даӀват дина, вай цу тӀехь болх бан беза дуй. Цунна тӀе эр ду кхас, дац. Проще бусалба дин ца дезаш дийцира аша иза. Тхо кафирш ма ду, халиф. Тхо кафирш ду. ТӀаккха тхан луъург дан йиш йолуш ма ду тхо. Кафир. Да, дин дӀатесна шайн мастиг лелош, иштта дӀалела гӀертар шуна, суна хаьа шу гӀо. И дӀа ца тасахь, Ӏарбо хир ду вай, халиф. Уже один эксперимент провели. Хилла, да, цхьабершна хилла бевлла, Ӏарбочул тӀех бевлла. Де, уьш цара. Вай эхь долу хӀума, канал, и вай нохчий эхь долу хӀума дуй, церан дац эхь, вот, они так запросто, просто здесь даже не могу эти вещи говорить, это самое, это только Ӏарбо ловзаршкахь хилла хьо, гина хьо, Ӏарбо ловзар гина хир ду хьуна, кхайкхине, йигине хьо. Гина, да. Как эти, женщины отдельно, мужчины отдельно, гӀовшах самукъа долуш. Иштта ниш бу тӀаккха, отдельно боцурш бу, но цхьаболу нохчаша или лоджа олуш. И нусси, нускали улули, охьахьор, и гине хьуна? Цхьаболу нохчаша. Гина, раньше, это уже до Чечни дошло. Да, да, цхьаболу, да, цхьаболу тӀелуучу. Цхьа кертахь хӀокху лулахо гуллой несколько дворов ловзаргаш дора, а сейчас в ресторане, как вот в Иордании. Цигахь цецъяьлла со, салон. Буду, да, муха свадьба хьаийца? Хьалха тхо кегий долуш, примерно, сан мелла нохчий амалехь, нохчий гӀиллакхехь, шайгахь диснарг, шаьш хьаэцнарг дуй. Иштта мелла иштта лелош дара, там мах, захало олуш цхьа хӀума дара, захало бахийта олий, иштта и хӀума дара. ТӀаккха я араяллерг ю, йоӀ ара йолуш, цай эцкертахь хуьлуш хӀума а дацара. Ӏарбоша и ара йолчохь доккха ловзар до шен йоӀ ара йолуш. Ара ялале цхьа де хьалха я цхьа ицца ара йолуш дийнахь юха дӀаяхча вукхара, тӀеялийначара, и нуц волу цара йоккха движение хелхарш, ва суна чайнаш, мерза хӀумаш, мансафш, ва пловш, иштта дӀаса детта, куьйгаш царна йоӀ бохуш, тӀеӀена йо. Вовшийн баг Ӏуьттуш, шайн баг Ӏуьттуш. Иштта и движение, и хӀумаш долуш ду, цхьацца тӀелоцуш ду-кх, дуьнен тӀелоцуш ду, вай доцу хӀумаш, нохчий доцу хӀумаш дуй. Вассалату вассаламу хуьлу деза бохуш дуй. И вассалату вассаламу олуш верг хьалха а воккхуш, и хӀумаш тӀелоцуш ду, цхьа хьа тӀелаьцна аса ма-аллара. Вайх гӀазкхий бан ца белла, вайх Ӏарбо бан аьтто ду царна, вайх Ӏарбо цхьаберш уже шаьш Ӏарбо хилла бевлла, вуьш хила гӀерташ бу, вуьш эхь хеташ бу шаьш ца хилча, хила деза шаьш моьттуш. Иштта хьал ду-кх. Ӏийса вуй кху чохь, Ӏийса? Ламаз тӀехь хӀара. Ӏийса, хьан рузба ма чӀогӀа дахдала тахана? О, рузбане вогӀу вац, вижина. ХӀинца доӀа къобалдан хан ю ма боху, пӀераскан дийнахь цхьа, и де дӀа чекхдолучу хенахь, и цхьа, и нислой цхьа, и цхьа сахьт боху цхьа Дала жоп луьй. Эцу метте вахийна Ӏаш ву церан АллахӀ. Эццехь жоп ца делча, дӀаделира хьан ша дерриг дац, юха тӀедогӀу кӀира тӀе кхаччалц Ӏан веза хьо, хьайн доӀа бага лаьцна дуй, хьайн бага хиъча санна, доӀа дан йиш йоцуш, и къобал хир ду дац ца хууш. И малх шайтӀан маӀаш ю хьуна, чекхбаьлла хир ду-кх иза? Хир ду, хьан, иза маӀаш тӀекхачале дац, шайтӀано хьан эца де шайн инициатива яц. И цхьа иштта и хӀума хир ду, хац. Хотя Къуръан тӀехь цара шаьш боху: «ادعوني أستجب لكم». Шегара деха, ша жоп лур ду шуна боху, цхьа а хан ца юьйцу, маӀаш ца юьйцу, делкъа хан ца юьйцу, рузба а ца дуьйцу, ахӀор, хӀан-хӀа, эцу меттехь, ламаз эцча, ламаз эцчул ваьллачул тӀаьхьа я бат хьала хьайирзийча, яхь шеча тоьхначул тӀаьхьа дуьйцу там бацахь, иштта дича, юха хӀара движение йича, юха ког, хӀара хьалхара хӀуй, бакъхьара ког хьалха баьккхина эцна вахча, мардиг чу воьдуш, бакъхьара ког боккху ара волуш, харцхьара ког боккху. ГӀуллакхана иштта вахча изза хьал ду. Иштта цхьа яккхий цхьа движенеш ю-кх, цхьа светофор ларъе еза, праваш хила еза, хьан мичахь муха, хӀун ког баккха беза, хӀун дан деза. Иза къобал хиллий ца хаьа, и ма ду галдаьлларг. И ламаз къобал хиллий ца хаьа бохуш, иза и ламаз доьдуш ду. И къобал хиллий хууш дац. Юккъешхула цхьа кхаъ хилла нах бу, цхьа дуьнен чохь болуш я ялсамане ю царна. Уьш мухӀажирш бен. Канал. Эца маьждигехь дина ламаз массаза дӀадазош ду бохуш хеза хьуна. Иштта маьждигехь дина жамаӀатца дерг дац? Маьждигехь 26 дарий, я 27? 27. Айва. И маьждигехь ца динарг ламаз ца хеташ лела вон со, рузба мас дуьйцур дац, рузба дитаьлча сан ватехь. ТӀом баьлла цхьа хӀума, цхьа таг валар висар ваха хӀума хӀума деш ду, рузба ди. Тумсо вац, уггар шариатский пачхьалкхе дӀавахана кхин цӀахь, маж ца лелийта, маж иза. БархӀ шо ду рузбане вогӀуш. И цунна маса печать тоьхна хила деза, Аллахо, подряд ши рузба дича печать тухуш дара. И печатник тӀе а тоьхна, тӀехь йитина хила еза цо. И Мункар ва Накир бохуш ду боху, цхьа ши малик ду боху, дехьа цаьрга хаттача хьан хӀун ду хӀинца. Или чат-GPT хаттчий цунах хӀора дарий та, цигахь хӀун ду те, цига доступ юй те? Ну, подсчёт йича, бархӀ шар чохь 365 дней в году ду, умножить дина, разделить на два дезар ду кхе, ши рузба дича. На два аьлча, неделяшна деа дезар ду, шо кӀиршан, кӀиран чохь цхьа рузба ма дуй. Цхьа хӀума ма ца Ӏа хьуна, собар де цкъа, цхьа хӀума ма ца Ӏа хьуна. Пайхамаро дина рузба, я цхьа хутӀба хаьий хьуна, цхьа метта, цхьана кехат? Ца хаьа, ца хаьа цхьаъ, хаьа цхьаъ, ша валли дина цхьа хутӀба-м хаьа, кхин ца дина. Да, массарна а бух бац, бух бу бац, до хьаьжжатул вадаӀ, цу Ӏарафа юртачохь дина бохуш. Иза, и цо, и маса шарахь цо и даӀват, и бусалба, и Къуръан тӀедессачхьана дина маса шо дара, и хьесапдича, цхьана а дерг бӀа. 23 шарахь цхьа хутӀба дина-кх цо. Не, не, и рузбанаша, и хилча, цхьа масех бӀа рузба хила дезаш дара-кх, 700 дара, хӀун дара, и хьесапдича, хӀун ду, оццул рузба хила дезаш дара, цхьаллиг цхьа рузба дац, вай, важа-м, вай хьаьжжатул вадаӀ ду, важа хьаьж цӀахь дина долу ду и, и рузба дац. И рузба стенна дац вайна хаа ма хаьа, уьш ламаз деш ма ца хилли. И хилла. Уьш ламаз деш ма ца хилли. Ца хилла, и дан дезаш дац, и цундела деш ца хилла. И Амавияташ, вай бийцам болу Ӏаббасийш, ЦаӀавийш, царна хьан хӀун леладо, мила мичахь ву, хьан хьан барт беш ву, хьан мила мича мазхӀабехь ву хаархьама, этта вовшахтухуш, разведкаш, итт юккъе шай, мила ву и? Тумсо верг, кхин верг, иштта юкъа а хоьцуш, хьажал, мила хьан мичахь, мила хьанца бертахь ву, мила хьан вирдехь ву, хьан хӀун леладо, мичара переворот хила мегаш ду. Иштта цундела, иштта дӀакхайкхина-кх цхьа метте дӀагулбан дац. Кхин тӀе иштта хьаьж цӀа, и хьаьж цӀа, الحج أشهر معلومات, билгалдаьхна беттанаш ду боху хьаьж цӀа. Цара الحج عرفة цхьа де дина цунна. Даже цхьа де дина ца, цхьа масех цхьа минот ю-кх Ӏуьйранна и малх кхетта хан ю, и ца со Ӏарафат хилла, хилла, ца хилла дӀадели. Иштта цхьа хӀумаш ду-кх церан. И ламаз къобал хуьлуш ду, дац ца, тӀаккха пайхамаро аьлла ду. Ламаз къобал кана баьккхина бела, ولا الضالين боху, всю жизнь дина ламаз, ولا الضا, и цхьа тамашийна мотт стигала цхьа хӀунеаниг хьала а оццу ца аьлча, къобал хуьлуш дац, элира хьуна соьгам, вала, ца ас дина цхьа ламаз къобал ца хилира, ولا الضالين аьлла дезаш дара бац цигахь, и ولا الضالين бохуш дӀадина дара аса. Марш вара, заблудился. Иштта суна кхин хӀун хезна хаьий хьуна? И да, цо дӀа дуракъ бохуш верг варий, цхьа молла кхайкхаш, иблис дӀадоду бохуш верг. И ولا الضا, и дуракъ санна, и тат даккха деза бохуш. Иза хезний хаьий хьуна суна? ولا الضالين олуш хенахь. Амма боккхуш бу вара, бо. Йолуш ду, إياك, да? إياك аьлла. Иза ма дуй. Ибра, дӀа ца хӀотто, кхетар бац цунна ладугӀуш берш, дӀахӀоттий? А, кхеташ вега, и гина массарна гина хир ю и дуракъ. Нах до, иштта муха ала деза гойтуш ерг ма ю ИбрахӀимага. И ма ю, устаз муха хи Ӏаш объяснить. А, чу яккха, ИбрахӀим. Музыкальный. Цо чӀогӀа олий, шен разгаре вахана дӀавоьдуш волу вукхун раз со микрофон дӀа а, та, та, дӀахӀоттий, цо чӀогӀа объяснить до. ТӀаккха и гина яц цунна, хьан гайтахь, ИбрахӀим? Ва дӀа, тхуна, тхо бусалба дин полностью Ӏамош ма ду, цхьа мелочь ца юьтуш. И борз-борза чуьрниг ара хӀунда ца доккху? Аса ма хӀун бала? Иза Аллахьан лом дара и борз-борза юкъа волчарна. Валлахьи, йоӀо Аллахьи цицкам ди цунах момента мори. ЧӀогӀа ницкъ болуш йоӀ аьлча дер ду. Ӏийса, дӀаваха. كذبت ثمود. كذا، كذا، ذال، كذا، ذا، ذا، كذا. كذبت ثمود. الشهر الحرام بالشهر. الشهر. الشهر. الشهر، الشهر. حرف. الشهر. الله الرحمن الرحيم. رحيم. رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Цо цаьрга хӀун де боху, вообще кхета шу. Цул а сто раз хаза дуьйцу цара. Халиф, ас хье, хье, аьлла боху цо. Халиф, ас яйтина ван цхьа балха кхойкхуш. Нийса кхойкхуш ву канал, эр дара я. محمدا رسول الله. أن محمدا رسول الله. Аса, урамаш я дика тӀекхоьссина, цӀа вача молла кхайкха веза чуьйрина маца. Аса, и молла кхойкхуш ваца маьждиге. Шен тӀекхоьссина цӀа вуьтуш, аса маьждиг чохь молла кхайкха хан ма ю аьлла, чу вогӀу, молла кхайкхина моьтту цо. Халиф, цхьана кхечу Ӏарбо махка вахана, иштта хан яьккхинера оха. Эцу уллехь цхьа маьждиг дара-кх, цхьа бале ваьллачух тера дара царна цхьа аз оза ладогӀучу цхьа воккха стаг волчух тера дара. ХӀинца ахь тӀаьххьара молла кхайкхийна вац, цул а цхьа тамашийна кхойкхийра те аьлла. Хьайдарехь царна бале ваьллачух тера дара, и кочара ца ваккхалуш, и бен кхойкхуш вацара, эцу цхьана маьждигехь и кхойкхуш вара, и цхьа мохь беттара, цо цхьа молла кхойкху моьттуш ша. Иштанаш хуьлу. Не, вай уггар чӀогӀа молла кхойкхуш верг волуш ву, Салахь ву вай, иншаллахӀ. Пока цунна тӀекхуссуш цхьа а ваьлла вац. Нагахь шайн волахь, шайн карахь хьаваьлла ве. Вай Салахь ву, хаза нехан санна дин даржош дуьйхьа, дуьненан ниъ маьӀӀехь дуьйхьа, полностью дуьйхьа, Ӏилма дӀахӀоттош, АллахӀан закон, чисто суннат тӀехь, Коран тӀехь болх беш, охьавоьгуш, массо а нисвеш хьавогӀуш. Суна пока хеза вац и санна молла, ас хӀинца хозуьйту шуна. Ламаз эца деза. Ламаз карахь дацахь мегар дац хьуна, варийла. Ламаз карахь хилчи, и цхьа меттиг екъа хилча, со вагор волуш хилчи, карахь ца хилча, хӀун дийр ду? الله أكبر. الله أكبر. أكبر. الله أكبر. Я вам скажу, как есть. Говорится в хадисе Тирмизи, когда вы даёте азан, шайтан не только убегает. В хадисе говорится: «Ляху дурат». Знаете, что такое дурат? Дурат — это он убегает и, убегая, испускает газы. Я это не выдумал, это хадис. Этот шайтан заставил меня сделать грех? Встань, просто встань, произнеси азан. Тем самым вы заставите этого шайтана испустить газ. Не на шутку. Некоторое время он даже не подойдёт. Вел ца волу, я чхол са деш ворон уже. Хе, сан дукха хан йош цхьа ладугӀуш, цхьа хӀума хазар, и цара дуьйцуш долу дурат бохуш, и институтти, университет йоккхуш, церан шайн исламский университет ма вали цунах, и цхьа Ӏилма доцуш долу, Ӏилмах, Ӏилма ду бохуш. И деш ваьлча курсовая олий цунах, цхьа юккъ, цхьа яз йоккху, массара а яз йиш ю-кх. И шайн курс ю, хӀо цунах чекхваьлча, шуна хӀо хир ду-кх со хӀо аьлла гӀерта. И язочу хенахь, тӀе хӀораммо цхьацца тема лох дуй. ТӀаккха ма хуьлу цхьаммо ца язйиниг, цхьа келлиг я язйинелахь, и юккъехь, тӀе ца тоьуш йолу агӀо а лохе, и агӀо, и меттиг цу тӀера, цунах лаьцна алссам хьадийша шуна, цхьа болх бу иза тӀехь цунах, и шайн курсовая яра, хӀу яра, иза а йоккху, иза а язйой, иштта и хӀума иштта чекхволу и дац тӀаккха цунна, аттестат, диплом, хӀума йоккху цо дуй. Цхьаммо хӀун дина хаьий шуна? Китаб ал-Дурат аьлла дац, цунах йоккху иза а йина, йоккху цхьа том ю боху, цо язйина ду, ал-Дурат муха, мичахь, маца, хӀух, иштта, короче, иштта хилча, иштта хилча, иштта цхьа хьожа хилчи, ца хьожа хилчи, цунах боккха бохам бина, воккхавеш, хӀо шел хьалха кхин цхьаммо ца бина бохуш дуй. И тӀе а лаьцна, хӀара хӀун ду ахьа, оцара, хьо хӀун куьйга бу шу? Китаб аль-Гази хуьлу цунах, перевод дича. Хир ду примерно, а. Китаб Дурат цунах йоккха мабхьас йина, инзаре боккха бохам бина, масса страница хила езаш яц, аз йоккха том ю-кх дац хила езаш. ТӀаккха и цо и йича, и до университетера и директор, ва хӀун комиссия цигах чекха а даьлла и. Зорба тоьхна арадаьлла бо библиотекашкахь цхьана хир ду и. Бо, шун атта хетахь иза. Ша ма-дарра сразу Нохчийчу хьадаийта дезаш хилира, прямо вай центральный маьждиг чу, первый дийнахь цигахь. Йо, дезал маьждигашкахь дӀадийца аьлла. Хьадиъча цхьа гуш дера ма дара, тӀаккха цхьа хьал цӀа вогӀур вац, я дуьйцург, кхераме жайнаш ду. Мегаш дац, иштта нах галбаха ца мега. Хазниг дуьйцуш, Ӏеха а беш, иштта ас ма Ӏеха барра, иштта Ӏеха а беш хьан веза. Иштта нагахь шайн кай йоккхуш, шайн кай йоккхучара бадга, цхьаболчара дика шайн кай йоккху цу тӀехь. Хьехамаш бо бохуш. Цхьа Ӏуза телевизор чу волу, иштта хьехам бар, шорта ахча ло боху царна, шайхаш. Цхьа шайх вара-кх мохь бетташ, сан видео ца йисана, валлахӀи, биллахӀи, бу, дуй ма бу ша. Открытый чек охьайиллина, хьайна лууш долу гӀуьйри, луу мах, хьайна луу цифр дӀахӀоттий, иза аьлла. Массо а иштта болх бина ма, массарна иштта ахчанаш ма делла бохуш. Канал, хӀинца Европехь суд ю кхоьдуш, год 200 тысяч доход хилла цу молле. 200 тысяч евро годовая зарплата. Представь, да, я? Просто ойла е цунна. Да. 20 миллионов рублей ахча ду вай цӀахь, 200 тысяч долларов. Евро, то есть, год. 20 миллион. ХӀинца вай цӀахь беш бац, хӀума гӀо Ӏаш бадеш. Василий Васильевич хуьлу вац, халиф вац Путин. Цо, короче, зарплаташ ло, ток, свет, газах ахча луш бац, заводе прямо нулевой лада, это дин толкать да. Тхоз тӀедогӀу, кога догӀу ду. Это пока вообще цхьана бала бац, мел дика Ӏаш бу хаьа молланаш. Да, ша вега Аллахьа дуьхьа лелаш хуьлу лош. Дера хаий бара сан, ицца тӀехь лелош дерг, ицца буний яц, цу чуьра хьадолуш дуй, вай сана хууш ма де. Дера ду. Просто вай эцна тӀехь хан яй а дуй, вай кӀезиг санна, вай хан, вай кегий дац, даккхий хуьлуш ду, хан дӀайоьдуш ю. Цундела вай хӀара цӀена дерг дуй, вай гӀиллакхаш, вай нохчалла, адамалла, и хӀумаш кега а деш, лаха а лохуш, литта а литташ, ласта а листаш, цӀена деш, ялпар хьокхуш хаза, ялпар хӀун ду хаьий шуна, наждак. Наждач хьокхуш, ялпар хьокхуш дац, шаьрра деш дуй, иштта хаза деш. Лаха а лохуш, вай дита ма дац шайга яга еш, хууш верг тухе вуьйш дуй. Цундела цхьацца элп, цхьацца дийцар, цхьацца дош, цхьацца алар, иштта вовшахтухуш, хьан гулдеш, кел доккхуш, юха-юха дуьйцуш, хаза деш, марза деш, вайгахь бакъдерг нефти доларш дац церан санна, я тур даккха дезаш, я корта баккха безаш бац церан, цара санна, вай хаза дийцча хьан шайн лар тӀехь волчо тӀелоцур ду, хьалоцур ду, шайн хьалаца, шайн доьналла доцучо, шайн амал ца догӀучо, цо шайна луъург дахьара вай цунна лаахь, ца лаахь, илла-билла бохург дац, тӀелацахьара, тӀе ца лаьтташ муртад ву бохург дац. Вай массо а дукха иштта нохчалла дуй, юха чу деза дезаш дуй вайгахь. И дуй хаьа. Канал, и кицанаш аьллера аса, и кицанаш дац вай, уьш дендан дезара. Короткий йолуш, йоццу, шортта чулацам болуш посланияш ю цу кицанаш чохь. Из века в век хьайогӀуш. ХӀинца дин дош дац, религия. И дош лаха вогӀу хьажа, аса вообще религия дош дац. Значит, цхьа дин лелийна бац вай дайша. Динна говрах олуш. Ю тӀаккха кица дукха йогӀу дес раза лаьтташ. Нехан дино ишлахь воссина аьлла. Это болото бу ишал. Нехан хӀуманна тӀехьа, на чужом горбу далеко не уедешь бохуш. Иванний ду. Цаца пословицу. Ма вайчун тӀера шайн цхьа, шайн кхетаме дехьа. Вай дайша хӀуманна тӀера. Кицанаш дендан деза. Нохчийн хьадисаш ду уьш, нохчийн хьадисаш кхочуш хӀума ма дац. Доцца а долуш, хаза нехан санна онда чулацам болуш хӀума нохчийн кицанаш. И цхьа кица тоьаш ду кхара, дин хӀун ю хаьа. И хьан дешчарна даста ма дезара. Нехан дино ишлахь воссина аьлла. ХӀунда религия дош вай дан а дац. Дера дац, ду бахахь суна хьан гайта, суна и ца карийна, шен карийнарг хьадохуш хьавеча Халиф. Достар ду-кх и. Халиф. Наложница дош дац. Халиф. Иштта, олу, айхьа аьлла, микрофон хьайгара хьаяккхал. Вай хьадиси тайп-тайпана маьӀнаш дайш яц, яций, вай нохчий куьц дуй, хӀинца куьцо и боху. Дера яц, ловзарш цигахь дац, хьайн луъучу агӀор сеттош, хьайн луъучу агӀор кхеташ, хӀан, иштта цигахь ца хуьлу. Дера дац. Сахьихьий, ца сахьихьий, да, дац вай сахьихь дерг дийна долуш ду, бух болуш дерг доцург доцуш ду. И ма ду аьттаниг, атта дац нах иштаниг. И цхьа кица тоьаш ду-кх нохчичун, и дӀатаса. И ша нохчийн хӀуманна тӀе юха вуьзу шана. Нехан дино ишлахь воссина. Болото чу охьавоссор ву боху ма дуй, цхьа хӀорш дин. ХӀинца тахана хӀорш бисош бу-кх, в дерьме санна бовла беза тахана. Дера беза. Цул нахе ца воккхуьйтуш хьо, сама хьайчаьрга самавала аьлча, самавала. Цхьа жима таг хила боху вай, зударий-м кхузахь вообще бехк бан бац. Цхьа жима хьо таг хилахь, хьо дӀаволий. Стаг хила дӀагӀо хьо тӀера. Цигахь хуу хир далахь, хотя бы стаг хила ма веза йо, къонах ца хилахь. Буянаг буя ду ала, цӀеннаг цӀен ду ала, ма стаг хилахь хьо дӀаволе. Хьайн декхар, и декхар, стаг хила декхар ма чекхдаккха, хьо къонах хили, герой хили, вега ара а вали, короче, цхьа хӀума нисде а ма ца боху. Просто хьо волчча, хьо мичча валахь, бакъдерг ала стаг хилахь, дӀаяхьа ма валар. Шен лар тӀера дӀаваьлларг бер догӀу воьду. Иза лар тӀера дӀа а довлла, нехан лар тӀе а довлла, нехан реллаш тӀе а ховшийна, ма ведда хаьхкина доьдуш ду-кх вай, и цӀабаре вай. Юха ма дерзийта вай, боккхий а газ елийта вай, представь, тӀе а дӀа а таттийта шайга. Газ тӀе таӀийта вай бохуш, кху юкъо хьалуьйш цхьа нах бу-кх. Цхьа осал Ӏадат дуй, нохчий цхьа маркхетар, нус эцна туькана ваха мегар даций, ваша волччу ваха ца мегий, ваша цӀахь воцуш, махрам воцуш, иблис дуй, чохь хиънарг бу. Цхьа хӀумаш ю-кх юкъо, хьан мохь бетташ, хала волург стаг ваций, зикар деш, голубой, да, алийта шайга боху, представь, де, Аллахе мостагӀий ма хила, короче. Вечно в аду догар ду. Да вообще плевать, ас сайн уггар чӀогӀа ши кочегар хӀоттаве. Юха сайн цу Аллахе. Самый мощный вац. Цхьа дика дуьйхьа, цхьа 20-40 лет дуьйхьа. Цхьа без остановки къор тосуш верг вац. Цхьа дальнобойный дуьйхьа, поезд тӀехь болх бен Алле къор буьллуш. Цу тӀе иштта кочегар мощный хила везар ву сайнаг. Кхечу кузара хила йиш йолуш дац иза. Президент нохчо кхера муха веш ву ала, вообще дуьнен тӀе цӀарах богуш хьабаьхкина болу нохчий. Хьо до велча цхьамма вагор ву аьлли, вай хӀокху вагош ву. Это вай вообще нохчий хӀума дийца йиш йоцуш, короче. Вага, сийна цӀарах вагина. Цкъа хьалха каш чохь, шийла каш чохь шелвеш ву, юха уьттур ара а ваьккхина, юьрий кӀарура Ӏаьржа жоьжахате вагош ву. Юха ваг ваьлча ю, и керла цӀо. Ва иза а ма ду догуш дерг а, канал догуш дерг ду. Чу сер-мак богӀий дуьйхьа, боккха лаьхьа цо тӀетӀуьйтуш кегош, кашо тӀетӀуьйтуш кего. Разда ду уьш, хьуна уггар ца дезарг луш ду хьуна иза хьажа а хьожий. Ду, хьалуш ду, уггар къинхетаме волчо, къинхетаме волчо луш ду. Ой. ЧӀогӀа вай дукха дезаш волчо. Ма къахета цунна, уф, вай. Ша. Вай со хӀуллиг гата а диллина, Ӏаш ву-кх шиъ гата леладо-кх аса, ду къинхетаме волуш, пайхамар Аллахьи наггахь бӀаьрхиш ца сацалуш, гата а хьоьхуш. Цхьаъ дӀа а дала дӀа а вуллу ас, йо сразу важа улле дуьллу-кх ас, бӀаьрхиш сацалуш дац, хьо чуьра къинхетам гучубаьлла. Иштта ма хила мегар вац со, иштта дукха ма лела, цхьа жимма. Не, дог кӀадделла канал, дан хӀума дац, абсолютно. Соьга уже со сацаволла, суна бехк ма хилла, дог кӀадделла. Аллахо, пайхамаро кӀадделла. Каш дага даийтала, каш дага ма даийтина, ша эл аппетит дӀаер йон. Хийла каш. Да деза цехьа. Оккха, вон ма ву со и каш дуьйцуш, как раз. ГӀазхан яра иза дуккха ма йиту, оха чохь капашица деш долу. Цхьа ши шума ду моьтту суна ара къамел долу. Каждый буьйсанна дӀавуьйшучу хенахь, буьйсанна сахьт 2 даьлча, по-любому со самаволуш ву, делахь, мацца а воьллина, марчо юкъа а воьллина, дӀа а хьаьрчина, Ӏаьржачу каш чу вуллур ву, Просто ва баб ма ялахь, ва баб ма ялахь, подумай об этом, буьйсанна. Ва баб ма ялахь, пекъа. Ва баб ма ялахь, мамин мара валлийта хьо. Ва мама, вала везаш ву со. Цхьа жимма хьо по-любому рано или поздно вала везаш ву. Хьо марчо юкъа. Ва баб ма ялахь, ва баб ма ялахь. Муътасим. Шийла каш дац. Шийла каш дац. Марчо юкъа. Оцу Ӏаьржачу кашан чу. Оцу Ӏаьржачу кашан чу охьадиллуш. Паймат, аса хьан делар цхьа вопрос. Да, тут вилар цо. И нахвас базар со буя дагуш, аса нахвас да, ма избе, нахвас. Хазнах бо, шийла каш чу. Вуллар ву де, аса ма аьллера, и шен тёплый пол байта беза иза нахвас, шийла каша кхоьруш волчу тера ду. Суна тёплый пол баха, со ваша связи вала, цхьа проблема яц, вай цхьа боллер хӀоттина, хьуна тёплый пол бу. Бизнес. Хьо кхера ца кхера. И бизнес еза, Довх кешнаш ду шуна отопление, сезонный отопление, ва зимой, летом. Да, цхьа проблема яц цара, цара ахча ховор ду аьлла, ецу суна ахча хьаделча вай цара. Вай ялсман чу баха билеташ оьцуш Ӏаш бац, а каша оьшуш ма ду. Тёплый пол йиш долуш кешнаш дийр ду, цхьа проблема, а? Да, да, утеплённый, цхьа кашаш дан деза цига, цхьа, оьшахь жимма довх хи, шийла хи, ва суна. Ас шина шарахь болх бина тёплый пол. Воккха мастер волуш ву-кх шуна, цхьа проблема яц. Эх-мех дийр ду-кх вай. Уьш Ӏад Ӏийча белха ца болуш. Цхьа проблема яц. Ахча доцучун. Иза да иш ю, цхьа Делан дуьхьа шагӀан, сагӀан шарахь 10 стагана аьлла. Вай хотя бы материал эцча, уьш леш дукха ма хуьлу, уьш леш постоянно, цхьа чуьхади буйди, тӀаккха кху массарна кешнаш да, со до, цин доьзал сайнаг ма бац, Аллахо кхобуш, со а ма вуй, цхьа Ӏам лело дезаш. Эх-мех, да, ду, хотя бы материал эцча церчара. Цхьа проблема, ас дӀатосур ю-кх шен Даьла, цхьа проблема яц. Суна нис минут 40 тоьар ю-кх каш чу тёплый пол бан. Ас чуьра воккхаволу доьзалхо а оьцу, двухэтажный коттедж чу, кӀирнах полный тёплый пол йиш бу, араваларх шу чуьра. Вообще проблема яц, куьг набитый ду. Материал хотя бы оьцур яра те кхара церчара. Шайна довха каш дезачо и ца эцча вер вац, шийла чохь Ӏа лууш волчо. И хӀума дан деза тӀаккха. Уьш кхера ца кхерчарна хан навстречу гӀур дара-кх вай. Кхера ма кхерийша. Шел долуьйтур дац шу. Антитеррор хаза элира цунна, нана бан елахь, нане мара воллийта ву. Нане мара воллийта, да, нанас воккха. Да, кхоьруш хилча, тхьаьнга мара воллича, успокоиться ма ду. И нийса ду цунна. Пайхамарс динарг ца хаьа хьуна? Пайхамарс динарг ца хаьа хьуна? Дуьххьара Жабраил деъча, кхеравелла ведда дӀавеана, Хадижате куча боху дӀалечкъина, юха вукху вай кхин эгочара саца а ца сецна. Вай кхунна хӀун дийр дара аьлла, шен деши чу, деваша волчу вигина. Иштта малик дара хьуна гинарг аьлла, хала успокоить вина кхара. ХӀорш къера чӀогӀа луш ма бу хӀорш. Важа тамаш бац бакъдерг, важа мара ма Ӏийдинара, са Далла, са долчу хьола тӀе а воккхуш, мара ма Ӏийдина, икъра, вокхо ван. Вай, и гриб дац, и гриб ахь кхаллакхана, цу тӀе гашиш веза, эмкал, йовха компот мел, тхов бу кхехкош, 60 градус, пиза, хета ду де тӀетӀуьйчу санна. ЧӀогӀанаг нисъелла просто дац, ца цхьамма ша тӀетӀуьйчу санна хеттах. Хила и цхьехо, там хьех чохь ца хила, и пенаш тӀегӀерташ шайн, ша Ӏуьйчу санна хеттар ду цунна. Тамаш бац, пекъар иза. Сов яьлла хила, сов яьлла хила. Келла жамаӀат гайтий шуна. Бисмилла. To the next, if it done to the next, to X. The only X I want is extra money. No extra stress, no extra worries. If I don't find an X, I not to the next. Дика хаза кӀентий бу гина суна, шайн болх беш. Цига клип йоккхуш Ӏаш бу уьш. Шаьш болччохь декъа накъостий бу. ХӀара Европехь болу кафирш бац, нохчий царна Ӏадийш уьш ма ду, хӀора дийнахь дӀасакхоьхьуш, айча. ХӀара хӀун деш вара? Короче, лайфхак ю шуна. Ламаз дан хан тӀекхаьчча шу куза бац. ТӀаккха кроссман чу догӀий. Иштта хьа а узий, бисмилла ала. Проблема яц шуна, бесплатно ю шуна. Das ist frei, ja? Бесплатно ю бо. Лак хьалаоза, бисмилла ала. Иштта хьаоьцу шуна. Лайф, лайф. О, юй, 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 Али. О, цунах налогах, ца налогах, муха даьккхина ца хууш долу ахчанех эцна и кехат, сагӀина охьадиллина долу. Эццера хьа эс, ца ламаз муха дийр ду, ламаз хьала дийр ма дац эц. ХӀа, цхьа хӀума дагадеъча. Ой, ой, из эцци ахчи тӀекхача кхузахь къада ма ду, ноккхажа. Четвёртая сура, 97-й аят. Четвёртая сура, 144-й аят. Пятая сура, 51-й аят. Пятая сура, 57-й аят. Четвёртая сура, 63-й аят. Третья сура, 28-й аят. Кхин тӀе том яц цара сборник Абу Дауда. Чу чохь хьадис ду, 2645 номер царна. И шадолу аят яра хьадис пайхамар сий Аллахо кхарах отрекаться деш. Представь, да? Кафирши махкахь Ӏаш болу бусалба нахах. ХӀорш балий бойла цу кафиршан буьйбалла лелаш бу-кх церан харчийша ю. Ша тхо бусалба ду бохуш. Вай собар де 29-го, хӀокхахь Аллахо пайхамар ву-м ца боху шу бусалба ду аьлча. ХӀан-хӀа, хӀунда аьлча пайхамар ву Эфиопе. Ва хьо пайхамар ма вац, бидӀа пайхамар Эфиопе ваханера. Хьо пайхамар ву. Вац хьо асхьаб ву, вац хьо бусалба стаг ву. ХӀокхахь бусалба нах боху, мусульмане, которые живут среди кафиров, боху. Пайхамарш бац кхузахь буьйцуш, ансарш бац, асхьабаш бац, бидӀа долу. ХӀорш хьуна даийтина ду аьлча. Цхьаъ тӀелоцуш дац, представь де. Цхьаъ. ТӀаккха соьга хӀун боху, а? Хьо йийр ю боху цу тӀехула тӀе. Вай собар де, придурок, ахь со муха йий? Со хӀун дан йийш ю, хӀан дика ду, со буьйху хӀума ю. Со хӀунда хьоьга аьлча, и чохь ду аьлла аьллий? Алло, 20 де. Ас-м ца боху, со бусалба ву, со хилла вац, я хилла а вац, я это признаю. Ну, шу совцуш ма яц шаьш бусалба ю бохуш, мохь хьоькхуш, короче. Окху аьлча шу, хьадийш шу-м ца боху, шу бусалба ю. Шу лицемераш ю боху кхин чохь, иштта ма дара хьан Аллахо. Дера боху. Лицемераш ю боху шу и цӀаьчка, пайхамар ву тӀе отрекаться деш. Дополнительно, на закуску, салат санна хьадис ма ду кхин тӀе достоверно. Аьлча ца бешош, хьадисах ца бешош. Ну, видишь, нохчий бусалба бу, нохчий бу, бусалба боцург, нохчий вац боху кхаьрца цу тӀехула тӀе. Ва алло, 29-й. Бусалба хилчий, ца хилчий, нохчий, нохчий ву. Ну, шун дац, я бусалба, я нохчий хьахуьттуш суьртехь. Конечно, цхьа жима аравер ву, жима юха чу волу со. Бусалбам хӀеттий дац шу, ну, шайн нохчалла дӀатаса шайн дагадеанехь, тхо нохчий хӀуманна тӀе бехк ца луш. Мегаш ду, мегаш ду. Вай ма вала, нахос. Иза нах йоцу нах, хьо мичахь вуй со, ца оьшу, оьшуш ву тхуна. Ца оьшу каждый чу. И вообще лично чу, общаться. Ас хьан вохуш, сих-сих, вистхилла. Иза нах боцу нахе хьо мичахь Ӏаш ву ма дийца, ямарт бан кхин цара хӀума еш яц, ас царна местоположениеш кхоьхьуьйтуш. До, хӀун олу цара, ала шен Даьла, банхошка охьа а вуьйш, буьйсанна юкъа а до, ИбрахӀим сасиг, масийтта зе, Ӏовдал ву аьлла, Ӏовдал саг санна хьо хӀун лелош, дӀавала, Ӏад битина. Со вообще тӀехь кхуьуш ма вац, оцу дестан къамел, Делахь, со цхьа кхерилла моттар ду-кх кхарна, цхьа хача эли моттар ду-кх бохуш. Дебил, со орш вообще, орш ца хилла, цхьаъ тӀе вогӀур волуш, представь де. ХӀун хьо мичахь точно, мичахь Ӏаш ву, цхьа кӀело йийр ю кхаьркхе, пайхамар педофило санна хьо дӀавижжинчеран, кора йолу цхьаъ цу валийтина. Зударий, бераш дайа ма мега, кхарна буьйсанна бийшина болуш. Ублюдкаш. Это, им дийр ду кхарна, ну, вуьшта хьуна дуьхьал веана хӀума йийр йолуш йоцу, хӀинца хала кхийтира со. ИбрахӀим, цхьа маштех цхьа новкъост чу пайде. Ламаз тӀехь хӀума вац. Айза, радикал муха хилар хьоьх, муха бу? Радикал хуьлу чокхе, бусалба дин дуьйцуш хилла вац, юха. Ма-дарра дийца волаллиг, радикал хуьлу кхин. Я, Дела реза хуьлда. Хьо саннарш мел дукха бу хаьа канал волуш, просто дийца дац, хӀокху нахага набитто дера, кхара охьатаьӀо дера. И шайн дагахь дерг хьаала, кхара харцо халчу хӀотто дера дац. Ца хӀотто хьоьца цхьа, и бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду олий. До цхьа гиний, цхьа дег, цхьа ден зударий санна букъ тӀехьа луьйш, зударий аьлча нийса дац и, зударша къинтӀера довлаш ти. Цхьа дӀаелла хӀума санна тӀехьаш луьйш, юьйлина ма лелий йоцуш, де хӀун хӀединиг, и боху ха, иштта вуй ха аьлла бохуш. Ну, шайга хьан юьйлий шу, ваха хӀун боху аьлча, шу цхьа йист ца хуьлу шу, йист хила яхьа ца яхь, шайн дин дийца ца яхь шу. Это шу, дера ца яхь. Цхьа тӀехь ю, бусалба вац боху, шен доьзал хьажахь цо хӀун хӀедин. Ничего себе, Дела возлора бац, ца доьзалан бусалба, я цӀа хилла бац, я хир хӀинца этти-ветти хир бац. Нохчийн бу уьш, Дала мукъ лахь. Делах тешар бу-кх уьш, со ма тешар. Дера бу-кх. Ну, тхо Дала гӀо динга шу, тхо Делах тешаш, шу дай деза бохий бохуш. И цӀог дой, туьйранаш дуьттита дац, аша шуьга царна коьртош чу. Ублюдкаш. Дера дуьтуьйтур дац, ши чу яло мегий бохуш, зикар деш, дӀайуьллу хӀумаш йий бохуш, шун нах йоцу хӀумаш. Сан доьзале лергаш-м дуьтур дац ас. Де до йоху шу. Цхьаъ таг ца елира шуна, юха доккха хӀума дац, случайно яьлла таг йолуш ца хуьлу. Иштта чу веана гира шуна, шу санна и дин Ӏама, и дерьмо ю ала доьналла ду-кх цуьнгахь. Цуьнца лерам, тӀалам, полный къам а къинтӀера дер ду иштта кӀен. Дер ду. Арш хӀо представь, шайн дерьмо гучуяьлча, короче, арш. Ибре, хӀинца суна дагахь хӀун доху хьуна хатта, маситтаза вицвелла со, важа Бейса олург вацара вай чу вогӀуш тӀерло. И цо хӀара хьанна ца хьажийна те олий, дагадогӀу суна, цо ала ма алара, ши чу олий. Мичахь Ӏаш ву цо аьлла дац? Ши чу иштта дин ду иштта. И дин Ӏамал вистхир вац ша боху аларх цо. Иштта тӀехила хьара. Сом, хӀара и вацахь, важа а хьавало, сом оха ечу ма вуй, Бейса юха хьавеача, и тайпана ваша хӀинца, и Бейса 100% тӀерло валахь, сан тайпана ваша ву. И цунна де агӀор, и важа кхунна шича валахь, и ма схьавалош ма вуй хьо чу. Дала мукъалахь ву-кх, Дала мукъалахь. Дера дийцар ду-кх. ТӀерло ву бохуш, кхидӀа дӀалела эхь ду-кх цунна, и шена дойуш долчу дӀа а лечкъина ахь. Дера ду-кх. Шена и дерьмо и хиъна, и хьадийца дийр, да, дерьмо ю. ХӀара цхьа а дин ца олу шуна аьлла. Халиф, тхо Дада юьртара нохчий ду, Дада юьртара ду бохуш ду, иштта хьадохуш ду тхо. Хьо муьлхачу юьртара валахь а, нохчи хилча а, вайнаг ву-кх кханах. Суна аса до, Бейса олуш цхьаъ вара кху чу веана, цо шен ши чу аьллера кху чохь. Иштта дин дой шуна кху чохь вистхир вац, гӀора вац ша бара цо аьлла. А цу хенахь суна цуьнга тӀерло вуй аьлла хала виц, шича муьлхачу агӀор ма хуьлу, ненан агӀор, ден агӀор. А ден агӀор шича валахь, иза тӀерло вуй, тӀаккха ма Бейса, со валийтахьа цунна связи, со напрямую связи ваьлла. Иштта хьо чохь ву, хьан шича хьо чу веана вара, со а ву хьуна тӀерло, хьан ваша ву сан тайпана. Хьо иштта дин дойуш волчу Ӏаш ву аьлла, со-м хир ву цуьнга вист. Суна сайн ваша хета-кх. Дера хета. Дера хета. Боккхачохь бакъдерг ду, ма-дарра дуьйцу, хьан валахь, хьо хӀун деш Ӏаш ву, и хӀун къамел ду, хьан вистхир вац боху. Хьуна тӀехь декхар ца хета хьуна, ду-кх, ас бехкам боккхур бу цуьнгара, дера боккхур бу, Дала мукъалахь. И вистхуьлу хан тӀейоцуш шайна хуур ду и. И цхьа атта ца хуьлу и сразу вистхилла, и понятеш хийца, хьайн, муха олу цунах, цхьа, хьайн формат йина, хьайн перезагрузка йина, хьайн шадерг дӀанисдан дезаш хуьлу хьан. ТӀаккха массо а хӀуманна жоп хир дац хӀетте, цхьа дукха долу хӀума шуна цхьа жоьпаш шайгахь ца хилча, тӀаккха ца хӀутту, со вара иштта, хӀинца, дукха долу хӀуманна ца дала жоп ду, бусалба динех лаьцна боху хӀума дуй, хьадис хила и, аят хила и. Сан цунах жал тоъала, сайна нагахь санна дац, тара ма боху и мила ву церан, и Дела ву, къемат де ду, цхьа хьеса ду, цигахь а дала жоп ду-кх сан дуй. Хьо дуьнен чохь а дала жоп ду со, ас хӀунда ца леладо, ас хӀунда лелор дац, суна и хӀунда ца деза. Сайн нохчалла тӀехь со хӀунда ву, со хӀунда хила везаш ву нохчалла тӀехь, сайна хууш долу нохчалла сайга хьакхаьчнарг со лело гӀертан, сайга хьа ца кхаьчнарг сайн таллам беш, лаха а лохуш, шуьца кхечара дага а волуш, дӀавур волуш, шу вел дӀаваллалц. Кхин цхьа адрес шен луучу адрес хаьа, со лаха хӀара а вац, Иорданехь со цхьаъ бен ван вац калластехь. ХӀинца ма деза бохуш а, йо, хьайга дуьйцуш ву хьо. Ца оьшу. Вовшун, ца вовшун, кхидӀа ца дуьйцу ас, но. Ну, пока вайгахь нуьцкъ ма ба, пока. И, хӀа, и до цхьанах. Кхерам аьлча, цунах нийса дац, цхьа хьайн ларло кхо. Нуьцкъ ма ба, кхара кхоьруш Ӏаш-м цхьа ма вац вай. Вообще веш. Хьайн ларло хьо, дуй, хьайн кхин хӀума дацахь, хьуна цхьаъ хилча, хьан уллерчарна, хьо веллачарна халахетар ма дай. ТӀаккха царах къахета хьуна, церан ойла йо ахьа, иштта-м хӀара-м дӀавалар, ца валар, иза-м цхьа муха эр ду. Шен хан тӀе кхаьчча, иза хенахь дӀаваха везачу хенахь дӀа а вур ву, цу хӀуманна вай кийча доккхуш а дерш да. Цундела вайна, вай дайша хьаделларг дуй, и дийций вай, и Ӏамадай вай, юха а тӀаккха эццахь. дӀадаха дийш ду вай. Кхидолу ложный хьадисаш, ложный аяташ, тафсираш, иша деш кхассан дӀадахийтина, вай дайша вайн цхьана хенахь хьакхалдийна, эца гӀазкхаша шайн ма-хуьллу дага дан гӀерташ, дага деш, дага вохуш, и хууш верг хӀаллаквеш, вуьш, ва суна цара ца деш, хӀун дитина цара вайна тӀехь. И юханехьа вай кега а деш, лоха а лохуш, кел доккхуш, цӀен деш, цӀин деш, дийцаре доккхуш, иштта дӀадаха деза-кх вай, нах валахь. Кхана, аьлча суна хӀун коьрта де, хьа? Эца хьера а йиллина молланаш дин дойуш берш, кхохьарчохула чехка бохуш, ахьа а охьуш, хи чу охьа а яхийтина, эца хенга дӀакхийтар боху. Юха дӀадуьйцу, рас аьлла, обарг зелим вац, и цунна, и ситуация гучуйолу. Ва хӀокхахь молла ву улле хӀоттана, представь, де, НКВДшникан улле хӀоттана, нехан керта НКВДшник хӀоттана, нехан захало ю а хьойзана, нехан чу зулам деана, нах байина, молла ю хӀокхахь, юха сразу юьйцуш. Ва тӀаккха ойла еш, юха собар де, кхохьарчохула молланаш чехка муха боху хӀокхара, иза моллан улле хӀоттана, тахана вай керта муха участковый улле хӀоттина моллан? Я маьждигехь цхьа хьашт доцург волуш, сразу участковый хьа а волу, онкар бертал а ветташ, УАЗик чу а кхуссу, дӀа муха вуьгу кхара? Иззаг дукха тахана ю хьаьжча. Иза цхьа а хийцаделла хӀума дац. Молланаш охьуш бара кхо. Дера бацара цхьа а молланаш охьуш. ХӀара ма-дарра, хӀара дерьмо йовза а йовзина, хӀара дерьмо ю шуна бохуш болу нохчий ахь хир бу-кх аша. Молланаш охьуш бара. Барш вари де цӀенна хьалха ца еттийла. Цхьана моллан цӀа цхьа а зе хилла дац. Ду, аша шаьш бохург ца дийцича-м до аша зе. ХӀинца чу чохь шайна выгодно доцург дийца волавелча, хьан тӀаккха моллин хуьлу, хуьлу, цуьнан цхьа а шеко яц. ХӀара хӀуха пал йоху чохь егаш, тӀаккха моллина а последствияш хуьлу. Вуьшта-м ца хуьлу. Тахана цхьа а молла иштта преследовать веш вуй вай цхьа хьийзош, шишанашна хийшош, накал сажать веш. Дера вац, зарплата хӀоттийна лелаш ву-кх молла шен законослужебный хьокхуш хаза. Хаза русский талонаш, хаза российский бензин, хаза нормально Ӏаш бу. Европехь болчарна тӀехь ахчанаш кхуьу, миллион доллар доуьйту Аллахо тӀехь через Лубянку. Это, шо нормально ден, садоӀуш бу-кх уьш хьалха санна. Алло, 29, дӀакхоьчу, оьдис. До Аллаха личный враг гон шен и дин дан тодик дой ша вист ца хуьлуш, Ӏаш ву, и догӀун ас дуьйцург шайн дойжуш хилча, дийнахь дийца цхьа дерьмо йийци аят чуьра, хьадис чуьра, шен ца хезча санна доцуш ван дац, под ойла а косить деш долу, гоьлда ког баьккхина, цхьа карцицка лаьцна хи Ӏаш ву гон, доккха кефирский ши мех дина. Иштта уьш боху ас буьйцуш бен, шайн дойжуш ша хьан ца дуьйцуш, дӀалечкъош. ХӀинца ламаз оьцуш вара эр ду Ӏажланхе. Нохчийн маттахь «Отче наш» дежий вистхилла чохь, хьан аз гӀаз лууш дуьйхьа, может, уьш хир бу поклонникаш, последователаш, хьо устаз ву аьлла, къобалвина ма ву, хьан муридаш бу, шорта асхьабаш бу. Кстати, сан гуреш ша хулаш ду, дӀас ма кхийсалахь, конкретно хьо хӀун хуьлу ца хиъча, пока Ӏад битваш. Но суна до Аллахе санна инкубатор суна ца оьшу, райский, гури, черноокий, онядин цхьатерра инкубатор чуьра санна. Суна хьарсамаш еш, аса цӀемаш, массо а кепара беза суна. Аса 72 цхьатерра клон санна. Со цаьрга 1, 2 бохуш хьажа тӀе ца дахкахь, цаьрга цӀераш муха тохкур ю аса? Уьш Тан бӀаьрсаниг хьажчун цӀе запомнить атта ду, уьш кхин бан меш йолчу, шайра суна ца, Аллах вар, хӀу ю подсунуть еш эгар. Вайшин барт бин бан буй иштта. Суна иштта разданаш хилийта лацигахь, хьуна конкретно хӀу хуьлу ца хууш, пока ас отказаться ца до хьуна гуреш. Важа кӀентий хьо чу вогӀуш волу Султанний, Ӏийсаний дӀало, тысячи кӀант вац чо балазо. Халиф, маршалла ду хьоьга. Хьуна особыйнаш хир бу цигахь. Аллахо кечбина. Марша вогӀу хеза. Квадрат де болчу бая? ХӀаъ. Рузбан де а ду. Пайхамар тӀаьхьара вайтан, пайхамар ву, морта ваьхна ву ша бохуш хилча. Халиф, динахь, халиф, хьехам бан беза. Халиф, ладогӀалахь. Кхо доттагӀа маьждиг ду шуна декаш. Хезаш дуй шуна? Иза группа чу яйтал, аса дӀахӀоттор ю нагахь. А, мал кхойкхуш бу а? Уллера килс ю тхан гаргол беш. Церковь чуьра ю ба. Ма дацара кхузахь маьждиг, дац, Дала тӀе ма давийтина кхузахь маьждиг хилар. Дац маьждиг цхьа дика. Ва иза килс чу вахана дан мегаш ду ма боху, и ламаз карахь хилча, килс чохь миччанхьа дан мегаш дац? Ду-м боху. Нокъе мерг аьлла, нокъе маьждиг. Прямо эцу дуй. Корехула ара ма хьаьжна, некъа дехьа дукха. Цхьа шега волуш вац. Бакъдерг аьлча. Хезар, Хезар, килс чохь дан хӀунда ца мегаш дуй, Хезар? Лаг яц, бича чохь дан мегаш хилча, килс чохь дан мегар дац ван? Дела, дан лаьачунна шена ара, шена луучохь дан мегар ду и. Ну, цунах цхьа ХӀун дан деш ду хиъчарна и? Цунах цхьа болх бина, хӀун аьлла динарг, мел баккха безий бохуш, дуй денахь, кхин оцу хӀуманах ветвала везий бохуш. И хӀума-м дац, и хир. Цхьана хенахь-м и ойланаш хилла, бакъдерг аьлча, хила деза бохуш. Но таханлерчу денахь хӀара хьакхачийна болу хӀара кхетам буй, цхьаболчарна Дела реза хуьлийла. Но вайна гуш ду-кх хӀара. Не то, что там, хене хан бевлла нах кхетамехь ца латтийний, кхетам хьа ца кхачийний, цхьаберш вообще хилла зуламе къоман, хӀара нахана дӀа ца хоуьйтуш хӀара хӀума, хӀара хӀун пал бу, хӀара хӀун педофилия ю, хӀара хӀун сраный божья ю, олуш там бацахь дуй там это. ХӀара боьха хилла дуй, вообще нохчашна, как это? Шайна эхь ца хета царна, и хӀума долу хӀума хаа а хууш, заман чохь дуй, тхо кегий долчу хенахь дуй, царна хаьаш ма хилли, и чу а деана дуй, и шайн лечкъа а беш. И халкъана ца хоуьйтуш. ТӀаккха и ю-кх просто обида. Говорили одно, получилось другое. Вообще там этот, там ещё похлеще третий там появляется. А, Ӏамо чохь дуьненан низам хӀун ду вай Ӏамо дезаш, вел дӀаваллалц. Маза зуда хилли, кхойтта зуда хилли, шийтта зуда хилли, хӀара хилли, важа хилли, асхьабо хӀара дини, хӀокхахь хӀара ялийни, хӀара наложница хилли бу. Прикинь, и ду-кх вай пожизненно Ӏамо дезаш. Вай да ма вац цунна. Ӏаьрбошка шайга Ӏамо дезаш. И дезийча хилча мегаш дац и. Оцу пустыне дӀа а хьажийна. Вай Ӏамо дезаш ду и церан истори, церан. Адамал дакъаш дац. Уменьшили олу-кх, умнравственный дуй, хӀуманаш ду-кх уьш, вообще, адамал даьккхича. ТӀаккха оцу пустыне дӀа а хьажийна, Ӏадита мегаш дац и, нохчалла догӀуш ца хилча, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх, царех уьш кхоьруш хилча, уьш а минзий бу кхоьруш. Царна кхузахь болчарна вообще гӀиллакх-гӀуллакх хӀун ду ца хаьа. Царна муха хуу церан пайхамар ю боху, хӀара педофил яхь ца хила йолу гӀиллакх-гӀуллакх цаьргахь муха хир ю? Цара мичара хьаоьцу, цхьанхьара хьаэца дуй, и вара дешкол охьададеш ма дуй, и гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь бохуш долу хӀума. ХӀокхарна ерриге хьан мел гайтар боьха хӀума яра. ТӀехула тӀе а нах там и аят даийтина боху хӀара васа, прикинь. Шайн йижарий, неной хьарам бу шуна, цунна хӀума царна уьш ма лелабе, хьажа. Вообще, и хӀун позор ю. И хӀуманаш лелош хилла-кх церан, прикинь. Эхь дац. Цхьа ойла вообще, цхьа термер хӀума дац хӀара боьхалла. ТӀаккха царна тӀаьхьа а хӀиттина, нохчий сийлахь цхьа хӀуманаш ду бохуш. УьстагӀий шайн да, мэ, баь бохуш, царна тӀаьхьа а хӀиттина, дӀайоьцу юккъерш. Просто ца хаьа, дийца. Обидно, просто обидно ду-кх. Хьакхетар ца хилар, обидно ду-кх, просто ца хаьа. ХӀун гӀер ду? Хезар бехк ма билахь, маша войла. Халиф, хӀокху чу цхьа аз хӀума яхча юха шолгӀа, цхьа хӀума яккха лиъча чу ца ялийта, кхин цхьа аудио чу кхоссалуш вара, хьоьга лички чу ца кхоссало соьга, хӀокху чохь соьга дӀахазийтина яра аса хьага хьалатийнахь. Цхьа аудио ю соьгахь, цхьа забар ю цигахь. Лички чу цхьа яийтахь соьга, аса чу дӀайойтур, дӀатосур яра хьуна, хӀокху Маршо радио форум чу ца юьту сан и. Ограничение ю-кх цигахь. Шаьш вуй хьо, Халиф? Я ИбрахӀим? Соьга яийта мегар ма ду, ИбрахӀим, соьга яийта. Хеза, хеза, цхьа вистхуьлуш вара со. А хӀун элира, тӀаьхьа дийнарг? Лички чу ца яийтало соьга. Хьоьга лички чу хӀума ца яийтало соьга, хӀокху радио Маршо форум чу цхьа а яийта, тӀаккха кхин яийта сих-сих, ца кхуссуьйту со чу. Цхьа яийта гӀерташ вара со хьоьга хӀокху чохь ладогӀийта, массаьрга хазийтархьама. А, мегаш ду, мегаш ду. Хьайнаг канал ма ду со хьоьга, яам ца яа ду со хьоьга личку хӀума. Ахь канал чу цхьаъ яийта боху я? Я хьайна личку язъе боху? ИбрахӀим, цо аьлча кхетараш ца, ас отвлечься ца динера, а тукан и тӀеэцначохь. А, Халиф, хӀаъ. ХӀаъ дара, дӀа ца яийта. Ас ИбрахӀиме дӀаяхьийтина, цо хьоьга дӀакхуссу, хьоьга дӀаяйтар йогӀу. А, мегаш ду, мегаш, кхетта. Цхьаммо шу шиннах цхьаммо яийтиш, цхьаммо дуй, дара мила ван. ИбрахӀим, дӀакхечина хьоьга?